ប្រពើនៅកម្ពុជាក្រោមគណៈសូមលោកគ្រូជួយសម្ដែងពីការចម្លងបុណ្យព្រោះគណៈឃើញការចម្លងបុណ្យរបស់តាចាខ្លះគាត់និយាយពីរឿងបួនមិនច្បាស់សោះហ្នឹងនិយាយវាមិនច្បាស់បើរឿងធ្វើវាអត់ត្រូវធ្វើតែតាមគ្នាហ្នឹងអា រាល់ពិធីទាំងឡាយមិនអាចធ្វើឲ្យយើងមានការរីកចម្រើនផ្នែកការបដិបត្តិទេគឺអាចធ្វើឲ្យយើងក្លាយជាបេប៊ីបរិស័ទមួយអាយុគឺបរិស័ទកូនងាមានន័យថាគ្រាន់តែជាបរិស័ទស្ដាប់ប្រកបអ្នកមុនតែប៉ុណ្ណឹង គេឲ្យធ្វើអីធ្វើនឹងធ្វើអីធ្វើនឹងប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឲ្យជាបរិស័ទមានបញ្ញាជាពុទ្ធបរិស័ទល្អនោះមិនអាចទេរាល់ប្រពៃណីទាំងឡាយនោះហើយនៅស្រុកកំណើតអាត្មានៅតាកែវនោះក៏គេធ្វើចឹងដែរ ពេលគេហៅថាឆ្លងបុណ្យហ្នឹងឲ្យព្រះសង្ឃសូត្រពហូទេវៈឆ្លងហៅថាឆ្លងពហូវិញណាមកឆ្លងបុណ្យឯងហ្នឹងរឿងជាមេរៀនដែលគេអនុវត្តទាំងយប់ទាំងថ្ងៃរាល់ពេលហ្នឹងមានទួលថាធ្វើបុណ្យម្ដងបានមកឆ្លងពេលហ្នឹងអីឃើញទេឥឡូវយើងថាឆ្លងបុណ្យសូត្រពហូចេះចឹងចេះប៉ុណ្ណឹង លោកក៏ចេះប៉ុណ្ណឹងអាចារ្យក៏ចេះប៉ុណ្ណឹងអ្នកចូលរួមបន់ដឹងតែប៉ុណ្ណឹងថាឲ្យតែឆ្លងបន់គេសួតពហូពហូទេវានឹងឆ្លងបន់ណាហ្នឹងហើយបច្ចុប្បន្ននេះវាចង្រៃមិនចាំបាច់ឆ្លងចាំបាច់កាត់អីវាវត្តសង្ស័យខ្លាំងម៉េចហ្នឹងហើយប៉ុន្តែអាត្មាគិតថាអាចអ្នកដែលបកើតទម្លាប់នឹងដំបូង มันជាអក្រក់ឯងជាតែគិតឆ្នៃថាចង់ធ្វើម៉េចឲ្យវាមានប្រយោជន៍ដែរតាមមើលទៅថាពេលឆ្លងបុណ្យហ្នឹងឲ្យព្រះសង្ឃលោកសូត្រពហូទេវៈទៅប្រែផងទៅឲ្យស្ដាប់ថាតើមានគុណនឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងគេលោកគេស្ដាប់ទៅវាលឺវាចេះដឹងខ្លះវត្ថុបំណងអញ្ចឹងទេដំបូងឡើយ ហើយដូចពន្យល់ពីអន្លង់4អីអញ្ចឹងអ្នកដំបងហ្នឹងក៏ប្រហែលជាមានបំណងល្អដែរស្គាល់ដែរអន្លង់4ហ្នឹងអន្លង់4មានកាមោខៈអន្លង់កាមបវោខៈអន្លង់ភពអវិជ្ជាខៈអន្លង់អវិជ្ជាទិដ្ឋោខៈអន្លង់ទិដ្ឋៈណាមិឆាទិដ្ឋៈអន្លង់4ហ្នឹង ក៏ដាក់ផ្ទិលមួយអញ្ចឹងនៅស្រុកថ្មគេដូចផ្ទិលមួយអញ្ចឹងកាត់អាធានជ័យទុយទុយមកពុះវាជ្រៀកចេះណាស់ដោតមួយពីរបីបួនហើយទៅដាក់ធូបខ្វែងអញ្ចឹងវាកើតជាចន្លោះអន្លង់បួនក្នុងហ្នឹងហើយគាត់ពយល់គាត់ថាវាទល់តែទឹកគឺព្រានព្រានហ្នឹងទៅ អាចឆ្លងលងនឹងបានយកអាទៀននឹងលត់ដាក់ក្នុងនឹងទៅវាលត់ទៀននោះទៅកណ្ដាលទីហោគាត់ចេះយកឈ្មោះនិពានហ្នឹងយកមកដាក់នៅក្នុងនឹងដែរអាមតៈគឺនិពានហ្នឹងប៉ុន្តែនិពានស្អីគាត់ឯណាហើយក៏ឆ្លងរួចធំប៉ុណ្ណាឆ្លងអីរួចទឹកនៅក្នុងផ្ទាល់ហ្នឹងអានឹងគាត់គណៈជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទៅបើគាត់ថាបើមិនមានការ ពន្យល់ឲ្យបានច្បាស់វាមិនមែនត្រឹមទៅឆ្លងទឹកថេទេគឺធ្លាក់លងទឹកថេនឹងបដ ாய் យើងកំពុងតែធ្វើបន់ឆ្លងលងទឹកថេអញ្ចឹងតែធ្វើពិធីឆ្លងឆ្លងលងទឹកថេមែនទេគឺឆ្លងអន្លងនៃការយល់ខុសប៉ិនបើយើងយល់ថាធ្វើអញ្ចឹងវាឆ្លងរួចអានឹងហើយមិនឆាទឹកថេមិននាំគ្នាធ្លាក់លងទឹកថេហ្នឹងធ្លាក់ទៀតបើកុំធ្វើអានឹងវាធ្លាក់រឿងផ្សេង
phần bật phơi nắng hay chưa thà phơi chân cho lon hối à nắng thật lẹ lung chôn lung tịch thể nắng tiệt nương à ai nước nông nắng bật thân à trong ban này ban nuôi ban sọc bột phơi à lon lung nắng thản lung nắng cho lon ca mau khẽ đò lô phe bù trong ban say bị cái lấy nắng thật lẹ nương lung ca môi tịt lung nương à dương trong cho lon rồi phật phục đi phục nuôi ôi tổ đo phục sọc sán lẽ chôn lung phục mũi tiết lung à cam mà phục nó còn chôn là ôp ôp bát để phục nó còn chôn ấy phơ nó men phơ đòi bánh nhá phơ đòi cà lồng ngon kháu lẽ chôn áo với chôn khẹn lung áo với chia mũi tiết lung mà mình khởi thà về chlon rồi phong nằm liệt chôn lung khổ là cái này vị thi nữa vị thi lẽ lung lung buồn nó men men khởi à cái vì ca nam mới ở trên bình luôn năng mới bị ăn miên trên bình luôn mất và đam đam miên sa ma tịch thể này là sa ma tịch thể trên bình luôn à lâu bảo phục phật và điện bình luôn nó ngay tròn luôn nó tròn mạch à là và cả dạ xua bỏ ông mền phơi chăng này mền chơi chăng này mền này bỏ ông miên vị thị bỏ bỏ ông đường luôn buồn nó ngay sầm nuôi tim mùi thả ta chlòng ăn lùng tịt thẻ bán đời xa ấy lùng tịt thẻ chlòng đời xa ấy vô ấy được chlòng bằng thà sạch thế giới tạ đặt tế ảo khèn nè miền tự tu sao và nạ thua đấy sự thế chlòng lùng tịt thẻ nằng bàn nè hai sự thiê đại chlong luôn bị cha tự thệ nâng bán tôi là sự thiê chạy cho ba nô con rướng cầm phò chạy cho ba nô con rướng hạt phò chạy cho ba nô con rướng nhây giật thoa chạy cho ba nô con rướng đại phổ bút trạc đằng ấy kê nè từ cho ba đúng không này đập vào bật tơ miên buồn á, tìm mối hà thà cầm mà sự thiê chưa chạy từ lời cắm, cắm nó ở miên bị nát vừa ói cầm đại vừa cào nông chặt năng món, rồi mùi tiết bị ba cả sự thiê hơi thà bị ba năng vừa cào lắng pro hại bảo vệ, chưa chạy chứ ba chẳng món, hay mùi tiết cầm mà sẵn cả ta sự thiê chúng cầm miến bị bạ miến hay miến sầm rạp nè tha sầm rạp mà nẹt ọt miến chlòng thế này đấy nè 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 ngay thấy nhé chỉ bạc chứ ban đầu chưa chạy bàn chứ với tôi là miến ấy miến tật tha cái tạ bồ tì sự thiền đấy chưa chạy từ lời ca trạc đăng rồi bỏ đem rồi mặc kru à mấy ban đầu chưa chạy chứ bạc mấy tha mau bị riêng máu bị sao tức hơn chẳng còn toàn bộ bút đấy vẫn đăng tha bộ bút trạc chẳng máu chịu chết chết bát nó không chết tha cào bị bộ phốt dây mình cào thế thôi thằng ngon cào bị bộ phốt nó nằm ai được lòng lùng tự tao lưng tiền lỡ nè ngay chẳng sợ động màu vinh tha à cha khla còn để dây pin lùng bốn nó mình chết bát do dây mà chết bát bầm đăng nâng đăng là tự tao lưng đăng thế chẳng là lùng lùng tí mũi lòng đâu nè lòng không cầm bị thị bốn thọt đấy chlong rõ sự cam bập hiệp này cả kết này cả bị cha rana không chỉ vượt bỏ chậm thằng ngay cái nhé chlong đấy của sol bị chậm thằng ngay cận nạn na của sol cả lãng cận nạn nó chlong cận nạn na ca yul trâu cả lãng cận nạn nó chlong cái nhé cận nạn na ca yul khó cả lãng cận nạn nó lịch họ là ngay nữa ai chlong luôn phục ban đời xa ấy luôn phúc chlong đời ấy bọn thạc áp bà mà tên ăn nào bằng chlong luôn phúc bán đời xa sự tệ đời xa dịch đấy mình bỏ mà hạt nhưng tôi thì mình sự tệ rười rười nhưng biết thật sự tệ nâng tôi thì rười rười cái nhé tôi thì rười rười mình không bị thị bọn ta mà đoàn là ngày mẹ này mẹ này bây giờ chlong ta không bị thị bọn nâng ta mà đoàn luyện luôn nâng tiết u sự tệ tôi chia ăn u sự tệ tiền đó rưỡi rưỡi rồi lực hai rồi lực tiết chim phu thô đại cô rồi lực nặng cứ rupa thô niệm mà thô nặng ai
mình tôi lực tức tần này mình tôi lực lộn nè sổ nè mấy nè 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 ấy cho chlong lông cam ban đôi xa ấy nè đói sẽ cái đây phía gì vì thế nè tục cầm ánh chế tệ vì bây giờ lông cam nâng vì chế hẹn nó mới cả tục chứng lê hai đứa nó mà cả tục bán đòi sự cái đấy phía diêm hay phía diêm nó phơ mà đo mẹ mẹ này thôi phơ tiến rồi lực hai rồi lực tiến đăng hai đăng tiến mẹ mà đo này dân nó mà được phơ tam bộ phí thôi mà đón chọp á dân mẹ mình chùm ra ơn ấy tế xây cái đó dân mơ ta ca rô si chó mẹ nào được phơ tam mà đo này cái phơ là hốt riêng sâu đấy cái đó bên ta mà dạy bộ phí cái thơ ta mà đón hay mà đón nó về về chuột chay say mà đó là nó ta trâu khó tiết nè chẳng ấy bạn được dụng mình là ôn sờ ron tham mình khoái nè khăn đường thoải phải chỉ trong bẩm bát say như bẩm bát ấy vô là bị trâu tới thơ ấy thơ tới lông buôn nó bờ thà vì vô bị lông buôn đạo bị chom nó cho tập thẩm tật ta là chẳng mình hùng về pin tức ta lần ấy luôn là tức ta lần mình tôi nào rồi bên là bên mình miền tây nhà vô pin luôn buồn á khơi ta ta thôi à đừng ta lần dân đằng tùng coi xa thụ mạch chính xa thụ bạc chính á khơi việc học chẳng á đằng xa thụ mạch chính mình khơi học chẳng này à vì tha cho ruộng kê tha vào bên này ấy chẳng kèn anh quay tới ban khăn ấy tới ban bàn tha ơi tôi xa thụ đầu chết chết lắm đang chết lao hùa hùa cả lại chết lại nè tu chết lắm với tu của sờ ấy trong bận năm nên mới cha được thể thằng hòa chẳng ấy tu chết là xa thụ mày huệ vấn đề thứ tha nẹp bạc cao từ bốn và hai giờ mình chẳng này ai cột cột này thứ mấy bị vô thua năng đầm bay còn ở khơi nhỉ vấn đề hai giờ cho tập từng rốn vì bạn ạ tình này đời dân bạn đã tùm rốn việc bạn này đào đó bạn này đào tới mới cha được thẻ và đào đời mà lực rương xa lực rương vì khẩu cao đã xảy ra là mọc bà đụi kề cho cái đúng phần là cái hào xảy nơi dân cao đà nắng là lục chan là lực chan đó vừa là mọt về rồi bị chết tại rô mấy lúc chán ấy lúa sờ bọ lật nó một cột rồi xây xả lô mình du bờ mán lô của sụp cột tới được chuyện đại bạn đấy nè nào ấy từ sụp cột tới lô ông bật top lăng thưa sự kia tờ lăng phơi sự kết ở địa chan là cái khổ của ba đôi tờ lục môn đó ban tờ bắn ban thầm sự bỏ lắc nó ảnh này đa âm thầm mấy ban lục crom nó về đăng ảnh nó phơi ở vị thi crom của ba tao chỉ riêng gặp lại bỏ mà được phong đường buông mà đòi đó vẫn số thạm cả lục tam muốn riêng bỏ lục crom của ba cu ấy sai cu ấy gặp lại cu ấy mơ nghe lâu ấy à thế vì miền này crom còn bỏ lục cộp tới bị tự chẹp không thì bỏ lật vì miền này bỏ lố miền này bỏ lố mơ tới với mình xong bao bấy cộp trắng bên ta bây giờ vô đào ăn tình ấy là o tề mình ấy tề vấn đề tu bộ phim này để cái ăn vật mà đào rồi ngày này vì ăn bán dễ ăn tình ấy đau chẳng hay đâu việc cắt ăn này đáng biết so là sờ bỏ non mà nên mình chà được thẹt và đòi chắc à hay cho chlon luôn ăn vị chia bán đôi xa ấy ăn vị chỗ khẽ lắm còn thà panh nhai dễ và lại sợ chết tệ bọn chơi đừng có hàng lùng buôn đó ai chơi lùng lùng ai bị chia bán đôi sao pành nha ai cho pành nha chìm ran không tự tát làm bên tay chìm ran không cả đăng không chịu vật bảy trăm thằng ai này hai bên tay mà đòn bên tay mà đòn bên tay mà đòn chẳng nhá hay anh được tha lục bảy triệu cho ba tha sật thế giới tại là tệ ao khang để thay cho lòng luôn tịch thệ ban đòi sật thiê nâng mến sật thiê là mạng là mồm ấy cứ sật thiê bọn nẹ bò trâu thua
nè sao ta pan là bộc cồn anh đang chlòng ruồi nè chlòng ruồi món này anh được dân đời sực thiê chỉ lâu kỳ dễ nó có bông hài chlòng phần nè để chlòng ruồi pin mì cha từ thẻ nó cứ sực thiê rồi bó sao ta pan là bộc cồn áp mà tên là anh là vang chlòng lùng phục nó cứ thì cái đây mình phẩm mát rồi bó sạc cả tia kim mì bộc cồn vì thế nên tục mà chế tệ cho lòng các sự đầy phía diễm bàn đòi sự đầy tục bàn đòi sự đầy phía diễm nó cho lòng đạch phân mà sự đầy tục sau nó cứ được bỏ hẳn là kìa vừa lục cho lòng cà mà côn nó ruột và dân của bùng hài cho lòng thật chốn á bùng hài cho lòng đòi cà bùng pinh nó bùng cái đầy vào thọ chế đàm năng hay bàn nhà dạ bà rẽ sở dạ tệ bỏ đi sốt cục giang tự bán để xa bà nhà nâng mệnh tên đó cứ bà nhà thế này à ra hát tầm mẹ nó là bỏ bà rẻ rõ hòn ở hỏi phép sau mô kì lại sốt cục nâng ở linh mô hôn sốc chìa hôn sốc chìa ngày ní đôi xe clay nó họ lòng xe về nhưng mà nè mà sắc cái sọc cột máu ta phải bị thầm mặt ở sang cả miền này đôi mà đây chẳng về miền bảy miền bảy à bị thầm miền à thác hay nắng sang cả tập về rùm châu cái này bạn ạ mùi tới vô mùa một chọp mùi to dừng thò mà tới dừng an thà à bị thầm mặt thà sang cả hạ nó cứ ca rùm rùm nè cả phơ là bò để nó rìa bài nó ngồi về màu chuyện đông sẽ mẹ riêng ạt nó cứ xịt ở đây chỉ mi ninh chẳng ca ruộng ruộng ạt nó bò bè à bị thòm nó ngồi màu chuyện xài sẽ mẹ hiền nè đôi chàm nó có nông bà kia thà mối đề lục bà đá âm thà nè chẳng ca ruộng ruộng à bị thòm tên bùm bờ cầm bì nó ngồi màu chuyện mê riêng basic chỉ mê riêng mô là than xâm rạp ở dưỡng miên xa mặt tập hiếp tù riêng kỳ thông năng nhưng mà nhưng mà miên kia thà đàm kháng đàm năng lục đã thà đặt thạ vụt ta bị thông mặt ta bị thông mặt tha chạ tổ thiê bạ ra mặt thả tao chật tăng chê ta sẽ căng rù băng nập biên nà mi tệ xa bà thà không áp dụng thom tiền bổn bơm cầm pi nó mới áp dụng thom chẳng o nưng anh nói thế cha lục rùm rùm áp dụng tham mặt sang hạ nó mới nói thà rùm rùm dịch cái đấy nấy cầm pi tiền bổn bơm máu sờ rộp máu riêng đòi nấy khay máu cứ miền tạ buôn này cứ chết chỉ tạ sắc rùm nó biển còn lử chỉ mê có buồn chẳng áp dụng mặt sang cả hạn nó miền này thay chỉ cả rùm rùm mê cả buồn áp dụng thom tiền bổn bơm cầm pi nó oi bổ chung cho nó khôn chết chỉ tạ sắc rùm nó biển thì cho nên hai nẻ ná đại chết chết chỉ tạ sắc rùm nó biển nó hay và có chỉ ai từ riêng cầm pi thom tiền bổn bơm năng ba này miền tham sang gần đây chỉ khẳng đá miền mai bạch than chỉ khẳng chồng hãy ba mình chết chết chỉ tạ sắc rùm nó biển năng tế công từ riêng riêng chuột mê năng đang riêng hưởng ai vậy cứ cái miền tôn từ riêng là bị thòm thế ở đây Obama đôi chi cái nước chi chắc cứ nè đại từ riêng thân ạ khu khu từ bàn nó cứ trời chơiประมาณ vị thì nhéประมาณ vị thì miền mây lê bột đỏ côn trai tập hiệp tu sập hiệp ấy chẳng á này thực chế hà năng à nó cứ chi hào thà fundamental tập bồn cứ chỉ cứ cứ chỉ mua là than này này đứa thả đôi dương trong riêng là so riêng phe xa chứ dương thử che xuyên trên nét đừng sạc mồn đấy chứ nó không phe xa sơ sơ của man sơ phơ cả đảo ấy nấng nét để trong riêng phe xa cứ tàu riêng xuyên trên nét riêng sạc mồn chứ à say để đào mồn đầm bay ở che à theo ân tiện nấng có bộ mặt đôi chỉ abitama đã sang cả hạn năng chừng ai bảo ở riêng xuyên chỉ nè ở riêng sạ tết ở riêng phía xám đang bán này ở riêng này đôi khi nè đài
អ្នករៀនចង់រៀនចេះនៅអភិធម្មដែលពុទ្ធបរមគ្រូសំដែងជាធម៌ខ្លឹមនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងបើសិនមិនចេះចិត្តចិត្តសកគ្រូនឹងទេគឺទៅរៀនកពីធម្មនឹងរៀនអត់យល់ហើយមិនដឹងរៀនរឿងអីឯងដូចគ្នាដូចអ្នកទៅរៀនភាសាអត់ចេះជាអ្នកស្រាចឹងឬថាអ្នកទៅរៀនកណិតជាទៅរៀនលំហាត់អត់ចេះបូកដកគុណចាយចឹងដឹងទៅរៀនម៉េចហ្នឹងហើយចឹងហើយបានជាខ្ញុំកណាអាត្មា นั่นไงจังให้บานชีខ្ញុំកណាអាត្មាគ្មានចេះអីច្រើនទេតែគ្រាន់តែដឹងថាចង់ទៅរៀនទៅនឹងទៅរៀនពីណាមុនចឹងណាដឹងចឹងហើយដឹងហើយក៏ចេះតែប្រាប់ចឹងទៅប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតថាចង់ចេះទៅនេះទៅរៀនទៅណា Yo yako real yako real so tha ta thua đôi mà đách tớ chân nè chân ở cọ nông khuôn anh bàn nè mình men tha ọt bị thi yo chân nè tế có phần tài tìm tì ở yul xong bay tầm rây cái có kê ai tấm ai bó ai mó phòng vật bán xe đài prai đài pai thẹ rụt cả lên khuôn có cùng kề ai phòng vật bán có bần tài tìm mối tệ thuông nâng nè phòng vật nó scroll đầm rấy rưu xe chú bà scroll châm nông châm nô chật sạch tầng nô chú bà hơi nâng đắng vị thí vật hạt giang nam mến chất có đôi khnề chẳng đáy môn nâng chiên tờ rô ca dục chân hiệu việc bán cứ trâu tờ scroll với ở chân bà bà mình toàn scroll về chân bà tế hơi sạp tờ chân hiệu chùm lại đôi khnề nâng dương từ phòng vật tầm rầy chân bà mình toàn scroll tha tờ tầm rầy miệt phần ná cầm lăng phần ná việc là ấy dường riêng ta bị thầy vật hạt vía thì dường học school về mình tên á dường thật phật bà này nâng à chất được nê sân dường ta riêng ở school bị vía sân đôi thầm mà nâu bị khám mê chăng nè krong khá chắc cô sân anh về anh về anh cơ bấy sân anh về anh về nhá khơi bị chừng ngái mà hiền ấy tại đó tham ăn nè chân châm nè thái mình men trâm tại mình khai tế ai chỉ bàn hay ọt men nè na mau bừng riêng bị thi lang chỉ cố nu yàng mạch tế vấn đề đời sa tham ăn scroll chật cổ scroll chật cả bầy nàng à nè khá chi hạt bàn ấy, anh chăm cô, anh chăm cả bầy mến vấn đề chi hạt bàn này. Đôi thầm mình vô chặt với á. Cô rồi sao giang na, cô thầm hạt chi bàn này. Chẳng tìm mối thơ về sang chì mùi dương sấn, dương scroll về chì bá, dương phơi về sang chì mùi dương sấn, phơ mà nói về khá là dương. Ngài cô đôi thầm bà cái thẻ cái đài. Ngài từ bóng dân ai bị cơ bà về từ ngài từ luôn về từ phù về từ xâm xâm dư dư về sang này tình bà tôn bình tình bà tôn phân start bì nà tớ chạp bà đam bì nà tớ thay chạp bà đam bì scroll về năng tầm mọ nâng rương môi cút đại dương tàng lái trong ốp rung chất trong thơ ở chất nâng không ẩm nài luôn dương cứ bà đam trong bán đòi mình toàn dôl bì chất đôi mình toàn scroll chật chẳng á chẳng cố dân thờ scroll cố nâng mệt bản na nâng à cố với khó khó khăn tiết bản là chỉ tu tớ scroll cố dân na hai dùm này cố cứ ấy nâng à tì cố chó scroll cố hay scroll tì cố chó nâng bàn dân bằng vật bằng hạt cố nâng bàn chất được khăn đáy scroll chật cho bác hay scroll tì cố chó rồi bỏ chật này tì cố chó rồi bỏ chật cứ à rộm อารมณ์ 6 นั้นมีรูปสำเร็จคลั่นรูปพอทะเปะ 1 ธรรมอารมณ์นั้นคือจิตจํานัยของจิต
chẳng bàn rụp tầng ón năng hạt thà cô trả đại rụp rồi cầu vị sĩ dạ rụp nó về để dân can để score vì mình tìm năm đến viết chết tập rạp ở dân thầy hiền thừa chỉ mùi về nữa để mà cả nó không cho nó bọt sọc sài nó nguyện miên sờ la na bằng riêng ao bờ vật cô mấy vậy tới nó về để dân nấu mùi về score về tới dân đăng tháp rào vì dân mày nàng chi la toàn bán buộc cố dân nấu tối luôn tiếp dân họ chi mong họ mua vậy dân cô để thân đặc hay dân đăng ấy cứ chỉ to là dân từ bị cởi tàu của tôi thì tới chọn cài về tới bên làng từ rồi nè bên từ bộ ở đây từ chẳng bạn cứ theo việc prap dân cô thẹ thầm mà đón vì đón đăng mà cô thẹ trong bài buồn vì đón thẹ về liên làng chỉ từ bộ ở đăng muối thẹ về chỉ cô cho lòng tức tông của tôi vừa hài lại là vừa thẹn tức vừa trâu chạy na hù lông ngọp cả đà lê nè sơ thọp chẳng đằng tập bê dân chỉ dân tớ khu thân nạ dân mà dân mấy dân đằng à chẳng tu bây cô rồi sao dân na dân na cứ thma chỉ tôi là bạn có bây ca mấy chỉ tôi là bạn bên à tại vì thịt mà với chúng cá tròn vì nó có bài đàm chờ chẳng thấp ngài lăng chưa bán về mọi chiếc chúng cá lăng từ lớp đàm chớ rồi luôn bị lờ mà đã chương bị lờ non vì anh sầm vẫn ở tan hên vật lệ nhé từ bồn nè ở tan hên vật lệ tại vì sao rốt dân bị dùng đàm chớ dân ở thật lệ thành nên tôi làm chứ thôi đấy anh miền nào vẫn tôi dùng cho thành nước hơi ta tất thảo thơ mệt bất là sầm khán cho score cô nó chỉ là cô nó mạnh nè nó về được score là mạnh nhưng ly vào với ba này chất đôi khnề bộ phút bờ riêng tai pi sĩ cái đấy bứt robot chất chưa được sập rụp nưng pi sĩ chạm thua nưng nó về được hơi như về cho ba tới bàn nhà cả láng cầm nọt bán thảo vì chị ấy cần nè bàn nhà đây cầm nọt bán chị ấy nưng bàn nhà nó mình tiêm tiê tê cái đấy nó phải đáp bằng nhá khơi chứ ba nơi chất kia từ sắc rùa tam sấp hiệu vẹn bật là bỏ về hết bằng nhá mình tiêm tiệt tiệt tế bằng nhá mình tiêm tiệt thật phơ mạch nó đầm bay ở chất ngọc phơ mạch nó đầm bay ở chân nhà chất vì bước bằng nhá cả lạc nó về chân nhà chất ạc rõ bạc hơi thế nó phải đáp sở tệ bằng nhá cả lạc khả nạ ná khả nạ nó bằng nhá nó bàn chân nhà chất ạc rõ bạc từ hơi vì bước bạn nhà cứ chia sau bạn nhà chia được sắc sẽ tệ bạn nhà cứ chia sau bạn nhà chia được sắc cá tai khẩn nát mình miên vật miên ác của sao nhưng nó bây giờ vẫn khoal thả phơi giang ná đầm bay cục cồn chật bán rồi co đầm bay chia chật bán máu bị bạn nhà nó bị ắt ta bị ắt cả nhưng bạn được không sự tập thán vật thọ bầm nón đại bệ phật bồ tát guru và ông trung tra sám đại nên cứ đâm bay ấy đâm bay rồi ló đâm bay đăng chư bà tập bắn không hay tập đăng chư bà phơ mai tiết rương trâu phơ mai tiết về miền cầu bị cả đăng chư bà năng tề đôi cho nên hỏi tớp xôm bay tề ca lẽ cái lại chỉ lướt trong cầu dân hao việt thật lẽ nắng á miền ấy cầu bị cả đăng chư bà đại dương hao thật tra đăng ông lê hát enlightenment số tập tu enlightenment nó tập phơ ấy cứ đăng cho ba nó này ta đăng cho ba chỉ tu ấy cứ chỉ tu bánh ba nhà hãy cho bạn đăng cho ba hai phơi ấy tiết tha ông nên trao phơi ấy tiết phong ấy mấy bạn mà phơi ấy tiết bị pru về ở thua để trở lẹ dân bạn hao tha đòn nơi nị rốt đòn nơi nị rốt prai tha rồi lột dân của bạn prai tha mình miên ấy trâu rụm lột to từ tiền dân của bạn này cái này năng về chia chia đâu á xí cái đây cái này này chẳng chỉ sờ rộp mà vĩnh còn mọi bệnh chẳng ấy cứ từ bằng cá ăn cá đằng sẽ ba ông pì chặt nằng tớp ai không còn chặt nằng bàn được nên là dân ai tâm cổ bán từ sờ cổ cho ba được cho nó đại vật tây nè phục mẹ trong mà nà prăng nà chôm chơi đánh côn chơi bóng nông cua xa lăng off bị cuốn tai côn nô rục xi mình láng miên tai chìm bẹ kê căn để chơi ăn pru
propon mình chui càng nghe rộp xì si, à vậy kịch tại đào chài bên nếp bục mai chà hơi chong chui côn phổn phổn tại trâu côn cho bọn khăn khăn rồi hốt chúc đây rộp mai thà mai ở mình ban chui ở vậy tụ vinh còn nói chong phát đạch tầm đẹp tầm nôn chì mùi bọn nè rùi vô thà cót thọc tiếp mình đừng côn tô mơ nghe ở bục mà đài tại còn nói khai bục mai căn tại chư chất. Vậy vậy có tiện tuôn nâng ca cho cha ca bị cua ca bị phía xa nâng cùng khlạch còn chỉ môi ở bụng mà đáy cùng khlạch trâu nâng dây trâu nâng dây dây khá nế dây bê lương ọt bà bạ chất khlăng cái cư nâng dây bây giờ để chất ngọp lõ nâng dây bị cổ khăn cho mỗi con lợi bí giật thà nập hiếp bó cổ xa ta dương trâu đó ra dòng mạch nâng dù biết thà bị phía xá mến khăn mến chót bạc căn khăn mến mến dây dô chứ nè biết thà bị phía xá mến nê thà sạp ôi dù bó sạp ôi dù bó sạp ôi dù bó mà hẳn thà bị phía xá. Chắc bây giờ vì phía xa cho mỗi bọn thông mình bán cứ dân phía xa cho mỗi bọn đại dân đó. Nên dân phía xa vì phía xa, vô lấy vì phía xa, vì cửa bắt đầu dụ bó, nâng sẽ đập dụ bó. Chắc nấu phê đại vì phía xa, miên phê khá dân xu dụ bó, miên phê khá dân sẽ đập dụ bó, miên phê khá dân ao dụ bó. Ngày nâng cho nông hôm nay, đó sẽ em chính, ngày khỏi kịch tiệt, công chồng. Vậy nên, ọt miên này dây bêl khẳng, ọt miên này dây bêl bật tốt khá nế, ảnh năng rô tổ nọ sẵn trên nhé. Nên này, chân dân chân rô trọ ấy mùi, bởi dân khá năng mình mọt hay khai mai âu, chê mai âu nhó, vừa khá liệt khá nế bê gọt cung ta chứ đấy. À dân khai cho ọt dây nữa, cung ta chứ đấy, gọt chứ xếp hay. Nên thế cho mỗi mai ấu cứ vô cao bị phía xa tụ bày rương và bàn nà cả đó rương nâng dòng mạch cả đó vì chuyện này vô bài không cổ xa mỗi ưu tiêu cho mỗi xa ma chực nà mỗi dân ai chốc này giấy có bán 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 ca ấy cơ phía khá thà à, mình nếp ở nơi bây tiết mình chẳng dây thay viên mình sẵn sàng ấy tế trâu dây giấy trâu mình dây hết bàn tác ở bộ mấy trâu đăng thật nhóm kịch dòng mạch chùm phù quát bong nơi tế bong chẳng ưu tiêu hói ná mà mình ai bị dòng ấy. Vấn đề miên tầm nạ ca khá để khá nhóm mình ở dưới mình bàn này khá nhóm sọp ấy. Còn là mình chạm bạch ấy chẳng tờ phục máy trâu dô lùi khá nhóm. Và xin dịch ngày nào mới cột cài khốn bong nó ta bong chẳng ưu tiêu hò chẳng. Vấn đề bà thà dây khá nhé tôi sẽ đây dây tôi chú luộc khá nhé. Đối chứ này viên mình ách phô ôi bà xà làm thế mình bê khá đọ khá sẵn. Mình bàn này thật là hồn thế ưu tiêu hò chẳng ngày càng ưu tiêu hò. Chẳng ca bị phía xà nâu tay chỉ rương lọ. Chẳng nhưng chẳng hay thầm sẽ đạp dân lực làng màu chẳng của thầm mình đang thả sẽ thả nập hiệp bất dàng nà nó đai nên đang thả bong nâng chẳng mên nó có dàng mạch thầm còn mình đang đai sẽ xảy bị bong nó phong vấn đề rương ấy cả đòi cứ châu ca bị phía xa mình bà này nhưng chẳng đọc xảy bà nhá nhưng còn là xảy bài chất á phát đạch á dù ọt bàn dễ phóng sập dùng phát đạch món chung cáo dương chỉ nhận sang cùng học từ mình với dương ăn ban vậy nè dương ban đây vậy hay sao dương đại bắt đầu để chớ hương ấy à từ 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 mà chùng vậy bây giờ chưa cùng học chẳng môn đo là cà đánh cái dương trâu oi tầm nắng này trâu miền lệ khăn ấy kha đứa có dương này dây chùm phù mà nô để dương ai này dây bán vì sao cường phù này dương nè. Tỏ tiết sẽ ra tận nà chúng ta xong xuống mối tiệm tôn nâng bình nhiên là khăn tam ca sẽ đạp xìm xích chúng ta dùng thầm nô sẽ đạp hói ạch xo bình nhiên tệ ta xong rạp mà nô đăng chiệt mùi chùm nôn quạt này dây tháp về sẽ đạp quạt bán mơ kê hai xạ sọc quạt xìm tiệt ta về dòng mạch đá địch cùn nâng sở máu cứ tiền nẹn này giấy tiền giấy mình toàn vô đôi khả nè
chỉ cá bứt nè mình men tay về nhiên tới về sập tới rồi lột sấy có rồi lột này rùa về tận đây sinh nhà sang khai về nhiên lột từng o bạch thề từng o đang hơi cá khơi cái hai xạ sấm nó có với miên men tên này có vấn tay về mình men men tay về nhiên thì về miên khăn thay môi tiệt chỉ rùa về tận đây sinh nhà sang khai về nhiên nó miên mà cặp lê đầm bấy khơi nơi cái hai xạ sòm nâng chứ cầm nát mùi xên tiệt nâng nâu tệ tờ riêng bò rằm mặt nâng bàn dùl cả lại nâng bàn á bà mình riêng bò rằm mặt nâng dùl cả lại nâng ạc bàn này mình chăm bách đòi dân slap tê đòi thma thlop này dạy chăng tha tí hòn dạy mà download piano này mới ta sầm lên tơn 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 nắng bà sân cho tham gia cùng chụp á dân nâng đăng thà cho mẹ mẹ ông phồm chụp hạ đôi chứ sầm lên nâng miên lỏ hồ có bàn tay xuống sầm lên miên mà anh tơn sầm lên miên tay mặt tơn bằng bàn tay mặt tơ muốn đại tơ hói mình đại màu bình tê mặt tơ tiết xua thà chi mặt tơ muốn được con mặt tơ còi mặt tơ muốn được con mặt tơ còi tiệt lấy thoải chốt pram muối bảy bốn pram pram tơ xua thà à tơ tì pí cứ chỉ tơ tì muối rứ thọ tê tương tí bí mình chỉ tương tí mùi thế tương tí mùi tốt bạc hại nhé cho tương tí bấy chỉ tương tí bí rứ ta mẹ nè à nó cứ tương tí bấy cho tương tí buồn có mình chỉ tương tí bấy đại cho tương tí bạm có mình chỉ tương tí của mùi đại còn ta nấu ta chỉ xâm lên trên màu lộ xâm lên muốn về tốt bạc rồi hay nâng hay thật thô cao tình áo về lột tình nâng á lột chị tam ca chọp sầm lên vì mùi từ mùi hạ đôi chia sầm lên vì rột từ nó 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 vấn đề ở đây sầm lên từ nào mạnh vì nó thành chăng đà nó thành chăng từ đại này vì ở đây pru sầm lên nhỉ anh đang còn với sầm lên nó thành chăng đà có vấn đề đời sao vì lươn mùi cát mùi rột lót và to khnề lươn á khi được chọp khnề nhọp cả nạc lắng rút bà thôn này mà thôn được nghề dân tờ rô bèl slap ấy nà rô tờ bèl nâng ạ lấy dân thà môn nâng châu mò mơ thơm à ní dân cầm mên khơi là bọc xìm xì nè mình ấy tàm plâu tàm ấy dân mơ dân khơi dân thà dân khơi bè nâng lớp chụp khơi là bao để khơi nâng hay một khơi tham mà đòn nè một khơi mà cái vùng từ chắc cả đại cả trường đó ta chặt khơi nâng ấy tu bình nhiên nâng ấy chặt khơi cứ tu bình nhiên là khăn nâng ấy chặt khơi cả khơi nhà môn khơi tham mà nâng ta tu chặt khơi đọt đài nâng một khơi tham mà lớn đi rước có tu chặt khơi nâng rồi lột hói hay tu chặt khơi là nó chỉ chặt khơi tham mày vô là nâng ba nọt tua chật khơi màu môn nâng á rồi lột ở hơi never come back lột ở hơi đôi ngọt bạch chẳng lột ở hơi tết tua chật khơi nhà lớn nè khơi như rụt thơm à lâu nè lâu thơm à lực đàn chả lâu khơi thơm à lực đàn chẳng á lâu thơm à đạ đầy mà khả này cao để chật khơi đầy thơm à nó khả nó chật nó lột bạch đây mắt mò tiệt đấy mòn đấy khơi này tiết chất thầm mày tiết đôi mà chốt mình chẳng
tao bảo màn phải thiết bất đáy nâng tiệm mà đó bạn là mà phải thế à phải môn mình mà phải cởi cho mấy bạn lưu phải là hốt cho khánh thà phải môn lột bát là mấy con nên mình phải tiết thả nâng miên bạch chạy bảo vệ cả nát bạch chạy bảo vệ nâng miên vì nâng ta cao tỏ tiệt chẳng nâng này nếu còn là chỉ tiêu hoặc lạc lạc bằng tay chấp bạc tôi là đến bảo mạng nâng mong à bị thóm chứ bà mong hẳn hay ta vô áp bị thông cho bà hỏi thì chui mà rồi liên đà lá ôi bà đô tật thẻ thà chưa thà bệnh bà cao thàn xuống ọt chưa thạch khát mong bà đầm bay chọn bàn lôi vô hay thà tạm cái bàn tay ôi tật thẻ nóng từ chưa chẳng ọt đây ọt chưa ọt cao hết mong chưa lên cao hết mong chưa thà a thì tê bà cao chê vô tật đạ thàn xuống cho vô tao ý nát bởi vì nhiên nơi nào về luật nó nâng vô sẽ tờ nhé chứ bà chạy mỏ vẫn bên bà cháy về thảo cao và to tiệt chứ là bọt thầm mây sốt mỏ à chết thầm mây nâng cái đó là bọt thầm mây sốt chất dương hóa ngay chứ chất làm sao mình có mến chất lâu có mến chất làm sao mình hay chất ở lâu nít có mình mến chất ngay sai tiệt phú chất giang mạch ngay sai giờ đằng này cái nhé chúng cái dân cất tôi chụp nên dân cất tôi sợ bài phân tác ô phát hẹp xếng và chay về cạp xếng dân tôi cất dân cất thật tôi chụp nên đầm bay sợ bài nâng à để tôi chụp liếng á một thọ bầm nón chật cực thà tớ đầm bay sắp bài sắp tới đó to nên đi cặp nên bay cơ báo cá tục cá sọc nó nắng tục cơ bê tên nha cá lang bê nâng mần men nâng nà tôi bà cá thế hay nhé bà chay về cực cá nó nông à bây giờ mình ấy chụp ba chiếc ngang bị thòm nâng tiết đấy nông lộn nâng mình đang thật bây ấy chụp ba chiếc ngang bị thòm nâng tiết nâng à phần tay và mình vô có mình đang tập khom mấy ở vô thế là nâng đôi ưu tiêu hòa thà dân tù riêng thân ạ tì đọc bì rù phẩm muốn kì dây khlây khlây dân kì vô lạc nẹp bàn ấy ôi nẹm đại châu sở lá tù vô sở tờ dây bị ích y kỳ rây kạch ta ý chế cho nè vô lùm cao đấy chăn xả rạ nuồn cả ná ở dụ xàm sập bấy chỉ khám mến thuở kà nơ kỳ rê khẳng thủ bốn cả ná mến xùm nô mùi bà bốt kà nơ miên bà chốn miên ẩm nạch xà l hà đá bấy trông mình tê ẩm nạch phiệp khlăng khla nây mần ổ chá tê xàl dụ tử xàl ta bà ông bì bà ông ở khlăng khla đô trông đầm bay chìa một lúc thêm nâng chôn bà đạch ca vì âu tờ cốn dân sạc sàn tí tí tư dồ là hỏi thà bộ bụt bà ông đặc nông mà nốt nông này ấy chẳng á bây dân dồ bộ bụt cứ chỉ rương ổ cha khlang khla ấy chẳng dân sqol bộ bụt bàn thế rương rất rương nè rương xây xây nếm bạch tập bột tê trầm ta khám màu bề nâng cầu với ai miền rất đại nè tại niềm tha bột nô hiệp khăng bọc bột nô mình men rương cầm lăng hàng cầu tê cứ cầm lăng yến để ai bạc bằng hai nơi dịch đầy bật bán hai ai bắt để bắt chen kể lại bàn bật nọ tê hai bạc mía kia đầm bay ở sạt lộ nó ruột phật tục bàn bởi ruột phật lộ ruột phật tục sạt lộ trọc thuốc luôn ai chẳng đối độc tơ phụ cài chẳng độc tơ mình ách bởi chỗ chùm này nút tờ côn bàn tế ách trâm tờ này nóm ở côn tờ sở lạ riêng bởi ruột bụt thẹ tu bụt thẹ nâng mến tu rất nài tế bụt thẹ mau bị bụt thẹ thiết prai thả đăng cho bạc nữ sập hiệu vẹn tam sức đầy bật bộ cố lên na miền tây nhà đăng chữ ba nơi sẽ trả thuốc nông thọ mà chiết nông tam sẽ đầy bật muôn kế bộ cố nốt hào tha được bột bộ cố na đăng nơi sẽ đầy bật hái ba lâu nâng ỏi nẹt đất tây đăng phóng bộ cố nốt hào tha bệ xà má sám bột vấn á bộ bột miền ấy là nè nè tua bột thẹt cứ tua bành nhà dân tua bành nhá bộ cố đầm bay ở miền bành nhá mình ai tề bà nè đôi mà lực ưu tiên hỏi chân thả ở bục chứ đốc tờ mấy con mình tê chùm này đốc tờ tờ cồn tớ thả ở tê
ai chỉ role model bàn ai nai nom bàn ai bị chun côn tơ sờ là bán tại ở bục nút mình ai tê bàn tê pru tua bà nhà mình mình đầm này chẳng tua bà nhà mình mình đầm này ở đôi chun đại ca đây nè ôn su tha mấy con mình tê ở đôi côn à nó robot hàng cầu này nó chưa robot hàng cầu cái nhé cái tua bà nhà chưa robot hàng nong chẳng bao robot hàng nong về tới chấm ran mà đo mình tách mà đo mình tách đôi chỉ rất là phê nhiên ấy nâng nẹ đại ai đa tam bộ phút khăn đôi ta bộ phút chẳng đôi chỉ mô cử liên đôi ấy vẫn là cao bị ấy thả phê nhiên chất nâng có cao tập bị khăn này chẳng tốt là bộ cô nâng chìm ra anh chất khẳng khăn nông đôi khăn này mình khó phí chìm này bị chia tê nâng ai phép ở cha rồi bỏ bộ phút cứ đặc nông mà nâng ở cao bà nhà hay mà nó cao bà nhà tập bán ôn có bày đăng hết xa mà nó từ chỉ là prai mà nẹt bán thầu cho lòng cát ấy kia rồi các ca điên sâu miền đại lục ở cha thì xa và mỏng nát và chồi mà nữa ở từ chỉ nẹt prai cả chấm này bị chè hà lâu chật lâu khô các bà để cho nên và chồi bị cào tôm rồi tê à nong ru mình men chỉ ru bật thua nè tại giang na vô tịch tiệt tới mà có thọp miền chấm ngò bài nắng này cả mà tập bộ mà chè ngò lại chớ bộ phổ phun ở cha chẳng mấy cùng mình tụt ai môi rất nông người xa say môi tụt ai mà nó khơi đó là lâu mà thọ miên và là ca miên chẳng cứ nâu là ngôn mà luôn ấy nè mà mình thả phổ nè xuống nó là ngôn ca tham ăn nó là ngôn lương năng chẳng coi ngon chẳng ai cho bộ phổ phun ở cha chẳng mấy cùng tụt ai môi máu đầm bay chụp họ tang tụt ai vừa họ lơ mê ai môi chẳng đấy nè thật than rất nông ôi mà nước khơi như thế này. Bên đây đọc về dân vô bị đầm nào ở trái lệ thọ. Để bảo ông trả thẳng anh ấy chăng tục hằng anh ta này. Vô lắm. Vô bà nhà tôi vô bên. Nè. Ây. Đầm nào thô để cao bị bạch chạy. Cục giang cao bị bạch chạy. Hay vì rồi lột tớ đôi mình nách bạch chạy về ọ đài. Nè. Hay tu bộ phận nó có khả miên ấy bị xét chiếng là bỏ thiệt buôn xóm châu khả nền đài còn là thả bản nhá bị tung nâng thiệt buôn nâng khơn cho bạc sẽ chạy thua đà bản á hay là nà đấng có bỏ thể bắt đầm mấy chinh chạy xong xa rồi vọt đi tớ hay là nàm đấng nó vô nâng thiệt tớ đà bản á nên ấy tớ hay bây giờ lợt bộ phận ta rương ở cha tế bộ tốt có ở cha này mía có ở cha này hay bây giờ vô rất vô hôm nay đang chỉ riêng ở cha và phật mình đặt sắc hà bát hà mình nói sao vậy sầm này nữ rất áp hình như thế, pru bát sơn chia nè để miền rất miền áp hình như vô anh đang vô ta sầm này mình nuốt căn đang về là mình nuốt chốt thôi thì bưng khuôn ấy bưng cái vô tầm mỏng, cái đó được mình nuốt chưa có đục bôi chia sát na đợi chờ nó cứ đợi cơ ta sát na bọc luôn bọc cài ở đường hàng cào nữa ngay, chẳng bằng hàng nông nô là ngon nó bưng là bọc hàng cào nữa. ឆេកូកណាមានសំណួរមួយសូមលំចាំគ្រូជួយឆ្លើយថាតើព្រះបរមគ្រូនិយាយចែកសត្វជាប៉ុន្មានប្រភេទតើសត្វទាំងនោះមានរបៀបរស់នៅយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះតើអានឹងក៏ស្រដៀងនឹងសំណួរពីសាបណាមុនដែរវាអាស្រ័យថាតើសត្វដែលចែកនឹងចែកក្នុងក្របខណ្ឌអីបើចែកក្នុងក្របខណ្ឌនៃភពភូមិឋានវារឿងផ្សេងទៅ ចៃប្រភេទសត្វដែលគួប្រោះនឹងមិនគួប្រោះអានឹងក៏វារឿងផ្សេងទៅអញ្ចឹងណាហើយបើចៃប្រភេទសត្វដែលរស់នៅដោយការសោយសុខទុក្ខនឹងព្រះអង្គចៃពីរឿងសត្វតាវៈឬក៏វិញ្ញាណៈតិតិ៧អីចឹងផ្សេងទៀតទៅច្រើនរឿង สำคัญถ้าตะក្នុងបរិបទអីដែលយើងចង់លើកនោះទោះឡដឹងចឹងសិនបើចែកទៅតាមខណ្ឌរបស់សត្វវាមាន 4 ប្រភេទណា 4 ប្រភេទមួយហៅថាឯកវោការៈសត្វសត្វដែលមានខណ្ឌមួយអញ្ចឹង
đôi chi ạ sanh nhảy sát tá prom nó miền tây rupa khan để tăng nợ bán đôi mình lại chiên cả để nợ chiên mà nốt rute và đào chim rán và tọt máu miền ở tập bay đó miền chạ tọt vô ca rập hùm rứa coi chạ tọt vô ca rập sạt sạt để miền khàn buồn nâng sầm đau tới nóng a ru pa prum buồn hay trầm ru pa prum đọc pram cho máu ca mà sâu cả tệ phẩm pel là ba giờ phùm bốn hà ta pành chạ vô ca rạ sạt rứa coi pành chạ vô ca rạ phùm phụ sạt để miền khàn pram miền ru về tới nhà sang khác bình nhiên nâng à hai bữa chay chìa phục chìa phục hết sạt nâng cứ miền sam sập bì và phệt nữa, à sam sập mùi và phệt nữa, tam phum này mùi này mùi, nó chạy chẳng. Họ bởi chạy tam và phệt sát đại cua prao, nâng mình cua prao, rồi cơ và phệt này ẩn tri chạc là chương khía, miền buôn và phệt xên tiệt. Thì mùi hào tha ô kẹ để tàn nhu, và phụ sát đại trạc đăng chạp, chẳng đợt. Bịp đôi chiếc ca chu nó không biết smoke prum đài bớt chi bị chết ban lỡ hai hay còn để bạc bự lừa bịa tịt máu có ri thêm một đòn đôi chiếc sợi bột mọc cả liền đến chứng ban lừa bật thua tận tịt máu có khơi chỉ bạc sẽ trả thù hao thà ok để tan nhiều rồi mùi tiết hao thà vị và chạy tài nhu nâng mình bàn trả đăng phliêm phliêm thế đạp dù sạc xa trả ơn của rô prò để bạc dù tự ai bàn khơi sẽ trả thòa nâng, nâng đôi chìa ca chù khá bực toàn rí rồi tháng ngày chẳng có đào khá lắng bàn rí sạc là tiết mô thà nhây và sạt sạt để cua tuôn miền bàn bởi tôi chỉ mình ai khởi cho bà sạch chạy thua nó không chịu nóng có ai chân xong chiều bạn này xài nghe này nòm nghe và đời hay bộ phụ sạp xin tiết hào thà bạn tiệm bạn là mẹ bộ cô của bạn dây khăn này dây sẽ đọc nên một bàn nâng tụ bây giờ phải vô mấy có sản bàn này nâng bệnh đôi chìa ca chụp để tâm bệnh và đồ máu về trời cụ để trời đôi đào cái gì nâng chẳng sản nâng miên và phép xem xên chẳng vấn đề chạy chìa dạng nè nốt miên chả to tới tiệt chạy đôi chìa sát khá miền sở nhà đôi khí miền riêng cài khó khí ở những trạch tam bình nạt thể tệ bỏ sát đó đôi chìa đôi khăn ngọc bài giả sát thao thà nền nạt tà ca giá ê ca tà sàn nhầy chẳng thờ phép sát một bài thao thà nền nạt tà ca giá ê ca tà sàn nhầy miền sở nhà đôi khí miền cài bình sĩnh khí chẳng sát tư chán miền rụ cài bình sĩnh khí các bất sở nhà đôi khí khăn ngây thà và đại sản thị đau chật ta mà đuông này cứ ác của xoay bạc đuông tìm bẩn lắm kịp hoa là bỏ ác của xoay là chật đập bì nà muối hay không là bài giá sát tiếng buôn nó nổ bạc đại chàng sau là cái nó cứ bởi đại sản thị đau chật ta muối này hay là ế cắt ta sẵn nhảy và nà nê nát ta cài giá rừng cái khóc nê thùm tội bên khay chạy chân đôi bộ mà nô dương bộ tê bật ai tròn cao mấy miên chung mùa thà niên nát tà ca giá niên nát tà sàn nhảy sàn nhà có khó khăn ấy cái có khó khăn này vì mà nút và đệ sàn thích đòi bị bạ bầm buồn đường mà hà bị bạ bầm bấy nâng cuộc sau bị bạ hết tất cả mùi nâng khó khăn này bầm bấy nâng mình đôi khăn này thế hay riêng cái có về anh khlấy khó khăn này tôi thông khó khăn này chẳng đại chẳng về tôi là nẹ xua nóng
đào ôi clue máu thà chồng từ lời bà để bật ấy chẳng á vì miền trải tràn rừng chẳng. Chiêng bồn thuyền số tha ác cả tay nhú ba mình dốt propun ta một phục hai tử ban cọt khăn giằng khăn đợt nhóm miên nè sờ lạnh hai tờ tờ kịch giằng nè ui nè na tha cả nó ở vô pun ta mai ác cả tay nhú vừa tha anh đang cái dương chạy ca đăng quân đằng ca phơi tam lắm ai bữa sau này mình còn là mình phơi bằng pin non tam ca vô cái đây vô propun đằng kia ác cả tay nhú nó ngoa bái bộ bột nâng ạ cả tài nhu môn kê á, bộ ăn hụt tục bùa cả tài nhu cứ nâng cả lực chùm bùa xịt đây là ó đài cọt miên chùm bùa dường hai dân cu top tam rồi dạ đài dân kết tha chỉ rương là ó đài dân cu thờ u tì ho bê mà đài ở bốc chà tớ cọt chư cắt mơ cọt kết cu thờ chứ cắt tài nhu con ọt men ọt bay ọt mà hộp chun bay mà hộp cọt bị xa chỉ cách cắt tình nhủ cọt chư chui mơ cọt chỉ cắt tình nhủ cọt rồi vô cách thở rẽ chui thơ cách thở rẽ cọt chỉ cắt tình nhủ để cua thở nè mình men men để trâu để thơ tam cọt đèn o nụ thế men thế đôi bộ phút và bay đá cho ngoài thơ ấy chẳng ai nói sao riết cho bọn tôi thấy bọn tôi bua ạ à, cả tay nhiêu đấy nấu no. Men thế còn tay mình bán bầm pin kỳ lè quạt tập nó bu kỳ lè bỏ bảy đá nó chẳng ai nói sao đi anh nó kỳ lè tu kỳ lè mưa không tu kỳ lè nó à mai chẳng ai vô bộ quân nó dân ở vô nó bởi dân vô tam chất quạt bầm pin kỳ lè quạt đấy mình đằng quân đấy anh đúng không chạy đánh mà liên bò mà nó chưa bắt chạy mà cọt trong ao vô nè cọt trong ao vô nè anh đang cồn men thế anh đang cái lại nhóc anh đôi dùng bông pin nhà nó bông pin cái lại hay mình bông cồn giấy pin cái lại này vô là năng cái lại hoạt cồn cứ xịt đây lò ta à trong ban này à trong ban nó à trong chơi à trong cho anh đang cái lại dừng chạy anh đang bị ở đây chứ đối với bà rô mô cổ bởi đá khom mên thom mà đá nế tăng bị tâm cao mô bà rìm tía tha bởi nâu chìa sạch nâng lăng chìa sạch chạc hay bà tớ búa nâng ban chìa cổ đỏ chà chẳng bà bây đá thế ọt chồng ôi tớ phơ cổ nẹ búa xảy đấy hòn đấy chồng ôi thôi chìa sạch chạc nè nhé hay con thua ấy là tăng bị khmer mà nó bây đa thông con thua ấy là người bị nẹ bông ra xây cầm mông đồng ngọt hoặc miền là miền bỏ muối thế ông gà rẽ bỏ bỏ bè sự thoát đó tại tất cả bỏ bỏ bột dương nâng rớt ta xây xây sát sát và chăm đồng bòn vô màu và sát bay nâng hai tòa nà có xây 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 đồng ngọt này ấy snom mà mơn bằng môi bòn đào tòa na ôi kì vô mà nước chắc chơi nhỏ có môi khơi vua kru priêm nâng phép tha ta khơi xây đa mần sát bóng chắp xong vết nha tụi bú hoài nấu đây hay khom mên khom tích nha khom mên thom mà đàn thế khom thương mách ôi bóng nằm bây bóng nó sau đây ở bàn chơi sạch chắc tin phân mình bóng tụi bú hoài bạc vì bố ca đại ở bốc nâng chong ôi nói sao đi nó mến chứ tu côn đê nông kì lè kì lè để mong tiết kì lè nâng à chúng ca ở bốc đáy chong ôi nó rương khóc xoá ná dây chè bầm bình giật đáy mơ thơ hà nam bình kì lè hà nà chì côn mến tên tư bà thạc quạt chư dường nế ọt mơ quán ngàn năng về chia cầm họ bao giờ nghe cái nhé men chỉ riêng sắt tay bẩm pin chết đôi khi ta cả con chăm giống có chăng đây
cùng dây sẽ ta ôi ta mai chong ấy âu chong ấy thâu ta thơ tám và men chẳng cả là dân vì mấy dân chong ấy gồm còn men thơ tám dân ta từng ngon đấy dân chong ban đấy có thể thế công miên đó cái miên ham được được khnía đúng không miên ọt tám được được khnía đúng không và là công bỏ qua đấy men công đòi chong sản lạp cô này nè cụ thể là chong chong ban mô tô mới còn ọt lỗi thơ mấy khi ban trong ban đi trong ban đó cọt với miền lối phơ mách hay quân bỏ cọt có men ở tàu để xa ta cọt bán ao ở nông đài vua với miền chúng ta cọt miền cọt khơi thả năng với ọt với giáo và quân anh toàn riêng chọn này thế toàn ao mô tô nữa với miền lẹ khăn chứ hay xu thả lẹ khăn chứ với ọt quân nào ăn thế mày này nè cả nằm ban bình tam cả lại cồn nó vẫn đang đôi khi này cái lạnh khá dương ban bên tam cái lạnh cốt bên lưng bên quân này dây dầu về xương tới chân cho cùng hồi mai ông ban chặt với cái côn thấu tạ tam anh ảng bên cốt bị ạch cô ấy chết thở thưa bạp cái này cầm mong chứ cầm mong cho nên này phần thoại dây chân có mến thôi côn ban chặt chụp sạp bằng quạt quạt đây côn miền bay sân thàn miền ảnh nụ chia tập bột nó sẽ đập vào cọp mai phép mạch thơ chân phép mạch thơ chân ảnh nụ chia tập bột nâng côn mà xung lên nâng à, vẹ chia tập bột đó côn dạp bằng plan tích tì ọ ấy côn là lõm phốn côn lõ chiên mai chiên ấu miền cầm nước khu chiên mai chiên ấu à vẹ chia tập bột đó tập bốn chả là mai ấu khăn còn tới kết ấy chờ là khu chiêng mai áo kết còn là tìm phát mai áo còn nhẹ soi phò bọc cô nâng đây bố còn cô nâng kết lơ lơ vì mai áo kết ưu tiên bệnh rộng mạc rùi chẳng bố kết khơi thầm được bà thơ sẽ đã chắc với lò kết khơi thầm bất nắng tại bọn thả án nâng xâm bạc nông phúc bọn rõ à cà rào phúc tại áo ọt vô chẳng hóng tà bốn vẫn trong cà rồi mạch đó bọn vô sẽ chạy thô mô bà một vài giờ tới, con bóng phải cùng bóng tiếp để chỉ cố nó. À tại chia tập bớt chờ nên chẳng, chờ anh ta cất ấy đâm sâu sọp mỗi mai ấu thế, còn tay mình tự bấm play mai ấu thế hết. Nằm mỗi mai ấu chìm rán, đại mai ấu cất đỏ. Chỉ bị xếp này, tại nhà smart đây năng mỏng. Năng chẳng. Bên côn đằng lái cũng ban chất lưu thoàn dây chẳng cũng ban chất ồ chụp tàm mai tàm ồ tàng vì sức đập lục hưu sàn cho chia máu và chăng mùi quạt là hốt ôi ta rừng cái lẻ à, mình chăng thế còn tha mình mến ca đăng côn trâu tề tam cục cả rồi này lào hai ca mình tam bỏ dưỡng nước dương cơ trâu miên hạt phol cơ trâu chê bình dô lô quạt đài nâng à mình ai ta ấy à nâng cái lẻ bỏ quạt miền thơ tam thơ ấy đấy anh nâng bà chư qua đấy tụi bây giờ anh nâng cả lại bọc gọt mũi đọc về dân ọt chạy đọc rái dân an ta vì mình trấu dân bà chăng gọt đạch nát món dân bà cao tục ôi gọt đòi ca phía bát anh nâng bị dịch tốt không hòm mùi tiệt chân ca cho chá nâu tài xâm khăn tịch nịch. Nhâm cà rà xong phai em cùng em sắp cực nhâm cà rà xong xua xùm nô mùi tiệt. Ồ, chẳng miền xua mùi hai mình. Đời xa tay bật đời chú côn miền xoan đề ca thạc khám hoi xlạp tư hói khám miền nâu ổng côi mơ dung sọc ấy tê. Tại nhâm cà rà chung là ngay bố chia sắp bọn nhâm cà rà bê rơ thiết lộp ở phúc gọt rơ. Bàn thầm minh thức kìm tay gọt ọt skol gọt bọ chô vinh. Sắp tại giúp gọt dự sọp thá. Nhâm cả ná một chô bị múc hay xua thả mách ban mình dục thực kiếm phúc hãy bọn nhâm cả ná gọt lại thả gọt ọt chóng ban ấy bị phúc tê xôm ôi phúc tổ can sô gọt tệ phúc lúc ai láng gọt rạp lục ở cha gọt thả khơi căn đài tay khơi bỏ chồn vĩnh gọt chơi như vậy tử
Miyang tiết bần màn thằng ngày môn bóng sẽ khiêm gần ná tê mộc bạp thá sẽ ai kê ôi khám mùi rồi bọc khiêm gần ná tự chạm vợ sang COVID sẽ rắp tê dục bần tóp gọt dù sọp thá khơi nhục khiêm gần ná ông quê lờ kê kê rộng tê hai gọt xua thá kê bờ lên phục mộc vinh mên sẽ rắp tê phục khiêm gần ná cho lời thá mộc mơ cháu chạm vợ sang vì mạch hói vì chữ ọt. Chúng ta trong số thật hai đấy bạn chỉ miễn cả dù sọp bạp này. Dù sọp trăm tay chia dù sọp. Chẳng chừng cá dương canh háo dương bọt chùa với nhà rộng nó không nâng ả ca kết nó không chật dương là hột. Đoàn chân vì thay chật nâng với bọn cá đại tư chưa dù sọp chân tư. Nâng mập bái đại xá chật rồi vơ rồi vì bọt dương nâng. Vì bố rừng nâng dương bàn thơ. Đó bàn thơ hay à kết chất khánh canh hết bọt thù vinh, canh hết bọt thù vinh. Vì nó lên chăng ạ? Nó lên chăng ạ? Tại nhiên đầy tức như sao vậy? Đôi chỉ rương COVID nâng khu cơ ba bò dưỡng nó bị kết ở rương COVID. Rương COVID, rương COVID giờ sọp tức hơi hướng. Chẳng tờ. Nếu bao việc cá đòi chất rồi vừa rồi bò dưỡng. Và nói về ai miên phụ ạ mà nụ ấy xếng vì bần đá lại khơi về lên sao mùa dưỡng. Chẳng tờ là nâng vì chỉ rương muối xếng thiệt. Tại rương thao ở phúc nâng mọc rạm nó không miên này. Miên này. Long kỳ đi bột để đích xua mà đoán hết. Chắc rút ta xa mà nế bên đạch sạc hạ bót ta ai ở thật than đôi cổ hoa. Đòi khuôn ái như tăng chất ở xa sạc hạ bót xa chỉ thầm mấy bàn đại được tế ở đây ở bàn này. Ông rồi bót xa mà nế miền bầy nữa. Thì mới có sọ. Thì bí xử liệu xung bột cả xa vã. Ai nâng thì bấy ôi trả sản nạ cũng trông mình bị khó chỉ nè ỏi. Khó, khó bì khó hò. Thầy mùi tiết ta vì khó ai xâm đại nhạc bác chì mùi bạc đàm mà bởi bốt bàn đại tế ớt đề, ớt bàn này. Mình chì mùi bì khó phong khá nè. Bởi bốt đọc chè mọt. Hay bởi bốt có khám nhạc bác đại. Tụ bây bỏ ông nấu comment trâu từ xâm đại nhìn bố bỏ ông này. Cứ trâu chì mùi bì khó phong khá nè. À mấy bạn trâu xâm đáy chỉ môi vì khó đầm miên chỉ vết ní. Tôi là dân vô thà ca xâm đáy mình đây thả mạnh. Ca xâm đáy à bát mình đây ta xa rập hiệp tố. Chân xa rập hiệp tố đại vô chỉ cả bán trâu thật nữ không có rọc hẳn bậy. Tí mùi đăng thà cầm học bệnh. Tí bì xa rập hiệp. Tí bay tăng chất ở chốc thơ. À nâng tớp chí ca xâm đáy à bạc trăm trở. Vẫn bơ xâm đáy tam bạc bây nấy ở đá chơi. À bạc nâng đôi thma bí môn xâm đáy tam bạc bây nấy tam là tùm loa bạc. Ở đây thoa anh cùng bệnh hả. À xa bê ta bà rò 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 chê mê xa bê ta bà rò rò chê mê xa bê ta bà rò rò chê mê xa bê rô lô ca bà rò rò chê mê xa bê rô lô ta bà rò rò chê mê hăng vân. Chẳng nào. Xâm đáy bạc nó ở đá chơi của đăng. Đăng mà nâng. Đăng nây tham mạch mà nâng. Hay chúng ta tha chẳng sân ta cục vọt nấu phương chẳng mẹ nế. Cả nà cục vọng ai nấu ta mà bộ phí này bạp nông. Ở trâu thế bộ phút ọt mình bà riêng chẳng hông. Vọng bạp. À bạp nà xâm đại anh đách. À bạp nà trâu đòi thư tê xin nà vị thí. Rồi chú phụ sang kê đi xé. À bạp bạng con tớp xâm đại anh đách. Vâng tế xâm đại anh tôi là dùl. Đăng á, đăng ngũ theo ngay nó dự khẩu ấy. Lực đó dự đăng khẩu sự khá bọt ấy. Dân từ đó dân prap bị khóc phong khả nông prap thà ư thế dân trở bắt tụ quạt mùi đưa bắt ba cho tự dạ chăn bài lưng nghe cho dân đó đấng từ đó prap lỗ nhưng người này trâu tố người này bùa chăn lơ bê đấng thật trâu tố ấy đấng bắt ấy tiệt đồng chí bắt thà bắt ấy tiệt từ đó hàng phần tê e căng ba chất tử dân ấy dân đó Pháp chân mong thật xâm gần á trở bạc mũi chmô ba chất tử dân ấy bạn nẹ sẽ đáp ứng xưa ta bạc sẽ xe à vừa sau tăng à bạc tăng
bởi thà thầu mối tăng áp bát tăng bởi thầu chán chân nắng ta áp bát do cho nó đâu trâu chắc mà bị trầm trở bởi trò bát mối thà tăng áp bát tăng ở miền ta áp bát do đây đấy chứ à bát mùi nắng này đằng mẹ nữa khởi nhé khởi thật khó chân mẹ nữa à mẹ phần tế bát sàng mẹ chơi ta cái nào chúng là đằng đàn nắng khó mẹ chúng là khởi chúng bát thầu bị khó mẹ nè ai giờ tăng ai vừa sau sang bài giờ sẽ cho to từ một tiết là anh phơ tiết được có chụp phở sừng ruộng to từ tiết đấy xả thụ sự thọ hoàn tế sang bài sang bị bảo quân lùm cha này chỉ mà chặt bị bên năng nước chúng mình chụp thời chẳng gì này cái đấy crop khăn bảy tí mũi đăng thật tốt tí pí xa đập hiếp tí bấy tăng chặt từ chụp phở nè chẳng là nay nè tụi tôi đăng lữ với tôi mình đưa nó ruộng nó san ra một cục bột men mà lữ ấy vì trâu thế, ta mình lấy trâu, tao này giấy chỉ môi nắng, bị khọ nè, miền chỉ vật nắng ai, ai bảo bị khọ nó thon sẽ đạo lứa con mình trâu từ, sầm đai từ tiếp bộ lộ lứ, ót chỉ xạ sẩy. La đi xa hồ hồ này. Hu yên mày à huân an trâu chia sài vong an mân trâu qua hay lưu xâm nô tân chắc luôn đăng mục luôn này xem cái nè sắp luôn kru mì cha hoa tang hai mốc yu hai tai nơi tai mân tân yu chu ba hàm bì cho tệ vấn đề sân thị khăn nát tai khăn nát bê lệ pot ki vật tai a vay nâng tai vấn đề sân thị kiệt khăn mốc khăn phá nâng bàn giải khăn mệnh tế nơi dây chia bò rà mát nơi dây bì ca vi vọt nơi thò mà chết sốt nơi dây bì thò mà chết sốt nơi dây bì thô sốt nơi dây bì là bò vứt sốt nó ọt mên ấy tớ tê mên ấy tê ọt mên ấy tớ ọt mên ấy màu chẳng để dân này dễ thay dân mau bị bại bị nở ruộng bị chết môn máu nó dễ đòi thò mà chết còn miền này hay này dễ thay dân ở lâu nó miền dân nó còn lại nó còn không miền này tí nát còn không miền này nè vì thế này cái chỗ tệ nâng ca và để sản thị còn tay chưa đầm ná cả rồi lót lấy bằng giặc hàng tu cam phò lắm co chưa vì chỉ khăn môi nó không bật đá bằng chỉ khăn năng đá hơi cà nít để ai vô tự bán vì tôi để dân riêng bò rầm mệt chẳng á miền từ rừng pi tế để dân ai vô rừng năng bán thì muối cứ trả đăng sẽ trả thóa tí pí bà dân ở miền bằng nhà không ca khơi chỉ bạc sẽ trả thóa tế cứ trời bừng phản tí cứ bò rầm mệt mình vô bò rầm mặt hỏi cứ mình ai viên để chạy đường đường bàn tế rồi dân chuộc nâng bảnh nhạt chẳng á dân chuộc nâng bảnh nhạt thà để dân khoa bị chia cào nâng đời xa dân chuộc tịch thể mũi thà ở lỡ nâng dân miền chị anh chị nhom chị kê nâng về miền tịch mền chị sạp chị bộ cồn mền tế nâng miền rồi cho nên mình tỏ bị sạp tới bộ cốt chị miền ấy đi đây của lỡ nâng về miền nốt bất thiết bất chia nợ na mà nợ nút vì mình miễn tăng phí ấy lâu tàu hồi chạm bệnh này vậy ấy đòi từ chiết cầu ấy xu thành đồng miễn ấy nút được chưa nè và sân bây giờ trong vô cho ba thà hàng cầu từ tiên đồng miễn ấy vì tôi tài sầm lần mơ là lâu nay miễn ấy là đồng miễn ấy miễn là đi xa thế miễn à tham à sàn sự chia năng miền tế thọ miền tế chưa xây cầm phong bạc cọt ta mà rụp mọt hòm hòm nứng còn tay chưa rụp bà rầm tế được bạc cọt là ở miền sàn sự chia tế được chưa nè này dây tam lệ cả nè thầm mà chết cứ thầm mà chết chẳng oh miền tập pi chừng này tế cứ thầm mà chết cả rồi lót nâng thầm mà chết đại mình cả rồi lót thầm mà chết cả rồi lót cứ niệm mà ru đại chỉ bàn chặt hàng lần ấy chỉ thăm mà chia cao rồi luật
hay tham chiết đại mình cao độ luật nút cứ xong tệ bắt cứ bền đẹp biển mình miễn cả cao độ luật để cho sạt lô cao độ luật để thả miễn sạt lô cao độ luật để hoặc miễn san sự chia cao độ luật để hoặc miễn la di sa cao độ luật để hoặc miễn la di sa chỗ tệ bền đẹp san thị để chỗ tệ còn miễn la di sa chỉ niệm chỗ tệ đài chẳng bán chỉ được nóng tham gia các bộ phận nào sâu nâng lục bài ở dân yul sách tài mật đồng chiết cư kê rì gia ca lang nây khan mùi mình nét ở miền nạ cá thế chiết nè cầm nào để dân ca dân sau nằm ở thầy dân dân thà là đi xa ca nữa là đi xa chạp cầm nào nữa thiệt bớt nốt lục bài ở sách hơi nông bệnh đọc nông hay chân nông krom chân nông bệnh trai bệnh đọc mà dân lục bài sức vô sẽ đọc lại nữa chia tay bê tục kha chiết cư kê rì gia ca lang nây khan cư chiết tục nhé chia rìa bê tục kha chia rìa cư sĩ kê đầy chả krom kriya nây khan ớt miên la rì xa chả tiệt thầm chiết nâng cư thầm chiết khan nâng vi trụt trô vi krom kriya miên la rì xa chả tiệt chia rìa cư kê rì gia krom kriya nây khan co chiết tục chia thì bể tục khao chim ngư đầm cát đằng lai chỉ tục ca chư cầm kề này khăn là đang lộ ra bị chụp phong maranam bể tục khang đấy maranam bể tục khang lấy sao chậu tệ nè maranam bể tục khang marana cứ kề đi ra bài thề này khăn co chỉ tục admin là đi ra bài sao chẳng nói không tham mà chia nó admin xem rồi chia bài thề thế miền sàn sự chia chậu tệ tệ. Đối với nét bao về mình miền sàn sự chia sầm rạp chậu tệ hói, có mình miền sàn sự chia sầm rạp cao chia cào đài. Dây chân vô lọt. Nè, bơm riêng bò ra mắt vô lọt, ấp vô tệ. Tại vì tàu tam phâu nông, nè đề riêng bò ra mắt vô là tình nông, mà dây tình nông vô lọt. Nè, nè riêng bò ra mắt vô là tình nông phụng nhầm mà nói, phụng nhầm, ồ, chẳng mềm, nè. Anh nè ở trên bò mát lúc anh chị ấy kia nè tại nè vô bò mát của bọn nhầm à trao ạ, lấy những trao ạ nhé vì bố dân tình lái vì chuốc nè khăn nông bảnh nhạt vì chuốc nè khăn nông xôn nằm mát nè khăn lặng nè nâng à chẳng bàn là đi xa thà sẽ đạp dù hỏi mình bàn riêng bò mát tê mà nế nâng sẽ đạp tại bìa để thơm à đọc sẽ đại thơm mặt đa đáp tại thầm tế sinh để tham áp vô tu tư thầm đa ai bà quạt nát thà là đi xa mình toàn bán riêng bò ra mát ở trẻ thế nó không chặt chìa được sạc rụp nâng chẳng thầm có chiều ca là bạp là đi xa nâng tài mà đoàn tới thá mà mình ai bình vô lôi thố nâng rẽ tám ở vây đầy dưỡng mình toàn riêng bàn tề đôi khi nên nâng cừu cần ít khám yến mặt số bài từ phần dồn nhẹ đại mình toàn miền mua là thang cứ được bỏ cần được bữa xí từ dồn sầm mấy cá rồi coi rụp bữa xí bán được cái nào đài chẳng á chẳng tra riêng hay sưu tê và thọp sẽ đạp chẳng hay mình chỉ có bạn đạp tê chẳng thơm từ channel tích máu được nông playlist nâng đạt thà mê riêng chia được sắc bộ nâng chất cắt to rút riêng bị nâng từ tích tức vô lại chạp đam vô mình tính mình đong nó phê để vô rừng đang chế bác sạp tay mình đang thay chùm ngọt nó với tên nào ọc tử được này dừng pháp tạp bạch chân đưa bao tổng bố nó sử văng dùng YouTube lươn tích lưu chạc sạp để bạch mình ngân đang tử nên chẳng vẫn là ngân dư hói bao kliếm sử văng phân ấy à mình khơi nhỉ được này dừng riêng à bị thông tổng bố ngại ngạc nâng dậy vẫn là xa riêng tích mơ xa riêng tình mơ lô tờ vô là tình mơ bông lên chè sẽ đạp ở thua ngài ngài thua ngài ngài lên chè mò nè an thì xong ban chè ban cho lên chè sẽ đạp mò nè để còn vô bọn mái còn lên chè sẽ đạp ở nâng vô chứ ba mà chồng dễ bị nè vô chứ ba bọn mặt nè lên chè sẽ đạp ở ngài ngài vô ngài lọt chí vì mình chỉ đừng chia bao nè bọn mắt mạch thà chẳng cột sol thà cột sol ạ cột sol cứ ạ cột sol tịch thẹ cứ tịch thẹ
Samatthi thế cứ chạy trong chỗ bạc cả lại admin say có bàn nội tệ admin say có bàn này à xem rách say mình bàn nâng anh đầy dương sủng bố đòi vì chạy cái cha cứ song say như thế thì lưu lộ mình dễ định tình non đai lưu lộ mình dễ định tình non đai ấy cũng chứ bạc ấy tại anh về nè thế ta chứ bạc cứ chứ bạc mình chứ bạc cứ mình chứ bạc ta cái này dương vô bị bỏ ra mát cứ như vậy ta chứ bạc cứ chứ bạc mình chứ bạc cứ mình chứ bạc hay lấy cứ lấy cào cứ cào thôi nguyên mình đến ta à lấy cỏ cào đá ăn cào nó còn lấy đá mấy này khăng lấy cứ khăng lấy khăng cát cứ khăng cát khóc cứ khóc trời cứ trời nè họ ngay đây xa thì dân số bố nè anh dây à trâu ai có con tai à trâu ai có con tai nó ngay để comment mình ai bao phần lưu ao kia sự mà chất thải dòng mạch ba nô đôi chân tịch thể vô thang ngọc cao in chân chân chơi phát na cao trên mốc mình được bị đoàn nè ai đâu bây giờ lo bị chụp ba tớ admin nè bây giờ đâu bây giờ hả cùng tụi chụp ba hết mình ai vậy cú thằng nghe nè mình được vui mà rồi tịch thể năng bình thường nghe khăng nè ưu tiên hoa thầm môi chứ ưu tiên hoa thà dân chọn của vô là mình nốt đại nhiên bà rầy nắng ở chụp chụp bà rầy dân này dây tập bị tốt bà rầy vì nó mới có đồ thân đo bà buôn đo côn dân dây tập bị tốt bà về vì tốt mến ọ lôi ọ cả chạy kho ao khôi sâu cập hiếp dân dây lần có chọn lê hải dân bà nó chọn khói á bà lê hầm bán còn ấy đá mau vinh bà đòi bố bình yên xếp tất thẹt đôi khuyên chẳng tất thẹt đôi khuyên chẳng nè nè chẳng bàn chè chung ngó thay cho tham anh dễ cho ngó bấy bấy đọt mà nương bàn chờ chứ nhưng cho sự bồ mà nương tham ai tê nó nè đôi tham không phải vô mà nương có mọi trụ phải trong bên chen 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 cái đấy cái đấy bấy à trụ có ngó mình trụ ngó trụ bên mà đòi đấy cái sự bồ tiên mà chứ rồi mình tự chồng mình nó nè chẳng chỉ sờ rộp mau nương tham khả năng ao giờ bàn chè thà à chơi cho thà lâu thì ai kết bạn được nông cả kết hạt phở lắm tại trong chế bạn mình tên cứ tôi là riêng bò làm mặn người mọi của đâm na được nông chỉ vật bò dơ nắng dương bàn score tại ca son làm mất rồi bò sẽ chạy thua thì thiết bất dương luôn nông sẽ chạy thua nương ai vận tải dương score tại son làm mất chẳng hạn bạn dương chung ngò liền nữa sẽ chạy nông sẽ kế sẽ chạy thua sẽ kế sự chạy thô cứ chiết ca cao này khẳng nâng chiết sự chạy thô chiết tốt của sự chạy thế nhé cho dân đại thamai tha dân vừa ruột nông sự chạy bên đây dân score tại sao nằm mọt nó score lấy dân score là cái nhóm cả kế ngọp nên đi slap nên nốt cả thế anh nó sao nằm mọt hãy dân bởi riêng khi ta đừng sao nằm mọt nâng cả một phim ở score nâng đi nâng nốt đấy sao nằm mọt ở sùm nông khánh tôi chiên nâng đi tôi chiên nâng nốt ở dưới khi slap ba nông ai đó về mình men tại riêng trầm sập bán về bây giờ tịch thệ nó nâng thành là nâng cao là nâng slap chắc bên là nâng slap là nâng cao nó nà tiệt với tàu dân nhẹ men tè nói về lên cả này khăn là lột này khăn được nhé chắc nó không sạch chạy nâng bị miên cục sai hai à chết cứ cả này khăn men là cả thế vừa vô là nâng chữ ba nè tụ bây bà đại sản thích có miền nào bà đại sản thị ai bật sản thị miền ấy chưa bị cháy miền cam chưa bị cháy à cam nó sẽ nó có khăn đấy khăn là đất cao đấy khăn là đất cao bên nhang bị bạc cái khăn thay cao tấp bắn đấy miền sẽ bọt được xong sáng bắn đấy lên trong ngòi bạc này phần sản được thu trắng phần được sản phẩm nhẹ vô bò mát còn vô tại mình riết nào thì mình chỉ bạc chẳng sự đấy đi để thọc lơ cô là né nó được thả mà nước viên này chay lửa là bỏ ọt xẹp nó hay cứ thập về tổ nát bởi vì ọt xẹp nó lưu lưng chè lưng chè bỏ ra mà nẹ nóng quạt đào tức hơi tình xài ngọt thầm gì vậy hình xài ngọt đấy có quạt xù trong tình xài nít bê ngọt chân tử xài với họ tổ nát nó tổ xài với tổ cả nổi nát mấy cổ vệ lên miên nó không có đào tình xài trong tốt đời cột cực thà từ ngọt chẳng năng việt từ nãy đó à sai nhận sai nè chẳng mấy mà cột thà chẳng hai chữ cột chữ thà càng sai ruột năng về miền miền sài đối tờ bọc bè dạng đá nè còn thấy bữa cột còn sai nè tê bàn cột khởi cột thừa được cho à sài nhận sai năng việt từ cả nồi nát về ngọt chẳng
đó mà nè tí là tăng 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 thực hiện nè chạy nạ chẳng nè dựa anh đi phơ mẹn thôi mà nán sái ta vừa ngó ba tới sài chăm tôi rồi nè ta vừa ngó ba rồi ta ngó cho vậy ăn miên sài ta nà tí để nè ngài ai mà nè tiến cái thay dựa pin anh đi sợ phơ tạm bật tuần sái để thang ngọt bạc từ sài về bắt có khó đấy của miền là sân anh khá vì họ tôi cao tí đó để cho nên dương mà anh dây tầm mà mặt đá chê sân anh khá bắt sân anh khá vì họ tôi cao tiết rứa tha vì việc tôi cao tiết cầu mình cao tiết cầu mến đây của thằng ngọt được thằng việc bạc tới chúng ta có chúng ta ọt chẳng bần đọc bà rạc tị bốn ạ dì phụ ạ bầy nên chom chỉ phờ về tôi bên này chay ấy à thần sai ngọt nâng cam phải thần sai vì một toàn ngọt ọt sài sáu chăm bài tôi bên này chay được ngay nâng ha thần sai vì ọt sài tăng vì một toàn ngọt mẹ ấy mấy cô tôi bên này chay à đường ngọt hay sài tớ ná à nít bắn còn dài cho bà tiên mau mà nư mà tịch thẹt bò mà nư bình được thì nét tài vô thà ngọt hay tôi cào chỉ ấy nó à nâng đôi nét tài kịch thật ta hình sái ngọp hơi sân này về tàu na nó phải nhé đòn nhẹ thằng dí anh đi phơi nè mà nước tàng ngọp bị chọp hơi bị mình cào tiền sậy về thế tàng ngọp chọp hơi anh đang đôi mà nước kêu tàu tàu hàng nhẹ tìm mùi nó thằng dí anh đi phơi nè hình sái tên chắc tàng ngọp chọp ấy anh đang phải đâu tịch thạch đây tịch thạch đôi nhẹ viên thì chay thằng sái đang chắc thằng buồn sái nó rú vì miền sân này đòn ngọp tàu bị bắt đấy sân này đang đôi mà nước vô ta anh đồ ru nó bên miên vì miên anh ta anh ngọc anh cho bách miên cao tay tiến thế tật thẻ thế nhưng nó cho tật thẻ cho tật thẻ đôi mà đưa tha à tuần sái tầng ngọc bạch này tay vừa đầu ru về miên này vô trâu đây vừa trâu à ai đọc về nếu khai thế à pin này nó sập lơ tuần sái về chúng cá này về họ tật cao tật này tiếp chúng cá về họ tật cao tật nọc tiền mà thà rằng mạnh mùi trở anh ấy cứ để dây chúng buông mà nuôi từng lái miên tịch thệ đây à sai lơ lư mà nước khang dây đường trăm chiếc trăm hay trong thấp còn có cơ thể anh ấy sau là mọt rằng mấy cậu bán ấy mua mà nước khang cao tiếp mà nước khang ọt cao tiếp hoặc là trăm chiếc là ọt trăm nó tịch thệ ta đã cho đây là dây phốt sả lạc vì tịch thệ nó với tôi đôi mà nước tì buồn khơi mà nước bay nó phơ ngọt dây phụ này tôi viên này chai ở đường này khỏi ngọt khỏi dài ngọt tạm bứt sai tuần sai và ớt tăng vì viêm toàn ngọt mẹ để chạm bạch thì ngọt lại cởi ngọt lắm nè chân nét đời vô tư tam sẽ trả thóa mình một vô tam bị in bụt đi sở hữu bụt kỳ bụt sạc này kỳ vô lần chân ớt thế anh đi vì chưa được sẽ chạy thô bọt thò mà chiếc năng món á thà à cơ phung đâu hỏi ngay nếu cầu bị ớt mê ở nà đây ớt mê ở nà tê sao nó mất tổng ớt sao nó mất tổng ớt hay bậc cam miên ở bậc đại san thị mấy cửa đường sau là mất mấy mũi tiền viện miên chẳng chẳng ban đâu không nắng lục bao tiền lần chữ bạc che thà chia tại về tục kha chia ria về tục kha chia thì về tục khó mà ra năm về tục hàng vậy tức chữ bạc che chẳng ăn miên tục bò mình bò chân bò yun bò mai bò ấy đây ăn ăn miên bò tục bò sấy bò rọi ăn miên gì cứ khăn gì tục cả làng miền tân hai chị tân hai chị bị cháy nó mới cả khăn khăn chị tục phần năng sân á đập bàn phần nào đây phần địch mà tha chẳng riêng bò làm mặt tớ bàn sinh anh lại nồng bầm bầm mình riêng bò làm mặt tên đâu ta kiệt nà na chiệt nà na nè mùi tiết một biên chuyên nghĩa suốt hai đợt vây nẹ căn bộ phật sát na thề đợt viết miền ca sát sa bản thám từ cẩm pí bệ át thạc thá ta cẩm pí ní miền bờ vật một pí ná hai ai vô kiệt ca bàn tế pru bờ khang mà hà diện bính kê mình riêng át thạc thá tế pru mình men chiết thổ đá mờ bọ bệ ắt thà cả thá, cứ mình sót tai chỉ biết đau mà bỏ vợ ông, thế vấn đề mình men tham mình men bút đại ca nó nóng đề, bờ này dây tới ắt thà cả thá cao
ôi miên chỉ chế bắp tật lọc trầm trở nên cứ sử mày bởi bột khô xa cha và hai chiếc tuông mà bọn cho nàm môn này nâng à hai bệ đó cứ chỉ thuộc đào chẳng á chỉ thuộc đào để sân kia trên địa đòi bệ mà cả sập bát bệ hà nón bệ ăn rốt đào kế nông thầy ra việt nên à còn tái đời xa bệ hà rô hân từng lái lục vì cha na tư anh a cốt ca tư mình nuốt miên bệnh nhà tuần sau ấy mình a yul quân địch ca bàn tê quân địch ca để miên chìm rửa thua để miên chìm rửa nắng của bạn yul chẳng ban lốp quân yul ắt thì bài bản thèm té mình trao là bỏ đào mê mình miên ấy rương cu ấy khai tế a ta cả thà nắng lốp ắt bán tay thua tham mây rư cỏ bằng vai sạch rương ấy ắt tê còn tay quân yul bản thèm từ lỡ bản trai bị đỏ nụ nên ngày thầy mà hai viên để tham mình riêng là năng tế bảy đạo cái mình riêng này bảy đạo cái riêng rồi ta chấm này khạc vào nó thế à lấy tham lơ quân địch cả ta dừng vô dạng mạch tớ vào ba ọt miên cầm bị ạt cả tha prap ưu tiên hó đôi chỉ bảy đạo như vậy ta phần này thế vậy tha tu rèn cầm miếng ạ sở rầy rắn cụ hia sĩ dán tôn là về rì dán chất chị thơm mà chia trạch từ chân ngài chị thơm mà chia trạch từ chân ngài tù rèn nó tù rẹn nó điên tù rồi tù hắn mơ bì chân ngài tù rèn phải để chân ngài cầm mẹn nó cứ từ trạch từ chân ngài ê cạc chả rắn nó trạch từ đài cầm mẹ cơ tớ à chả rắn nó cơ tớ đi dân pra chả ra cho nhưng cứ cho tớ cho máu hay chả ra cho nè ê cả chả rắn miền này tập trạch từ tại anh tập mùi mùi cụ hia sĩ giang hay chỉ thăm một chiếc à say nó không cụ hia tuần này về để giang chỉ thăm một chiếc tuần miền bàn đòi cầm rò bảy đó miền tập bắn á lại nè bọn miền ca bây giờ là dân vô thảm mày dân vô về ọt đòn á cho ăn được cả thà nữa đường ấy ăn miền thô xây thì lúc hành bây giờ là năng đà lục bình vô là dân vô từ tam ông thô núng khai bản nhà dân vì lục ọt đó bởi kỳ miền bản nhà cả máu của ông tha tập bản năng kỳ vô thôi phần tay cái lô bản nhà và thuật chuẩn nhọc dân nó vì vô về một đó đó từ về này chạy hướng xe nhé chẳng mình phải đòi nâng lốp vô bật thêm thà tu rèn cầm mèn nâng men ban đây thì chật nâng bị chênh vì rèn cái từ tì ngày thế còn để chặt những đằng rương ra ở bàn ngài đằng ở rom bàn ngài ưu tiên họ thả lỡ dân kịch thả than và chăn dân kịch đó kịch khơi rương than và chăn liền kịch tham ăn ở Australia ní mà kịch tận đó sọc máy kịch khơi nó bọt nôm mấy bị miên ai cười gì mấy kịch khơi liền còn tai mình men men đây thả chặt nó bị chênh riêng vì riêng cái nó tới thế lúc hai dân chở lâm chứ dân khai chở lâm thả chặt dân vừa ho ha vì riêng cái tận đó làm pin chứ mà thoát đi vì con là cất riêng bàn ngày bàn nào ấy lúc bây giờ chẳng ta bây giờ là bao nhiêu anh đã thấy mình men chỉ thua tham mây làm con tay chỉ commentary mình đây đã chia sẻ cái đấy anh tha thì bái từ lơ pí không bật ra bị đỏ nút bật nó hại nhớ bị vô làm bàn tập phần năng tác đôi bây giờ nào con bị đỏ chắc là nóng không này cụ hia gì vậy cụ hia gì vậy à sấy không cụ hia cụ hia nó sẽ kể phần tay phía xa rồi bỏ nẹ mẹ cả thẻ cả nó cả nè để dây bị ở sai không cụ hia nó kỳ vô lúc này hay thay chất nó bị ở sai tận nà tay cái prao bị nông được bị slang chứ và nó lúc bị vô là cả thay lúc bị vô thay cụ hia nó cứ bị ở sai nó mà phụ tử rúm nè ở sai đây tức lớn chó nè ở sai vật thọ nè được nay thì chịu cho món đạt cái nè ở sai hạ thì dễ vật thọ nè nâng chi cụ hia bỏ chất nâu tận nông bây giờ mình bây giờ dân thế dân bây giờ chặt mấy quả sài nâng cụ hia lúc bây giờ bây nâng tận đai rồi đâm bây giờ dân vô lại trời ạ sài răng nâng lại na đại biểu miền này sù hái lô ạ bây giờ lệ để ạ sài răng vì ạ miền sài ra ạ miền rupee ấy mở khơi để chặt nâng chẳng lông mạch bây giờ
năng hắn tuân là về thì rằng chỉ tham mà chỉ tuân miền ban đòi cầm rò năng chẳng chẳng lục dụng tình tây tề cái này na để tham mưu tàu riêng của bác lục dụng tốt á thầy lời dân dụng khóc vì sự hiểu vẹn đôi chi bài đó như trầm thà mano bọc bèn cầm mì thòm mì mano sệt tha mano mà gì ấy chỉ đam thật chất chỉ tham mà chỉ đòi muốn chỉ tham chỉ chỉ thông chỉ bất thiên chỉ bất thiên nó bất thiên ấy chúng ta dương cần ô bất thiên riêng cài bất thiên xây xây phù thật chất mạch về chẳng dương che vô luôn ấy vô khó đập bất thiên đây xăm bây giờ tật thố ai đặt ra luôn vô là bất thiên thông tin đấy chỉ thông thông đấy cứ chỉ thông chiên xăm bây giờ tật thố đập tế thông này thả nếu bê đài chất cả láng chết là sắc cả láng tuôn tại miền chất bảo ọt miền vọt tại miền chất tế chết là sắc cả bản tế nhé có bản tài bắt vọt tại miền chết là sắc khác chất có cung cả bản tụi tiêu hào đôi chỉ chạm khẩu bình nhiên những miền chết là sắc thật cũng bờ lê nhé miền chết là sắc thật cũng bờ lê hay bà tha tự đo phù à có sao là chặt đỡ miền chỉ được sập chiêng mà pay ấy của miền này, thế nè, hai bờ à có sao là chặt, phụ sao và nạn chỉ được sắp ọt cao chỉ mùi đề, hay đào tập phụ sao và nạn chặt à có sao là chỉ được sắp có ọt cao chỉ mùi đề, tái tu chỉ được sắp này có đói ọt chặt mà này, rồi hạn nốt từ lúc này dây thá chặt chỉ thò mà chỉ thùng, ế, chăng đó, lúc phải vô là chăng, phải vô là dân vô chăng, ai cả thằng lúc phải vô là chăng. Ví dụ là khơi sự hiểu vẹn dòng này ngày ai bờ sân chia lô ớt ví dụ lấy dân chia ta tre đi chẳng ai ban nẹt riêng abi thom pi môn máu thà chuột nó ngưng ấy ứng chia ta vô một cất khôn anh ớt miên ăn cả thà mơ nó quê vì vùng quê sự hiểu vẹn thức chuột chia ta coi cất chuột mày nổi và nhà dân bị lụng đỏ tại lâu nấy dân miên bà miên ăn được cái tham miên đây cam bữa ăn miên hưởng ấy chú nó lục phẹp lục cho bà trẻ năng miên đây tham mạch năng miên đây tham mạch dân cầm pi ăn được cái tham bây giờ là mình miên ở với đỏ tây lòi cứ chia cầm pi ăn tha thịt bay và trai bị đỏ phần năng ăn miên miên cầm pi tham mây nè tham mây cái dương và can mình riến miên đây tham đá đăng phụ mà hai dương nó đăng thế đồng đá đăng chẳng hay bạn buông miên một quân miên ấy nó hòa linh thắng cắt thua cắt bên đây chào là tới bên đấy mau bên mình đăng nè hải cắt chào là hải miền nào ấy đăng được lục hai viên đập lên kê ta đình bình đập lầu chân đâu thương ấy mau bị ăn đăng ở riêng hay đó ở riêng người ta tấm chia tham mến bia cái mến có mến tới phần su tha là na nè vô lương đăng não sắp sắp bia rót kia chờ ấy bia phụt khô xa chá lúc khẩn là phẩm mô lấy lúc vô bật thai em thức phụ lô chỉ nẹ bay thay nó khăn ông bật thai bị đọt nữa còn lại anh khác là dân vô mình vô lúc vô bật thai em thật tập ơn năng này còn vô bày đọt ai cả thai mình cầm pi đợt tế nó còn vô thai ai thật cả thai cứ chưa cầm pi đợt tế cao pi bày đọt mấy này ai thật cả thai cứ chưa commentary of bày đọt còn tay chia sẽ cái đấy ắt tha thì bài bản thai em từ lớp bia lục bát nó không bị đọc phần nào này ngay tân năng ai nhận miền chưa copy đợt tây copy phép xây vô copy ắt được tha thành chép xây mấy này mấy chăng ấy này ngay chăng ai hay chồng bác dừng riêng nó đăng mà đăng riêng nó đăng mà hay nè riêng bị đọc mền tên tự đăng tha mình ai ắt cầm pi ăn được thả bà này đôi dân riêng phía xa dân mà ai ọt về chỗ nào nó cồm chứ ngay bịa mũi prai chẳng bằng dường trong đăng thà ta pra bạch mạch tiết tua miên về chỗ nào nó cồm này kê mình riêng nó pro kê mình đăng thà năng về tầm khăn nó bạch đăng là tầm khăn mình vậy chẳng đấy âm ẩn hay tàu số thạc trong cái này miền sầm núa môi trong sầu bờ ông bờ sân bậc trong miền che sầu thổ miền che sầu thập hai chữ mân này làm mà
mình chết sổ thố ta ai là sao bỏ sọt bàn tế chơi dàng khlây thà cô cả ai là sao bàn đài bỏ sọt nà chẳng mà nước cố đăng tham mà dọn nước cố bạch đó sổ thố đình giấy gọt chanh này nâng à bần tay chỉ xùm nôm bố rồi bỏ thầm á tham môn rạch xa riêng ở dô thà xây ở bỏ sọt sần tàu chẳng á riêng ở dô thà xây ở bỏ sọt sần tàu nâng công tâu ra xa tăng mình đăng tha bò sẵn sẽ kê phong nâng ngạc đây chỉ để bảnh hà nâng mên tên nẹ xua ni tê nâng chớ nà xua tha bước khi mình chạy xua thô xa xa phẻm bản ọt bước khi mình bước khi mình nâu ta trong xa át bước khi mình xa bò sọt bản ọt thà cũng toàn thật tâu ra xa ca nghe ta bông riêng dân chẳng á cũng toàn ra xa mớ cũng xoan tâu mớ được dừng rịp cà chẳng hạn cũng toàn cà mớ vô lúc này sân mớ nó mùi khả nha cà ớt toàn đang mạch phóng xua thật nhóm cô cà mùi quạt đang ớt chẳng hạn được vì ớt trâu á cái này nó sân nô nâng nâng cần là lưu kì tha hay đọc về chẳng thấu cà ớt con nữ cà mùi nó cái ớt đắng này đặc trong cua cà ớt buộc trong bình bay hai, tem đăng cà mùi nà kê vào mùi mê chụp đăng mùi mê côm đăng, chẳng ấy vì ớt đăng chẳng ấy rương bon đăng mùi rương sel đăng mùi, cứ dân châu chất ta chọn thơ đâm toàn score về chỉ ai thả rương tập bông của bột phép ta bạ để giặt riêng sần, công toán cất rương bạ để bạt công toán cất ấy riêng ở che sần thả riêng che hai viên đằng chay bạp thả cua thơ rửa đây. Nâng à đôi nèm đai châu sở la chẳng hát nè được thầm à chằm miền nhôm nè ô gọt cả nâng gọt miền côn của mồm môi gọt chồng tục ôi thầm à cả nâng dì miền tên à ấy gọt mình chồng ôi thầm à riêng chú vậy cả đó riêng ấy đấy khói mô sụ thầy đai lắm riêng đo nè gọt chồng khói mô chồng sụ tụi đạm môn đai lắm cất vô đầm lại đi này vô thế cái này ở vô đầm lại đi này vấn đề sản phẩm đền này kể riêng bàn khu tư nâng bệnh gì bị chia thua không biết đôi chân mình miên trùng ngon thật không riêng hay không thở ấy hay đang biết ở đó thở sao cho ngon chẳng hay được riêng đo mình đợt đấy một số thật không thở ấy không à mấy chăng vô riêng mà còn nói vô tao nè lâu nè riêng chọc đời chán cái đăng mỏng khơi phơi ta thở thở ấy à nâng à anh nâng còn là vị trí phẩu lô phong vị trí nâng sợ vị trí khẳng cao ấy nè chỉ skill khẳng khéo vị trí khẳng cao ta dầm này đi đi ăn vấn đề mình nước công tầm miền phẩu đá là riêng bằng phun tích khơi phẩu tích riêng khơi phun tích khơi phẩu tích cái sai cụm mình nước can là nè che đăng chờ nè đó nâng cái đăng à ở bạch đề bùi thì khi ông riêng chọc thì ấy chứ đi khi ông thơ ấy đâu khi ông ngò bài anh đang miền nệm đài riêng đấy chẳng ngò là chẳng ngò là chẳng đã kỳ riêng tao cái đu thì sơi tao cái score mà nơi này ngài plow chở nè xong rồi cái đà ai bởi thà riêng chọc đấy đâm đăng thơ ấy ơ từ giờ là đây bà đi giáp thì thôi đôi khả nè chẳng tại cả nà riêng vô là hơi à bà đế bắt nó cứ về automatically tha thấu thưa ấy thấu kết ấy trâu chắp pi tần na anh đang oi từ vô cho bà lỡ mà tham bạch riêng bày đợi tầng o thế và ta nứt sờ phèm anh trâu riêng dân mới sờ nó sẽ kê đã chưa nào sờ nó sẽ kê sờ nào trâu riêng nào scroll mục sờ nó lắm ấy nhở nè tí mui mách tí pi mách tí bay mách tí buôn mách tí pram mách hay là mách bạn thấu đã xa đó phải dọn bọc với chồng mách riêng trẻ riêng chăng tập bộ cùng toàn là xa sao nó cùng toàn là xa à tham gia sân là thà nhà thọ là xa hai cái đó bầm toàn vô chộp xa sẵn đó này hiền mong tiết sân hiền sân tiền cái đó thơ tiền họ ngay đó chúng thơ tiền dù hay mấy con cho mình đây thà ăn vô tê đời bon chứ chúng thơ bon dù hay mấy con bon mình chộp thơ sẵn à mình vô lấy tê thọ trâu phong một thơ là u vậy mà nó đây cái vô bón á được tiền á bọn thấy nhé bọn thấy mà nếu bị khọt đèn lại
Prasen ban nẹt tăng lai yul pi atan nay ra bọt tiên oi chú bạc đối tạch thè cột yul nẹt sân tham an ách bò đi phô môn ca aoi tế xa lanh nà xa lanh ca aoi nâng nà đi bò yul pi lùm o bò về oi yul sân nâng à đực chúm ràn phô nhận nhôm nà mà rịch ngay môn chàng thamà xa lanh tô tam xùm thơ mà rịch ngay nế gót tụi chui vọt chúm ràn phô phong kè lô đạp thamà lư điệt bầm lư tới nẹt chật chật nâng nhà clip nâng ai sẽ làm tiệt men tham tu tranh chal từ tròn cái anh quạt ấy tê có bàn chỉ ở tia ho mũi prap mà nâng nẹt phở bòn đằng lái nâng tha có một út con sầm bát hướng phở bòn thà không phơi anh chơi không phơi anh cho bòn mình chui anh chơi cho chụp phơi tâu bần đầu không lẽ cả nãy chẳng chụp phơi sần tâu chỉ dìm vô mà đỏ bòn nó sẽ kê chẳng á hiếm sắt nó yol sắt bón nó sẽ cái càng nghe tập bom phát tàu riền ở yol thằng bón nó sẽ bạch thôi nơi pel để chặt nó vừa yol á bón nó vừa rót cho không chặt automatic mong hay hay đó bón rót cho pro yol á we awesome beat mong thôi hay sờ bài chặt chỉ muốn thật thôi bón maintain sốc chỉ muốn năng thôi bón năng bắt đầu là hô đó sờ lạnh bón năng chỉ vật có lên sờ lại đây tất chân nó bị sọc vào phần nè cầm riêm thông phốt chứ vật năng ấy tất bắt mình vô là sẽ đây là o nắng sẽ lành sẽ đây là o trên gì vật tiện thế nhé phần đây sầm khăn dương hỏi ngay dương thơ bôn dương áp rung vô là bị bôn hay chứ là thơ vô chứ một bôn nó vô một đặn bị mục đôi chỉ sạch nhiệt mà mỗi có chân đây còn ảnh đặt còn đây mình tham mấy chứ có sạch nhiệt có sạch đai côn quạt chi sờ lang tới bôn nó bôn được bôn cho xỉn má được gọi bôn gật thắn cái ca nó lịch tới slap từng pin nè đó còn chụp má còn dây đang tức phân ấy bôn ấy có khi nhom mình đai đầm luôn đấy kỷ ray ấy có khi nhom châu đấy khi nhom chạy ai mỏng đôi lên chè thla mỏng phơ bôn ấy bôn ọt chùi má còn đang thơm mấy chứ tha phlem phlem của cọt được tua với một bàn bàn ba tháng nhom quyền ba thợ bôn tê hay à thơ nâng chụp sân tư, riêng sân tư rồi anh dô về sân tư sẽ kế bọn nâng ở dô sân chẳng bọn tiền cả đôi sân cả đôi sân ma thị cả đôi riêng ở vô dô thật sẽ kế sân tư mấy cầm riêng thế nế hướng sầm khán cứ riêng chẳng bàn hỏi ngay nâng sầm nô chả án có chả xưa thằng ngày nà thơ ma bạc bà riêng bạc để bạc thỏa nâng à tiết à, mong mùi tiết à đức mà lợi của tiết hò chân thà cũng thà lời đò tư bạc để bạc vipassana tiên hò ngay chết phơn ư sao hò ngay nâng chết phơn ư chết rạc sàn ư ọt chết tê bàn tư vị thi, bàn tư tùm lọp tê nâng à chân rương đó là o bòm phốt dô trâu sân càng nghe sầm khăn bòm phốt thiệt bất đấy đầm bông đáy cứ càng dồi trầu trong cõi có càng dồi trầu tạ tí đầm phốt rồi phốt tốc có được càng dồi trầu tạ mưa ra gì mẹ ông bầm bay ạ cũng tôi thưa sai môn sama tự thệ vong đã sama tự thệ môn kể cái này sama tự thệ dồi trầu dồi trầu dồi trầu dồi đau sốp heo vẹt trầu sai cứ nâng bật bật cái nào bị dồi trầu hay bị ô khnề về mò mòng sama sang cặp bạ có về mỏ Sama Vicha có màu, Sama Kamanta càng nghe trâu có màu, Sama Achivya với có màu. Vì bố không nâng bóng xâm đánh thua chỉ phải chạy đọc nghe hay. Lùm đập tí mùi cứ trâu ta Sama tự thể. Dù trâu sân, dù trâu sân, dù trâu sân. Tại dù trâu hỏi, à bóng bầu tiên nâng cứ automatic mà. Tại bởi không nên à tí mùi bác lâu tê. Nhưng khóa tê mới cha Sama thị mà có nổ. Nâng ngài. Chẳng bằng là khi ta cùng chân tự đoàn cầm bố môn tự đoàn chương phân đúng nè. Anh đừng nào đòi chương với cái chi hiệu hóa năng xây. Còn bằng tầm nào đòi chương tới cùng chân tự đoàn cầm bố môn tự đoàn chương phân đúng. Họ ngay dân chân chẳng. Sao sao phải mấy em chân xa thế vúp chân xa bấy không. Bấy đi stơ đã sao đọc á. Vì chọc tới chứ mua chứ mua nó. Mình mang khơi lùm o vậy. Ất tê, Ất khơi nhỉ. Chọc tới chứ mua chứ mua nè. Sao phải em đủ tiếp bê chứ, vì đích đèn đèn đó, đặng bấy đó, lôi như thế.
từng vô nói ai nói được trong tay anh luôn vì nó trong mẹ cái dê phong trong sâu phong nó trong cái bài lấy tao đấy bài dân đâu miếng giấy sầm khăn cứ smart trăng luôn anh phần này cứ phần năng lõ vì ấp sầm piết đấy phơi ấy gọi miếng sầm piết này thà thờ cọ cho vì miếng sầm piết phơi lõ sầm piết đài nữa năng pru mình score sực đây lõ miền ấy càng bị ca vô đằng này năng hà ấy là lấy miền tiết đấy tự tiết sầm nô môi tiết nô miền sầm nô môi tiết thà sầm máy ba chập bắn nô miền tê vật đá niệm mất rứa cả tê vật đá bộ bằng phân đây đại rứa tế đồng chế pro cần á miền tam đam xà rì hai phải chán sập tệ bắt vị đam đời miền sài sòn cùng tích cùng tia vây lại còn á mình tha mà nó bé rư sạch xì tế bớ sạch xì rư mà nó bé có kê dục tư tụ tù tiền đài còn nè mình miên phiệp cầm nành đài lòi tế còn để miên chùm ngờ rồi bởi phụ tê và đa phụ ếch miền nam mà xì phai chơ ấy chăng thế vì miên là hà bỏ kê hà phai chơ bỏ chứ hà cổ rục kriệt hà kê chìa hà là ất nên mà nó bé hỏi bởi sân là phụ tê vật a phụ ấy mà hộp là bỏ dương đá dương xìm toán ấy dương bờ kìm khơi tịch tì ói bởi lý của dương gạo đấy bôn xìm thoàn cung cừu chỉ tì cừu chẳng mà nét mình xùm nộp pram mà pram mà xùm nộp tìm mối ta pa tập hụt chất chìa vầy chất chìa thăm mà chết đằng đằng ở rộm xìm xì đây mà đách đã hào thá phép bà rà mà nô mặt bà rà mà nô mặt xong xài bò rà mặt ấy. Mà không chế hết biển bà rà mà nô mặt ấy học chế nếu không chật vật chí kì hào thá chi ở vầy để miễn bất nơi không lộn nì Paramanumat Anumat Anumat của mình sẽ chẳng này ca cầm nọt ở chế biển này thầm đại pra ta biển này trầm trâu đại rửa tế mạch đăng trâu vật mà ở chế ta bị thật sạch xa nổ mạng bên đây đây mình đây sạch xa nổ mạng vì mình đôi chỉ sạch xa chỉ phía xa sang sạch rất đấy cứ bờ phía xa và lấy cứ sạch chạy là ngay đôi dừng vậy thì bị xong bị sạch sạch nâng sạch chạy nâng sạch chạy phải là bị bật là ngay vì ở sài tờ lơ cá bọ sài rồi bọ kê pru bịa từng o nắng euro ong thoa vì rôm chân nhè vì pru vì ở sài tờ lơ cá bị yol bọ kê sumo tipi cứ xem cái này chung là thầm nuôi dưỡng miền nơi cổ sáu nâng ạ cổ sáu là chỉ được sắc hơi ta chất chỉ rập bọ pru put ai đặt nắm đâu chỉ được sắc đại rứt tê sự phép chất chế tự sắc rụp mình khóc nha tê nên ớt khóc nha tê chất chế tự sắc rụp nâng cứ phá hại là khá nâng mình khóc nha tê khoan thà nếu khá nông tua bộ bột nâng sọc phê mối cứ tua bà nhà nâng bị khẳng và nâng chế tự sắc xem xây nâng đôi tê khá nha và sự nô tị bấy đôi mặt đách đã hào thà chờ đặt ta sẽ đặt miền sầm pon từ nông chất giang nà chất cứ chỉ thăm mà chiết
đăng rương rươi rươi đăng ở rộm rươi rươi vấn tài việc lai tôi chia chả rất cứ chật nốt xin xong ấy chẳng ưu tiêu hòa đã chật nâng xin xong ca khăn chẳng nhật nhật nhồi nhồi nhật nhật nhồi nhồi đó mà nốt nâng miên ạ chia sẻ khăn chẳng chẳng đó miên ạ chia sẻ khăn chẳng việc tôi chia tầm lót hào thật tô xạ chả rất đời xa tu chật khăn nó bị cạp nhức nhọp vì tôi chưa tùm lọp bố cô khá chưa chật chọp chùm biển chẳng chật lô phẹn nó cạp chẳng đòn nhức nhức nhồi nhồi nhức nhức nhồi nhồi vì tôi chưa tùm lọp chưa chật sở lanh luôn chưa chật tay luôn ấy chẳng tức mà nụ nâng dừng áo thà miên chả rật mà giáng hà thà ria kia chả rật mà nụ khá chưa chật sắc xà hay tu chất đại với cả lăng nhựng nhựng nhồi nhồi nứng với cả chỉ mỗi nâng phụ mà nẹ gì cả ra đại châu chất xoay nhồi rừng ấy nhựng nhọp nhựng nhựng nhồi nhồi chất nâng vì tàu chỉ nên phiệp chạc rồi hốt mà nâng châu chất thì chà nà chán ôi tàu chưa tầm lọp bạp nâng hào thai mà nâng mên bút thị chả đất rứa còn nhiên nạ chả đất nhưng cả nàng dây phi chả đất cứ nàng dây phi tầm lọp bò mà nâng chia sẵn đan chia xe xay khăn khăn ấy cứ thao vượt tâu khang na khang tới cái ói mua chả đặt mùi từ miền sạt thê chả đặt miền tây nhà chả đặt tô sạ chả đặt mồ hạ chả đặt bị tạc cả chả đặt ấy chẳng từ vẫn bị bẹp bón nắng chết đai sần xóm rươi rươi nét salmon nắng Namaskar sắp cổ máu miền cầm nát nước khai bởi vệnh hằng à nè, bởi vệnh cả nà chọn đăng bệnh trịa âm bì thô à dụ văn nạ sọc hạ bởi lẹ ta thô ta chỉ thô bảo xá rư chỉ bổ buôn bạc cà xông bệnh trịa bịa núc nông trai bị đọa xâm đai anh thà chỉ thô rư chỉ bổ buôn bạc cà xông chui bệnh trịa phong admin bày đoạn dây thạp bồ phòng bày đoạn lệ hà sập bì chẳng hạn chạm lệ bày đoạn tục tới thầm kia thà thầm một bát mơ từ hàng một tịch đó bà ngày tịch đó khơi nhá cái lành phong sầm đánh chặt ta rau thèm mìa vật thân thể ai quan nào sốc hàng bẹ liang phần nữa nếu giờ xây dựng hậu tết nam mới vô một cái lại thôi bọn khôi cho lại nào lớn dân prai từng học niệm chát ta ráo thòm mía thua tiền lãi buôn bạc cả cái đấy chát ta ráo nó bảo là buôn bạc cả thòm mía bảo là thua tiền lãi chát ta ráo buôn men prai từ vừa ria bôi nè ở phòng chát ta ráo thòm mía thông mì ở chứ bà chè cái nhé bà bơ bây đó nó lô còn bán prai thập bố lô prai thập thua chẳng đấy bây đó nó chẳng ta rao thông mì vật thần tệ lô prai bị vật thần tệ tiệt vật thần tệ nó cứ vật tầm mà nào bị phọt đấy prai thà rồ mê anh tài anh tài tài anh tài mến bông quọc bình chí đi đó không là sập hâu tê xa ná rồi xây mua bà cạch bà ổng xu rồi xây tôi sẽ thua ôi bỏ ông tư mà nó bọn xa ròn bình đó thua tư ôi bỏ ông on mò sự phâu nó tôi mơ mong tôi thua ôi bỏ ông on mò sự phâu tê xa nè bởi vô buộc luôn anh tự đắc ọt ấy tôi vô thua bỏ ông vô tự đắc thả bộ bỏng on bỏ ông mò mà nó chăm tịch tịch đài chạp đà mô phô xa thù vô ô lô con nẹ xa thù xa bỏ rõ tiền lại rồi có chặt ta rau theo mê vọt thòn tổ từ thòn tổ cái này à thòn tổ nó cứ bồng cọp thả ôi chùm ra gần được phá mà nâng ôi bố tao kê chăng tay bố bút ăn vậy chăng bố bút bà bịa thả vọt thòn tệ mến ao dê bố ăn gần thật bà thả bố ở thô tàng lại bố nó rồ mê anh chùm ra hơn tay anh tay chùm ra hơn đó là ná đơn miên xịt đấy kia rồi vẹn cái nào mà nuôi miên dịch đây kia rồi vẽ mà nuôi miên dịch đây của rộp, thấy nhé,
manu mình chăm cất trường manu check group khné ao tâm lai khné sung cung nãy sung cung nãy về sầm bồ đa dụ ban ác khả bạch lệ nưng biết đâu trong hại nưng phật hại phật và manu mơ nghe khné cáp sờ lạp khné về dụ khay mình ao tâm lai khné phong ngày manu cất tâm miên cất tập ban ót cất sọc tục nẹt đất tây lụ ấy đặt kim đặt xây đặt chi cho ta đặt đâu. Ừ. Anh nắng cả dụ khay ngon khné dân cơ thể anh lụa ở kế anh đặt đó bữa nữa anh lụa ở kế đấy anh đặt lụa tàu lụa máu xì tàu xì máu dụ khay ngon khné khơi nhé phụ vợ anh miên cổ rụp chỉ vật kế vợ anh cổ rụp sẽ đây sọc bọc kế với cơ thể chân anh luôn ai nữa khơi nhé chẳng tôi mơ tới bảy đoạn lệ hà sập pì và tham mà mình chạm tầm po đấy mơ tới tới nó không kịp thả thòm bọt nữa chặt tà ráo thèm mía vọt thần tế ai dụ hoàn não sụp hàng phần lén phần à khẳng đám bọn đã thành trẻ phát đám trẻ à phí viết tiện là xây lý sinh để chẳng vượt thiệp và chạy cho nào nè. Chẳng thua bùa nước tay chùm ra ấn đo là ná vượt thiệp và chạy cho nào vượt thiệp nó và chạy cho nào nó cứ chỉ nẹ cổ rụp mình này chỉ nẹ miên sịch đây cổ rụp cao cài chẳng ấy mình phải hơn mình còn cài mình cho lơ bơ nè. Chẳng văn cha cha phải đám có rồi dụ vây ngay nấy, có cổ rụp khá nè. Và là dân lực ta cha thì dân mơ mà khởi bắt dân mơ hòa ngay thức đắng. À ca mình cổ rụp khá nè, mơ nghe khá nè, khởi cặp khá ngọp từ nhồi á. Nè, chẳng văn vì sợ nó phút bò thì sát dương, dương riêng thật thô cả lây ở ngay á. Dương, dương riêng thật thô cả lây. Thô mên tên dương ở bàn riêng ở ngay nâng bàn chân vì chạy thành chân nâng à. Chạy từ chưa cô là xây, chạy từ chưa đảo ông chê, chạy từ chưa khám mau, chạy từ chưa prê, gà rục, prét, gà rục, ây na, nè, nhẹ nhẹ nâng đưa xa ấy. Dương ở bàn riêng thô mên bò phổ phút. Đó ở bàn riêng thô mên bò phổ phút. Dương từ riêng là thô khlai. Nè, ở lâu sấy của dân ba nào là bỏ khai đây để rồi đào mềm khơi nhá từ bô rồi bỏ khai việc thao hay việc sọp mùi cái lạnh bỏ dân là bỏ khai nữa rồi bỏ khai hay đấy bởi vì mau các ba nó không có ba dân nó lươn mấy nó không chặt dân nó lươn mấy thà bị sọp mùi cái lạnh bỏ dân bỏ dân chọn bàn đã sạm chân dân chết thật chết kịch chứ nó không không tận đan dân nó bị mẹ là à thom chết chết à thom chết bà hai à thom chết mình khó bỏ cái bị mẹ là nâng bị mẹ là không chết dân nâng bị mẹ bụi chết bị mẹ chết khó bỏ bị mẹ hay bị mẹ à thiệt chọn bàn sạp sạp thiệt chọn bàn sạp sạp ớt khó bỏ thật cái thơ mấy bàn chân này cứ chọn ở bàn chân tầm mòn được mà lựu tì hò ngày môn chẳng thà bà kì ôi lùi mà mơn món á mà mơn là la món á đây mùi tiết kì ôi chùm ra phi mùi kì vô mà mơn là la tôi ôi mòn hay ôi tập bà nắng kì chụp ôi mà vô ai mùi tiết cái tục riêng ở dân chơi rô xì cứ tham ban trả chơi hành đăng tất bà cạn mục là bó rô xì rô là hồ đây chất nước đã chả ra mà cứ tham mình vô à kì bà riêng rô xì trong ba là năng mô trong ba mà mơn sạp sạp và đòi lắm chất nó về chân với trong ba là sạp chân tại à nâng bà vô ban mê nó phù chì lôi chì cạn phần đó là à sẽ cái đây sốc à bố chì à nhé à nhay nè ôi bàn là cái lắm ôi đó cái lắm sốt ôi tớ được mà khơi cái bò hò mùi mình đang thân ở cái lại Vipassana nè bò hò hẳn năng rưu có cái vô rụp vô tục cạch hay đặt đắng ấy nè sốt chay say na
miền lụy tận nèo tèo nèo ấy na này tiệt ôi phô ôi chê khởi đạo rụp môn đồ mà chạm môn đồ vipassana chiết hãy đặt xem lấy năng mà thay bờ sân trên đẹp xe vô xem lấy xe vô tổn đại ăn lại năng biên mình ấy vậy tại bờ than đẹp can ca tận năng bờ rụp cam bị thi trắng á hay còn lại vipassana thổ rẽ trắng á xong mình ao cái tụ đang dậy vậy đã tham mình đô vipassana tu trang bồ tát mình đô vipassana bên đây tham ấy cứ mình đô panya mình đô chalat mình đô vichi chẳng á hay vichi là mình vichi tham đá vichi khởi thô cao bị hại mình thô cao bị kỳ ao vậy mình phần ma sinh không tha mình chỉ cả tranh bị cả lại nắng ấy và hai chỉ niệm xây lửa nắng bồ tát cắt đã tới mà cực chẳng nâng à chẳng bằng nâng cho hai chàng bà cho bà thà thô nâng bà bụt trả thà mấy bà mơ tớ nâng bày đọa lệ hà sử pi nông kia thà thò mọc bọt miền tình bà lấy miền tình prai nâng nâng bảo ớt miền tiện bố ấy cứ prai thật thô tình lái buôn bà ca thổ buồn và cá nó cứ ở dụng và nạ sục hạ và lẹ nó gọi là mình chùm ráng đó là ná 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 đã thua hai bảo viên nâng tôi thua hai bảo viên nâng bạn về chùm ráng đó là nâng tài nhùm ráng chẳng đó là nông là dụp hâu tê xa ná nâng mua bạc cạch bạc mó dụp hâu mua bạc cạch mó lấy nâng phôi mình đừng quên mà bạc tê mình mà bạc tê không ai đó là nâng quên đó nâng thay chẳng là tham ái với thọ tế đại nó bởi vì kỳ giới say ở tế chẳng ấy tập hầu riêng tế sanh nó bồn tế tam lắm nó ắt đằng họ tham ái chết tế thôi vậy chia ra thụ đó bởi tham ái đằng đá vì môn nè bù vì môn mình nghe thọ ông nam mình riêng tam nắng này cái lỗ cày này cứ mình bàn riêng đằng này chặt ta rau tham mi vọt thon to thô cư po tàng lai buôn bà ca ô mẹ kì chặt này chặt ta rau thèm mìa thô cư po tàng lai buôn bà ca ayu sôm ở miên ayu về nhuôn yu ấy chẳng ra sôm ở miên đấy văn nạ sôm ở miên po sầm bo cai plư là o đôi chỉ na niêng vì xa khái giờ tha sọc khạ xô mở miên sẽ đây sọc cai sở bài chất và lẹ xô mở miên cầm lăng cai nâng cầm lăng bành nha vô bành nha vô ta đã tiệt phùng dây bật lọc lắm bột tập bộ tàng lai buôn bật ca ni vọt thòn tậu nè hả là cái liếng lấy nâng lấy mùi bật cạch bật bật thà vọt thòn tế ai thà vọt thòn tậu vọt thần tổ châu châm rong châm ran đo lọ lô của nẹ xa từ xa bỏ rõ tiếng lai để một chung khăn ông xoăn để bàn đi nhé hãy dân ở riêng thô bỏ ông mên tên khơi nhật dập hưu tu chứng mơ mơ nom kê oi tạp bon xoăn nom kê oi tạp oi bộ khả cho lăng nâng lần lùng vinh vò chăng năng mà ta dân riêng bàn đà thô khai bàn là thô mùi và cạch bè thô bè mên tên dân riêng bóng chúng chóng vì chóp không luôn chúng tao na cái oi tao na cái oi hay oi nó oi đằng vô tao đặc đặc à trạ tô na oi tăng vì tao vọt máu vẫn xua thả lâu ban sấy kéo vì tôi chặt tao đá đó tôi xịt cái đây tục xịt đây sốc với cả bị chặt đấy nè bột phèm chăng ở từ tiết hai đầu vây miên sầm liệm bằng pẹt đòn nẹt sạp anh đang đu nẹt ru nẹt cân anh miên tiềm tì ấy hình như rất là rương dương nẹt ru năng dương nẹt miên tiềm tì ấy nẹt sạp à dương chèm miên feeling đó sạp tàu ăn miên ấy sỉ chẳng tàu khai cào chuyện nà nà tàu ăn ấy sỉ ấy chứ ôi việc miên thì cào mà miên ấy sỉ ấy đi miên này cao chỉ mình nô cái đấy giật cô cái đấy cài cái đấy chma cái đấy bên ao vô không ao máu
chỉ à rom bao dương chỉ feeling bao dương chỉ à kết chẳng ai à sli ôi nè slap tàu cái lô slap tàu ở miền ấy sli sạ sọp năng đùi cọt ở chẳng ở đằng lèng ná sli ôi có sli thùng sli có hay đó trong dương bật sét cổ sạ sọp năng thai mình khoa lòng ấy ở ấy sli đùi mình nửa ruộng bây giờ chạm bật sạ tóc mà cái lâu từ bật sạ sạ sọp mở đại lâm lưu mọt ở phòng vì chỉ à rom bao nẹt ruộng năng chạm bật cả rương tơ chẳng à bây nay mùi mùi phở xòm rôm dân tất vừa tha bây dân thật thế phở ở về lọ mơ ở bị xòm rôm đôi tha chỉ mà nu chỉ mà ni chỉ bốc chỉ mà đai tụi bây giờ xạ xòm men còn là dân miền dịch đây của rôm nâng rôm xạ xòm liệt xạ xòm ở về lọ mơ tư ở bị xòm rôm tư của bột nó có kỳ rôm dân đai vấn đề rôm nâng rôm đấy rôm đôi dịch đây của rôm ta chẳng á còn đây ở shop nó trâu ca sẽ nó khám yên hoặc miền nó mong nâng à ạ tệ hồi dân mới khuyên và bật thô xem xin chúm đưa sát sát xem xin xin liệt khó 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 nha ta mà nó nè rùa nè chưa nè kết nâng xa shop nó khám yên chạy tiêm tìa xin liệt ấy tê dân vô tờ rô xa máy bay cho nam bầm bay khai cái chị màn đau ý kế chị mình đau đã họp hồi nẹ nó mình thu tiêm tia liệt so ấy rồi có ao say nà nấy ọt phong nâng mình tê à nâng thả về sầm mai nâng cho bà sầm mai trầm trâu cái thầu thật liệt ao cho dương sầm mai mơ sầm mai bị đau nẹ buồn nó không pray tập bỏ nó không pray nó slap mẹ nà thật liệt bẹ áo lúc slap ta ai nông pray nó nó tụi cả prom lâu quá, cái miền nó khoal bên này một sợi áo gì thế, vấn đề mình yol chết thật phơ đó nè, vấn đề mà tháp tại bởi dân thắng sợi áo bị xòm rôm ở bên lõm ở phơ tàu, là ngay mà ngọc ấy tới bầm, mọi khọ mơ về đi sợi áo tàu, chồng mình khai mình phơ mấy ở lịch ấy ở lịch tàu nẹt ngọc bên đằng ấy thế. Chẳng mình nè khai nâng khoa là thằng ngọp tôi một chồng ôi ngọp tôi đạch đầu ôi ngọp tôi nâu tổng mưu bên nó khoa là chùm nuộc sọp nâng á chẳng mình nâng ọt thua là cái đây là o mên tên khoa là chùm nuộc xạ sọp nâng chẳng mình khơi nâu một tí khơi nâu một tí ọt miên cả lấy đốt cái vô tục cọp nọ ta mà vì sạch cái bài từng cung kia nâng lần rọp rồi rọp con sọp chẳng tới hay đập bèl về phương lệ thông tấu về là bạc sạch máu khinh sọp nọ này bình nâng miền rùm cả nạt bồ lường ấy nè cro nè ấy nâng gò tù vô cả nạt bị xạ sọp nâng khinh tần nàng rìa mùi có tha ca vô cả nạt bị xạ sọp nâng cứ chịu ổng vơ bạp giáng thông ngôn khinh sọ bạp in tịch họ cũng nó khơi nó tân nàng ria nó mà nó chạy không chạy đi chạy đi rừng bạp rừng bọn nó có mong dây em trâu đi thà feeling bỏ dương dương thà thà chạy bệnh dây vô cậu xuống cú xóm á cũng phải bịa bạp thà ca để dương quạt nâu ruột dương chia ba quạt mình ban đặt đo lại quạt slap hơi tục xạ sọp quạt ở vừa là o tới cùng tôi vô xâm lý bằng bẹ rưu có cần nạt rôm xạ sọp thuở ấy tục ở quạt được cho tục thay chỉ ca của rốt bây giờ vô chẳng tiết đôi chìa mình của rốt chìm phù nẹ sạp xo chẳng ngân á rưu có mình của rốt chìm phù cửa xa nẹ sạp xo như chỉ lẽ các sự chi vật lẽ cần nạt sự chi vật thô chỉ lẽ cần nạt xòm rôm anh đang ở đây đi vẫn đơn giấy có thảo cư chịu bạp dàng thông ngôn tôi vô à xâm lý bằng bẹo bọc màu chẳng bạp sấy ha bầm chẳng lúc xong đấy bạp ngọp hay nó không vì nấy đây nó không bần đập ba để càng kẹo thụ đồng ở chơi và rạ đây bang school là càng kẹo thụ đồng đây tụ bang school vô là bỏ bị màu để cái chào rồi bởi ấy ban bảo ông ạ nên nhát
ao từ vua cả nát đài rùm khmoi cái bỏ chào hay rùm rùm khmoi bỏ chào đó ọt bạp thế nè miền bạp đấy miền này chưa mà cha thì ọt phân năng sọp năng cái bỏ chào hay tu sọp năng về miền hùng hải à là bỏ năng tề vì ở miền chi mà cha là bỏ năng tề chẳng hay ba cái lại năng vì mình miền chi là bỏ để cây hùng hải tề chẳng á vì mình miền chi là bỏ để cây hùng hải tề rồi ấy pro sọp năng cái rôm tụ bỏ chào chẳng biết đại lại bắt à cái bỏ chào lắm mà cha cứ xa cái vô tụ bỏ chào lắm bỏ từng ngàn nô về một cá rôm khmau chúng tôi bỏ chào những cái bỏ ở hà lai á hay đó sập nó đừng còn ở chân vì ở ai miền chật miền lô phe ấy mà huông hay là bỏ nó ở tây đừng còn ở nương chẳng hay bán vì khọ lô sầm tiền chơi bà đã chỉ thụ đồng nắng lục mình từ tua chỉ vô cái bậc kế nó lục tàu rơ từ vô à cả nát để cái rôm khmau những vô một bọc cụ chỉ lụa prà thở như thế bạp say bạp tận na chẳng hay ban đầu đi nó vừa rồi bạp rồi bón nó bơm khơi nhá ngọc thằng mùi sưng cung kia nó thà bị chia chôn ngày muốn nó mà ngôn nó sẽ đạp tận nang lên vậy chống vô bị bạp vô từng vậy từ vô à là bọc cái bọc chầu sọ bạp ấy bên dưới thay dân mình có rụp đoàn mà chạc cổ xa đôi thao viên mình là ô mơ sầm mẹp dưỡng á mẹp dưỡng luôn ai mình là ô mơ xong cùng thôi anh chăng ấy dễ chí lẹ cả nạ sự chi vật thua à nâng đạp tới về tình nổ về ạch khó đòi dễ tha tôi vô cả nạt bị xạ sọc cư chịu bạp dàng thùng vô là bạp là mạch phải không vô là bạp là mạch phải không chỉ chôn để tôi vô nó còn mình tôi lùi chạy quát còn tôi vô bây giờ là bỏ cái bỏ cháo lắm cái nhé cái viên chai ba với ớt trâu ấy chẳng hai bàn đầm bay sở rây xua sở đây và màn cho nam môn nư à bôn sấy kế nó pram cho nam kỳ thơ mà đòn nư Nepal Nepal cái cho nam bì bòn phẩm mà nè bì bòn bốn thơ mà đòn bì bòn đọc pram thơ mà đòn và bị bọn bổng bốn mà mơ ai cả xa sạch chiêng bi sàn sạch chiêng á vô tục bồ chia nó có bài vì hiê sạch sạch mùi vô tục bồ chia nó mềm xí đi cứ vô tục sạch lạp a co sầm rõ chiêm bồ chia đầm bay xịt đầy sọc luôn anh đầm bay liêng bạp đang xây bạp vì mình vô là bạp đang xây á chẳng ban chẳng bàn át mát tay anh ta đau từ lỡ tầm rong tịch thệ nâng à chưa khó nâng á à chứ bạp mua như vậy ta chưa ấy chưa tới sạch ta kê chứ bạp nên mà ta cua ta phơ sao ta nạ cam mỏng tí nạ chưa ấy chưa tấu nâng mà nữ phơ còn đo là thiện phơ on ta rái đo chỉ vượt kê ấy bán nâng chưa ấy chưa tấu đấy nâng à vì cua ta phần đất đáy chùm nơ kháng theo đôi được chưa tha vô sạch bì sàn pramơn bì sàn pramơn sạch vô tòa a co cháu lắm á đầm bay ấy đầm bay cầm chặt báp xong sợ đây xuống sợ đấy quọp chặt a đi tệ bình chẳng nâng chìm nư ấy nư sạch nạ sứt ấy nâng phần đai miên kịch sứt sạch ọt chưa ấy chưa tàu ô oh, chưa ấy chưa tàu ở dân chưa mà nốt nâng ai còn là thằng ngày tìm mùi chạp và đám cả bay chiêng pi mơn hay mà nuốt vào màn rồi nè ông căn cả bật cặp phấp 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 nâng à cả cả đấy ngọp trâu nâng ôi và hô chiêm đôi sầm một chẳng nâng à đưa rừng chưa ấy chưa tàu nín về đôi đôi mà chứ nét đọt khoan mũi khnề món á đủ chưa ấy chưa tới đôi nè ngọp ấy ngọp tàu chẳng á để dừng chỉ nè đặt non mới bắt cá cho bạc mùi nắng á vì cua ta nó không chấm nưa tàng lai nó có cua ta vì sao ta nè cam đấy thật tao vì miền phải giàu đò sừng cung á vì vì nằm mau nơi dịch đây chấm ra nó á còn bên nè đặt nằm nè vô năng vô một thôi vì sao ta nè cam bao nhiêu năm mình sẽ nè của mình về ngụp ở rừng trả ơn đối thoại dây lên ngày môn chẳng thà
ủa thì họ đã bởi lâu nó tham ăn giấy hình nhà thớ cái bàn giấy hệ tham ăn giấy lần pay cho năm chiến vì đường chìm nửa bắt đẹp đà ấy nâng hay mà ao yul hay paul cam paul ấy nâng sẽ tham ăn được chua cho một bò cho nó tham ăn thắng được mình chọn thì họ là lục lược lục ta ông nam mới nhà sỏi tật nhà thớ yon thớ cả thai chứ nghe nè tôi chua cho một tầm nàng thà mùi dương trâu đã xa chùm nư ấy cả đôi sải kê nè nè na com tru à chưa cả ấy cả đôi sải kê bỏ cho nó đôi lục tà nè ấy mùi tiết tham tôi cho cho tha dương trâu bị nứt xa lang vinh chùm nư nát đấy thì prachạ hạt phol nè ấy trâu tên nó không crop khăn hết phần rưỡi co tám mươi kí để đẹp rồi mặc rú sầm đài và điền hãy tham tu cho một tham ta bàn bàn mớn muốn nhá tại lục ta nó có quạt chỉ họp liên tham ai chứ tam tam chìm nư bỏ tham ai giờ ngay nữa này cho bờ sân chỉ cho bỏ cho nào thả mùi thả chưa ấy chưa tâu sải kê nâng lục ta nè ôm am nâng lục nè cho ai tham mối tiền ở đây, chưa phải đẹp đạt tăng bị sầu tức sụt muôn đọt cua, bỏ cả hòm bỏ xem ma ấy tung oan nâng vì ở sầu tam chấp bắp tham chiết đây, nãy nay chưa nâng, men chỉ nẹt còn tro tham đây, ai tham cho đầm nang ao nẹt đầy vô cho ba nấu tầm ná đầy bắp bột trung bờ riết năm pí cam năm phal, mà tham bờ bỏ cho nó ba chim bàn mà mơn sầm lấy tham, tận nia mà mình bàn. Được chứ này, miền bê khá là xâm lên cho nó có mình mến chứ cắt ta bằng hai anh bị phiếp khó trâu đài. Cái nhé, xâm lên cho nó. Miền bê khá là có vị ảnh dụt thì thua đấy nè, xô bây bỏ cho nó chú hợp mến cái đôi. Ú tí hoa thà, ảnh lúc đặt, đặt chứ cô là dụ bài ấy mua ấy. Xâm rạp bánh nhập vốn á, khơn cô là dụ bài nâng thay sọc tê đi chìm ràng á. Vẫn đã bỏ cho nó đó chú hợp. Bước này bỏ cho nó bị mến cho bà nhà văn đòi chẳng. Ý dù thật bộ bà nhà văn chư chạp bà bà nà. Để xâm lên việc bàn xài sập hệ rồi ấy đáy nà. Ý đó nè mình mến cho bà nhà văn vì hà học sập hệ rồi, chặt sập hệ rồi chẳng. Miễn phép là miễn phép là xâm lên cho nó có mình mến cho nó xài này. Còn là thôi không ai bị mến chùm lưu ấy bà nắng bà nà ôi bất chế đi chùm ra để xa xâm lên cho nó mình bà gọt ấy. Mình bất cả đấy. Địch mà họ ngay nâng mơ tốt địch mơ chẳng đai bàn phần nâng ấy. Bày rồi ha, bày rồi bạc chiên ấy nâng phần nâng. Phần bờ rế địch sạch đấy. Sạch nổi nốt muối. Nốt muối, nốt muối. Mà khai nên mà sọc không miền muối ấy chẳng thơ. Nè nó không đến này, có bông mơ nâng. Nó nâu bật tê nê, tao nâu bật tê nô tao mơ tốt địch chẳng đai. Còn nó tê, mình vô cầm lăng màu run tràn nơi chìm nửa khó nâng tàu mà ruột ông anh cái lâu tầm mục tiết nẹ thằng ọc nê nâng tuần rì thua bảo ông nhàng mạch ở vực bàn khlăng chiêng thơ ma tớ tiết ở nâng cái lâu à chỉ mê sổ rộp tiên khla bần nâu tập bần nâng nâng về ạ nó tới nâng à chẳng bàn tha kì sật sao ta thơ ma bà cài như vậy bà cài dậy mình bà cài dậy tê vậy bàn là nè sẽ đạp nó nè sẽ đạp ọt ọt bà kè ý thế nâng à hay bần đang cho thầm anh dạy rừng nâng trả lần tới chứ bần khẩn là đôi mà tha chẳng á miền bê khá mình bà gọt tha xâm lên cho nào nâng sợ tờ rừng trầm trời đôi chứ rừng mình hên cài pra ở rừng khó ấy nâng chương cá có khai tả thật lẽ dùm lên cho nào nâng đá vì lồm chật và chia chôn chân đá chứ ấy chưa tâu anh chông tôi chưa khó khát lôi khát cả khát khua khá bà cực là mạch có chết thì chưa tâu của khai khai chứ cài pra ảnh nâng tùm rong ảnh nâng vì chia chôn khẳng lên bỏ cho nào rồi lớn nâng mấy cá nâng kết tục xa rầy phép tờ anh ấy đô bụng mà đai để tục sợi phép ở con đá lên ấy đá tốt con chụp ma ấy của chụp tốt con chứ nè anh chọn khôi chứ khôi tớ ở bò
cho nó ở Âu chỉ Âu là o miền Tây khác với ảnh chẳng lốm mình miền chỉ ca tầm rong phở miền Tây khác đó chấm nua khoang vừa pê từ cái prota cam khăng tới bàn thờ cả là từ việc đôi chưa ở miền cô cả ấy á mình thà tập tê nhớ tê na cái đó đó là mà hai chun nó prota cam khăng ngay chân tới bàn miền chấm nạt cả tại tại vì ở miền rule mùi thà thì họ là phải chấm nửa nắng thì họ sát na na mùi chân chứ thường trắng dương mình tôi bấm bật sát na thế bắt đầu dương trâu vô nè chạy đăng vì sát na nó mà xua mà nó mới trầm trớ nè em bơ nắng trâu tam cái buồn chụp bạp sát na nó ngọt vì mình sẽ thơ chẳng mình chỉ ca bấm bật đi bấm tay thở xua ưu tiêu hoa thả lớn chênh màu bì sát na ấy chênh màu bì sát na yếu xu chênh màu bì sát na muslim chênh màu bì bộ phụt sát na dương ăn mình bật nè bọn tay dương trâu rô nè chế đăng bớt bọc con nông sát nát mô xù thật ta ẩm bơ nâng với sọp tam nâng ọt bà bìm sọp tam nâng tế nè thơ nâng có bông plan sát nát nông hỏi tay dương vì ọt miền chẳng đó chân tớ vô vô bịa sát nát nâng vô tổ thơ mà nâng chứ xảy khá đôi xảy sốt ấy sẽ đập bàn và man phía xa xảy xảy chân tớ bên bởi chân rây ta ấy như ọt ấy vô bột tổ đạn nông đá chúng rụp hiếm nó khơi bổn năng năng đài à bậc cách bậc cân này na so dù bổn tổ đại năng đài chừng rái chừng rái tân chân thì vừa ơi nè đây mình toàn miền ca vô đắng cho lòng thật bổn sát ná chắc biếp chắc bổn sát ná cột căn thì kliệt ngay vì ca bằng riêng đã bỏ rẻ bổn một cụ bật bậc cột nếu sắc xa mùi chùm nuôn bàn lực lãng bộ phụt đề ca để cắt tra đòi bà đàn nón nông bật rai bà đọ sắp thái mình đang bình chênh một chỗ dân nạc lạc tệ bộ phụt miền đề ca thà rương bà đẹp bà đà cũng chưa rương bà đẹp bà đà nâng à trâu hay mình ai miền là nam mô gà đàn thi thà về nâu tầng sống rưu cầu về bạc khá rưu cầu giang mấy cơ bật mềm bần tay cục giang tầng ớ chúng nó xung nó xung là chất ta môn năng chứa miền đại ca tha mình ở chứa bà đại bà đại chứa chúng nó trông nó dàng nà đại cả nà dương riêng trả ơn tớ dương năng viên chạy bàn thẳng ná bật nà mình bật đôi chứa buôn cần đập chia rồi có vật chia sẻ chẳng bê là dương mình toàn riêng dương mình ai viên chạy tha tớ cái buôn nó vừa khóc trâu ấy dàng mạch tê mẹ nế không sụp hâu tầng lái để dân mình đã toàn cho riêng nóng dân mình đang đặt khâu được trâu dân mạch tế còn tới bởi chùm này dân phần này cần được một xuyên nóng căn này chùm ràn lăng nên nà bốc lê khóc đăng phliềm nà dê khóc đăng phliềm thả đăng nâng đăng dân mạch thả mò bì bạc nhá bởi chùm ràn lăng bởi bút đi ca bọc bởi bút đôi khả đài tuốc bầy nì dây tỏ khả ní tuốc bầy bàn sơ xê chô khả nông dập hấu bà sân chỉ việc prasya sạch thô đại chỉ đàn cầm nọt bảo vía chẳng âu cái pi ấy có dương ngọt chưa đại chẳng trong nè nâng thạch sẽ đập toal pi bộ phận mau cái đó có dương chưa ngọt ban tru chưa là bảo vía miền hai paul sấy đây tao cầm nọt ban cứ bàn nhà nhé nâng à lúc đôi tham phần nâng tham bên chia à đây giờ bộc cô sấy khu hết bần sút thà kru bao tiền lai vô thua bị bả ăn bả prum sốt tập đây tập đã pin đã sọc dương nó đã thua ai mà chưa xong bay tầm đó bữa tôi chưa có thản nhiên bả put thắt thắt mấy cái này có tha mấy cái này chẳng tha gì mấy chết có tham ăn chưa này sút thà mà chỉ mà nuôi rừng là tưng thà ọt đi khơi đâu về mình trâu bàn say tàu vó tàu tiêm toát chỉ mùi sẽ chẹp hiệp tiêm toát chỉ mùi nắng sập hiệu vẹ hãy cùng tha lại kru bao cái na sôm bay tạm muôn bao phổ phốt đôi nhiên đi tập phu ta covid cát lang cái oi tham số tham mình số thế em ấy bàn mà đăng thà trâu mình số là thà chui ở ban mà đăng thà chui ở ban pru vi mình men chỉ bầm non bao phổ phốt đăng máu đăng thà thô cát bị chạy chẳng biết thà đăng năng đôi nẹt số lực lang chẳng men tận nẹt mình riêng nẹt riêng khang có phơi đai đường năng không
là lại đam mò tham ăn tiệt lục copy nu copy nu copy nu lục cho thả thấu thả sốt cho lâu mà chả ơi sọc dơ mà chả tham ăn men tôi lục xem xa lại tiếp bằng lục pi sập hiếp bứt tham về cả lang tham về rộng nó về mấy ấy cho ra tận nã số nó về tận nã ở đâu mấy cậu bật sọc lang ngặt chừng chăng lục tận nã ở mấy cậu sâu đâu về bạt đâu thế mà admin phải hai admin ấy nè admin phải hai lấy số tàu khải lô về chuối mà đại chế phải hai lấy được nữa thế mà thằng ad bắt cứ ad bắt đấy mà chứ ba nè chứ ba nè chứ ba tăng vì covid toàn cả nó sập mai mày mà nó muốn đấy chuột bàn này chuột bàn tê mà thằng chuột bàn tê chuột bàn tê admin phải hai admin đã tàu khải lô về chuối bắt ad này thế mà mình tập hai là mới đấy mà thằng ăn đại khát sốt sốt long nè sốt năng tiệt nè ngài rồi dân sắc xa tứ ít thì buồn muôn bỏ bỏ bút để mà chưa chuyện thật lăng bụi cài nó mình bà cài cũng chặt rừng thằng cao thế mình đại bộ cái xã sự bật bật còn nó cứ cầm chặt nó phết lồng ngon cào không luôn, dù bật can đã sốt can đã lồng ngon nó đang chua thì chạy thua bỏ bớt thở đây, can đã sốt can đã lồng ngon, can đã vô tổ prá can đã khôi sầm rọt thua bỏ ăn, cái đó sai, bà nhà hà tiền lại, bắt bị sốt chả. Đại kê thọc phơ viêm mến chỉ rương dương vô một thua chê ta chục chê mến tê. Cảm bí sạch chạc thua mối sẽ có một ách xâm rạch khúc bê về lìa bà này. U tì hoa ta xâm mai bò ràn kì vô thân nu tụ bánh khá nìa. Ngả nâng xâm mai bò ràn, à lâu vô thân nu tụ bánh mùi gặp lương mấy. Bị khó khá nìa, sạch thân phiệt. Vẫn bà sạch chạc thua ná, chia tỉ tục chỉ rìa tục, chia thị tục. À nâng bên này cài bài bán này bật nào rồi bỏ nam mình bán đôi chất nó một ca tục rọt bà chỉ tì xả lãnh hay là chỉ tục à nâng chăm bài tục tiên toàn mươi cơ bì ấy mơ tốt mên ọt mên ọt mên ọt dân bị sọt bán á à cái này nâng á để thang cầm chất thì chưa đúng bị sọt mình bán phóng tôi riêng đấy nâng này chẳng bàn bàn rừng sốt ra tận nã sốt này mà đại sốt đấy tăng bị covid cả là ót ăn sốt bột mai có sắc xa đây bệnh lơ cái pi nâng hộp hấp nhung cái na thế tiên na riêng đó riêng dù hơi sốt chết từng prai từng bảy tiệt ấy mơ ăn được tháp ở vót rừng rào nâng mệt mơ ta mơ ta còn đây mò bị dương thế mình vô pi càng nghe bao bột xin ai rốt cả nó không mình rốt covid đây vì gì bệnh đã xong là rốt sinh hay mà giang tiết đại bệnh put ai phải hà non tàu nút cứ đói bệnh tây đã body sốt mình tàu đói mình cha từ thể tê nhé hay đói mình lại chiên tiết hay dương chiên say bây giờ riêng đi là bảo oh chăng đó nè đi là oh chăng đó nè chăng bữa sân thì chăng còn là khơi nẹp môn phơi chăng vô mà apply chăng đấy với mình khỏi bị riêng ở bị riêng xây kế lột bẹ sờ bỏ lạc ó chào thì cá lột cá đã xây ở lì là mò pin cái bao rồi bị chết rồi vì là mò lột chăn là lạc hết vô từ group và xây xạ làm bây ở về có mọi rồi về rồi mới về tới chết on là mò mình vô và mán lâu có sự cuột đó số thật cái thơ nó khó thế lộ thơ nó khó thế ớt khó thế mình khó thế vì miên rương bỏ lộ có ba lộ về chẳng
đó là cái lang cày nè, ở đây chăn là cái khổ ba chăn là khổ ba, cái số thằng mấy mà khổ ba anh đang bị thưa tăng bị yếu á, cái dân chăng năng, là riêng mê rô năng bộc bút có thọ phơi đây, bộc bút ở non vô từ phát chi, số thằng riêng pì năng miền này khó nè, thử tam, tại vô đấy, vô pì bầm nòng phải ăn thưa cà nọ đấy, ập vô vào năng. Cái nhé. Hãy cùng thả lấy sâu chẳng lộn nó phông về chỉ dùn hoa sâu tiết. Thế mà ta hô tao ạ. Mình mô rộng phơ bên tên tế chỉ ả lý cô tôi lọt tức bị lơ mệt. Thả về khám yên trâu tam bộ phút bộ phân cơ bao chạy đi. Ở đây. Anh ấy mình khó bị lộp biệt. Rồi bỏ lạc to khá nên mình vô bị bầm nón nẹt phơ bị môn này. Nên ngài chẳng ai vừa ra tận đạo sốt bậc cai dương bài tiệm mà thế alo mưa bật bật tê đo một lần hai bờ sân chia tham đăng thầu về bậc cai bộ smart đăng thầu về bậc cai mấy nè tham thầu thua mất cứ thật thầu bầm bán tàu khâu đấy gọi lục để score score nếu sốt ở nhà nơi ủ cũng chặt đó tôi cũng nhanh dễ lắm. Tại vì đăng cho bà, nè, thả việc không biết chui dậy đấy. Việc không biết để bà cao tầm mê cha được thay anh càng là khăn lắm. Thôi ơi, à xử mấy cái bữa chia xác mơ ngây bà bụt càng là khăn lắm. Ta mà dạ ta sao vậy anh đẹp. Mà rìl nhắn. Cứ khom trong ngọp, cứ khom rô vạ sang trong ngọp. Ê ní, tôi mê châm nơ đà sốt bạc. Hay tôi nắm cái ôi mà dù xa xin hà mạch cao chăng chăng. Nâng à, chẳng hãy bán chứ nè. Để cái sắc xa đập cái nhận sắc xa vì chia sẻ tràn tràn cái rô sắc đập nhận này dây không bù đi dâm dâng nó sẽ đập bên mình cao sẽ đập bên mình chỗ đập bên mình bán đang trong ở cái vô lượng ấy tâu tả rừng là ngật chẳng nâng này hay bố bốt ấy nát bởi nó là ngật nó ổn thế hay bố không chỉ bất sợ được rừng bị sọt bàn nó nâng này bần năng chẳng đào bình và tệ đi đây. Thơ mấy chứ cái đào khá mình nhẹ. Ta bà lệ bốt mình này đôi mặt đạch bà lệ bốt phải là khóa chẳng công vòl như đồng tới công vòl khóa cho bẹ như hàng ta cho bẹ của bán cùng wall của bạn để thưa ơi chật nó bị là xây mà là xàm chẳng vì chỉ cùng wall đo bị phá sơn à nè bị phá sơn à cả lắng tại lập bột ở su miên phẩm an phẩm hệ tăng âm miên đọc ở tại lập bột đây chỉ cùng wall rìa rèn bị phá sơn à nó cứ miên đọc nè thì mỗi cứ à và sắp bà lệ bột chọp cho bẹ nâng à và chọp cho bẹ nâng bờ lục xong vĩnh chọp cho bẹ nâng vọt chọp cho bẹ cột xa la với hìa nóng bờ chìa có hóa hắn chọp cho bẹ tè xa bày nâng nâng khoal khoai nâng cột nâng xa la nâng với hìa nâng ấy mùa thà chìa công vọt mùa thà chìa ca khoal bỏ nẹ bạc để bạc thỏa hồi tí pí có lẽ bạn lệ bốt cứ khoa nâng tự cô tự cô thì mình chung buộc tại tự cô luôn anh đấy cứ tự cô bột bò để sát nâng anh cho tự cao tự cô nê tự cô nô cái rộp ăn chê rộp ăn cho chọp chụp bẹn chê chọp chụp bẹn cho nâng á xâm môn lạ bản nạ cứ thầm về chụp bẹn nâng bò để sát bẹn nâng cái ở bậc thầm chỉ biết nâng cây rọp an nâng ảnh chỉ biết nâng có hoa chờ nâng chẳng ban dương chung cá dương mơ thà lục nam miền cùn ở thố dương mình mơ thà tờ lục bạn để bạt ấy rư cờ lục miền ấy đây cứ bậc thầm miền mà nó hài hòm chờ nâng dương thảo miền cùn ở thố ấy chạy cho án cùng vò lắm nâng à bậc thầm lọp lư chăng dương ọt đăng nó
cru san sẽ chia miền này tàu chết mà nó lô cơ nó bản miền bò để san chờ này ừ hay ở đằng thả đằng đường khoa lẽ mà được chờ nó là anh to hơn để chờ nó đằng là nó tôi vô đang thôi chỉ ca chụp chơi bò bà phải chết mình trâu ấy nó ở trâu đấy đường miền bò để sạt tràn miền tập cô cái chồ màu tràn ấy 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 dân thà chỉ đường chụp chơi bò xa mà nè nó ô anh đang à vàng sờ đầu cái đường cũng quá cái đường cũng quá miền phía chụp chơi rồi bò nè bùa bùa từ miền bò để sạt tràn nó mệt này mệt trắng này cho lom thôm mày cái lòng thông mà người ta chụp chơi pro tâm miên chẳng được thôi cả nạ bạ đó và nạ bạ cái trâu ca mà được chờ cái trâu ca nẹ bỏ chân out vấn đề đường lâu nấy miên chụp chơi trăng miên mà được rob an chán mẹ này chán cái này nhẹ nhảy chán cái này nhẹ pro mà nô cứ nhẹ nhảy mà nô cứ nhẹ nhảy nè mà nô anh nhẹ nhảy mà nô nó cứ chật mà nô nó nhẹ là nhảy chẳng bán chỉ chọp chỉ bẹ nâng tật cô chọp chỉ bẹ nâng bò để sạn nâng cứ chỉ đường khỏa nè chỉ đường khỏa nè nâng tì tì hay tì bấy liệp hẹp tạ liệp bột liệp hẹp tạ liệp bột liệp sẽ ca rạ nâng cứ chỉ đường khỏa là mùi đáy đài là rìa ràng nâng ca bạc để bạc thỏa rìa ràng nâng vipassana rìa ràng nâng sẽ tập ở than vipassana nè hay dưng cực thảo bồ lục nam miền liệp miền sơn ca rạ tràn miền kỳ bồ chi tràn năng chụp chơi bồ lục sẹt mòn hay bồ lục năng pol mòn năng tiết đôi lục chọc năng bọc quần ai chăng bồ liệp sơn ca rạ năng cứ đôi ai chăng liệp sơn ca rạ đây kỳ bồ chi đây kỳ lơ tầm cao năng năng phân đây ở đây bọc quần đôi đôi cầm nô ai chăng miền chỉ đường để lục trâu trầy tà lấy ở đây để lục tụt tua bò để sạt bôi chia bò để sạt và kén tiền ấy lục tụt tua đòi cả nó cướp vào nó bạn miền chỉ bẹ mùi về này chẳng hay ban chỉ cái ao hay cái phai cùng tiền nó lục bẹp nóng mà cái xong phai cùng mình lục thêm là em từ hồ bỏ cái xong cù phai cùng ở đây lục đây cái ao hay cái lút cho cùng phai cùng tiền nó cứ ắt trong bán bỏ cái ắt chụp bẹ còn vô nó vô nó cướp thế nó cướp thế bạn vô nó nè bà mình ăn được cua hồi thừa tiền thế hoặc từ tua tiền chẳng anh đang nghe đây cái ao hay cái mền ao lột từ sụp bẹ xong cái đây mền này cứ sụp bẹ lột thật xong ở lột từ tua nè bạn giờ thay lời thần nắng miên chớn á đại bọn thả liệp sạc rãng mà đừng cầm hạ để cái đỏ chào ai bây giờ từ tây ta ao cho cho bẹ nâng liệp sạc rạ nâng sma nâng prai từ đá lật cầm hạ bỏ kề lạnh lắm bằng than chân ờ ai xuống bay mà hà sụp bần trong cày nâng khơi bằng trong cầm lơ phnom liệm mũ nâng bên liệm mũ tạm tích cứ phnom mỏng liệm mũ mà phnom mỏng bần phnom mỏng liệm mũ nâng bằng đào trong cầm cho lang cho lang cho lang vẫn thấy chương ọt bật lạc bạc bọc bóng ọt bật lạc bóng viên này chạy ta thì dương trạc đang lắng liếp sẽ cà rạ cạt làng vẫn thấy dương mình bật lạc chật dương mình bật lạc không liếp nóng đuổi liếm mũi chăng chẳng bởi dương chuộc nìa thật đàm nìa rương liếp rương sẽ cà rãng mà bằng bài thật đàm liếm mũi chứ nè cà tự tú nơi ở vấy đài bò đi sạch và kênh thoai nú cứ tụt tua đời ăn nó cướp nó tớ mình prà chả phơi còn tại bờ tụt tua đời cá tre o đời cá phơi phơi đời cứ thả chuột chơi ấy ban cây bạc kênh chán chắc là nó prà sọt nè hay là mồm tụt mình nó tụt đau mực nia pru hạt tụt nai pru liệp sự ca rạ pru yêu sạ nó chui đâu cần phải dập dập mỏ nè liệp nó có chỉ bạn lấy bột mùi đài cái này bạn lấy bột liệp sạc ra nè mùi tiết cứ cần nè bạn lấy bột cần nè bạn lấy bột nó cứ bụa cần nè anh miên khnia chớn cầm anh miên chớn bạn anh miên khnia chớn cho học cho bẹ thay anh những miên khnia chớn cầm anh bạn anh bụa anh cái này
về năng tới lịch tham tới ngọc men bạ anh ngọc chìm mũi thế này luyện nó độ men bạ anh ngọc chìm mũi thế này năng bà bạ của sao thôi hai từ tua mình này anh tê không mọ an bạ an cụ an cần nại chẳng ta chọp năng cụ cần nại nó thưa em cả thế khoa là cái này chào thì cà phê chán không biết về riêng thôi đấy nhóm người ta mà là vô la con chào chở nó anh năng ai cùng vô năng cụ cần nại miền chớ côn sa côn cuốn vận tải ta cả na tu chỉ cường khoa là hốt đo mình ban sắc xa mình ban bị cha na khôn anh nụ anh chỉ một tháng chụp được không cần đẹp bạn lịch bộ nên này choi sụp hìa ta mà nu đời xa kêu thân nạ rót yến bọc sạp phím phím ta chặt trong cõi bàn cất âm bơ cơ sao lại cơ sao đại lịch tế vì thấy chất miên tham mật đà đời xa dương chuộc cùng nết tha cơ sao dương nẹt cất ác cơ sao dương nẹt cất vì miên khôn dương nẹt cất đời chẳng dương cất ta ta dương cất mạch bởi vì lươn bằng bằng đấy em biết đâu lời dương á lời chuộc cả ca và can thầy dương nẹt cất á ta thành chẳng vì mình ai vô tới đó sập hiệu vẹt thì sập hiệu vẹt cà pi bạch chày nè ăn miên tua dơ người nãy nè tôi cầm nọt chặt nâng tề hay nấu pe đai mò rán à sau này chỉ ăn cà lá nữa đôi khi nè sập đôi ấy sập đôi keng bê đôn sập đôi đây luộc mình đăng sập đôi trâu crop bạch hàng lê sạch sol lên mấy cái đó còn nếu ta bị thay chân và bật tơ miên là rong tổng ọ vì bộ chất nó bị lươn chiêng rùm nó đọc một bờ đòn rồi nọ thì nè chẳng xua thật có bay lươn chiêng chất đấy đó đây chất lươn chiêng chất lươn chiêng đọc một bờ đòn chẳng chất trâu từ miền thì mệt nó thòm mà đà chồng tại vì ở sáy tờ lơ ở bạn sai thăm bờ của sò nó với dân xong chỉ rươi rươi màu chẳng tức tôi đùng một đòn đó của sò nó cứ chôn màu liền bên xong ta đừng cùng nông cùng cua nè thiệt chia ba chỉ này nâng tia tới về phưng tới à nâng về bọc cọt niệm mật ở dân khơi khà cọ chân ta hà tha à chân là cám được co của hụ là cả cảm với miền nó cả trào làm bay trôi mau niệm mật phải khơi xong xin này khi mà nói xong xua và ông bong sấy nơi tai mình lại ai liệu luôn chưa thun một nơi đẹp ổn sấy quạt vùng biển lưới cực quan xem đạp từ pe nâng tính nắm ổn sấy có chìm nôm quạt lụt đẹp quạt một chìm này ổn sấy mũi tiết khăn đầy ao tha mình kịch trình lôi ở bong tế chạm bạch lụt đẹp quạt đẹp nâng tục lụt thưa chặt đây nâng thưa bốn ở cốt về cốt chạy thàn tư tiếng đái kí mình đái rồi với đồ vô là bớ chui về cốt trừ nè đập mà tiếng lái và cốt chìa đăng thà cầm nứt bẹp ná chứ cầm nứt đại cu từ tu dọc bàn nâng à tiền năng trâu từ lụa còn là mũi lụa mờ về chứ hay mũi tiết lụa về thừa bón khâu mờ nè đạp tiền lại thà cù lụa về nè cù lụa mờ chìm ngứ rứa còn tục lụa thừa bón khâu mà từ mờ khâm ăn thì mà lỡ tham tham ao đã so lụa mơ chùm ngữ đã lịch mùi mà ai thế cùng ta slap ta đai tục lụt phở bôn khám hào nâng đại lịch bì nâng nâng lịch mùi chả ràng ở xa thụ nâng ai
chẳng mơ khẩm bệnh nâng cư chư chùm lại hỏi thà dân phước bốn toàn khai phá lư chạc chạc dễ dữ ná phước bốn toàn khai phá lư công chăm quạt chư slap mô rà nà tự nôm bong phá ôn mộc về đá đòl quân rù pa át mà quạt phước bốn dân ni hào khai ngô ngích cả nâu chỉ vứt mình miên mọt đòl bê slap hơi tự nức quạt dục thiệt đã vọt ai sẽ đạp thua nè luôn mà đai vào bụng nó si ban cồn trao con man mình nực nô dục bài rư nung mà hộp xâm lo mình miền tề ó bô chi lời nâng cô nói chung đam đặc cầm nứt để nẹ ban kết nơi khẳng cao bởi nẹ miền cun nâu rùa lai cầm ai sẽ đại cỡ khẳng bô chi dân gọt nâu chia nâu hộp ban nâu tục bệt ban ở nâng ai khai lư chia mình chia có dừng bàn cọt đằng này đời cao nhiêu ông Prathama chứ từ mình được thật cọt cancer nè cancer nó hà đi chứ hà đi làm từ đó từ bốn từ số đình về sắp đạp thà dạng vô của mùi khai dân dân về ôi ôi hả lên nhé vấn thế dân trâu tại phố ôi đăng thật ôi rộp con đời lãng của dân nâu tại trâu thuở đây đập gọt từ Ubon trình phía Ubon từ Bangkok bạn có phát bệnh mùi từ dịp bệnh bì nâu chăm chặn khi mô xứng không tích mệnh tên bọn tay dân nâu hào cọt lử nâu dây mùi cọt bán đơn thật cọt nâng tớ bọn tay bê nấm dân dây mùi cọt bán chấn dân trâu tạ thơ ở ọ chật nè đó bên dây khi lệnh bán hà ta chạy than đôi cọt ọ chân chồng thơ bần na mình bần na à nâng hoạt sùng khán này chương ban là chị đôn mà nè cọt sáp phải là cả cọt nâu rùa rồi được hai chén mấy cái nằm kia từ xài nó chưa đủ bị bầy em xài nó một nô ở đây cọt á để còn coi không rôm coi mơ cái lư lư chẳng cần dây lên phong đấy mơ vì ơi mình được slap mà đong chụp pi bay anh nấu rôm đại các bạn các bạn chụp môi đại anh còn dây lên phong tụi bay ơi môi của cọt hổm quá phần lên được men nhé đối theo sâu khóa là môi cọt nấu rôm sâu khóa ô tập về slap hơi nung đập mục nung vừa phần mơ tới đối khóa thà than đâu tao mình khóa rồi đấy thì chọn bàn hồng xuôi bỏ kế thì chọn bàn hồ xì miền ba này nó thế tôi chỉ côn men tên của đối chừng men côn men tên mài chư nâng hai bòn chư nâng hai thì thầu mơ luôn nó côn men tên này à, nên miền cầm nhận nâng bài chỉ khai tập về sạp tàu ở miền lôi ấy thợ bòn thợ tiền ấy trong tổ tiên lôi anh ấy giống là trên dây trong chân nè mơ bàn chui ao chùm lại hai và cứ khai lư là o tê tu sô văn đà rá khiêm cân á miên bong pro mần nè còn riêng chọc bạ rình nhà hai miên càng nghĩa cua sò muối tái đòi xa quạt tay tại sự đạp thua tăng bị tối đôi miên ở bạn này say chỉ mùi thỏa hai phần mang cho nằm cáo quạt tay tại sự đạp chả cứu quạt của mình sự thị trị đẹp lá chồng buộc riêng đầm bay ban sạc xa vượt thua ở ban chỉ được chỉ đẹp tái quạt miên ở dụ xam sập cho nằm hói ta quạt ai buộc bàn tế buộc mình và can ở dụ tế ở dụ mán của bàn đai cũng ôi ta tội bê tụi bây đi thà cầm bảy năm cầm ấy vì ở toàn đằng cái đấy á, rồi tận đằng cái đấy bùa ba này,
hay tầm miền sát thiệt chứ đẹp là vượt bậc cát hay còn tha bởi chà bế anh ấy có và bà đấy chà chặt tài để chẳng tới nữa vẫn là tập bùa bản tại vợ ông tra tha vì miền phò lủng bạc sầm đạm nè chà bùa bùa cana bùa trơ ca sắc xa riêng sâu hay cừu nè chè đằng nắng ai nó không mềm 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 chiến tụi ôp chia chứ ai nó không mềm chiến rồi có trâu ta xong để xài cừu đầm bay điên sâu chà nâng cái đó và là buộc cái đó cứ trâu ta cửa rộp cừu à chẳng thì mỗi cứ trâm nâng ca tuôn miền bọc cừu ở bà nè miền nè chà dân đang sạp miền nè chỉ cực đang lộn nè phải chào anh xong một stay và đào anh ấy chẳng vắng ra đường đấy chẳng là mẹ nè anh cha nâng việt phơi ôi từ tua ca sắc xa đến sốt mặt bàn là o hay giang tiết ca tròn trăm nâng cổ vậy mình bật cai tụ hay chỉ biết xác cứ mẹ nè nâng mong để thôi ôi cha bu nâng mình ai cho đi chùm ra anh bán để xa mẹ nè là anh cha nhá còn tay mình tháp bu mình bán này để bọn tra rương nắng bọn lâu tại ạ này nhát đầm bay rùm lực cha tương lai để tụ búa nó cũng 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 ôi dù à cha nắng dù tụ bà nó không phân hồn nâng tiết cha dụ mến phân đập búa cỏi riêng cỏi bọc cọt chì mình chạy đôi nẹ búa môn riêng môn tê nhưng trâu tự riêng vô bị kê chẳng bọn có làm lực chăng thôi đôi chì rìa thẹp priếm rìa thẹp priếm cọt ở dụ chật bài đấy cọt tụ búa hay bị khọ đợt tây có tơ sông mồm bố bị khọ xem xe ăn hiền bố hay khai bạ và đỡ cái này nó không mình chẳng bố mà được trả của bố mà được trả của bạ và đỡ mà được trả kia thiên ông su mơ nè na ai bồm bố rìa thiện bàn tế ta nữa ta rìa thiện nữa khọ xem xe ăn hiền bố trả bố bạ tại mình mình đi thập ông hám ấy phần bạ và đau như đó bạ và đau hay bán presaray bớt lục nực lực hình cún á cún rìa thẹn nâng plop đạp bạt presaray bớt chẳng presaray bớt lục nực hình cún priem nâng hình thà còn ọt miền ấy tê cha hơi nơi tại ai nhảy bảy bị mọt bị có một đạp bạt lục lục nực hơn tới bàn lục lực này và ông tục ở nhầm vợ ông nè bùa bầm bùa quạt để cho liệt thẹn nó có giờ ba chật đang liệt thẹn nó đăng khuôn là anh cha hạt đây bị khọ xong ông đợt tây lục mình nghe bầm bùa anh nó cứ mua là hạt khai anh nó của bạn và đau nó tầm bỏ lục đăng khuôn lục đập bê presaray bớt bẩm bùa chẳng lục đã khuôn lục đôi côn khmer chẳng chai phải chôn chai phần tay lục đã thôi chứ côn sa mà nay tôi chẳng đắp bổng quắp kru ai riên nằng lô đập presa ma sam phật sa cứ chẳng đã chẳng bàn chẳng riên chè cùng vô chà nâng từ kinh cái áng á mình lo phần tay dụ man có bùa ban này được đẹp chân phần là sầm khăn tại vô miền này cha đang tới riêng ở trái thế ban lục ta sa ma sam put nâng cái càng chi bị trâu dây pin là vọt rồi rồi mặt chừng chàng lại vì muốn cần nè có vì muốn cần nè xem bó có cần nè bị thu có cần nè đốt tại lấy cần nè đáp lên cha kêu bình yul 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 tứ lấy cần nè thu có chụp đốt xem bó có chụp bị có cần nè chụp bị đài lên cha rồi sẽ tự ấy chụp nâng chụp đầm bay quạp chật thoải rồi có chụp đầu yul tha bị ớt bị giỏi mềm bởi vô là khinh thao vì ớt bởi giỏi mên vì khát đang bởi giỏi từ tiết anh đang thamai ạ nó mô tình yêu chẳng ná tại bởi
còn là bị chẹt phải thở đạp dù hay bầm chụp thêm cà tế anh đang ắt sự sự bài chợ đấy bạn đang sân khâm thay vô lại bạn chụp nâng thế đấy đâu còn vô mà mình đã tôi bị chụp quá đấy nè còn chụp luôn quá đấy còn phải tiệt thế đấy nâng mau bị vô để vô lẹ chào đôi mà lực ưu tiên hỏi chẳng thà cả bị khmer khởi bùa xe rập hướng rung co lên chẳng đập về thông tích nghe mất chùm bùa bực bỏ cho bạn chứ mùa ra khón cần nào bởi kênh xùm nông nhưng mà nó mà đai khiêm cần nó quạt chưa thảm miên ba là mấy một căn lơ bong khiêm cần nó bố quạt sụp bắn khơi miên bài xây hoa nấu lơ hoa nấu hoa tục nông tế hơi so lột cho lăng lăng mờ ạch dù thảm mấy hai quạt ấy đi mở rồi ban từ rồi kêu mở kêu có prep có tham mà đai xem cái ná nâng bong cái ná chỉ mình nó miền bồn hay ở bong xem cái ná riêng bài xây ở cái một cành miền bồn ở cái chỉ tròn chẳng à đây cái một cành là cái một chỗ bờ dương riêng bị bật tết mà nâng cái đạn này cũng ai đó kêu như vậy thì dương miền bồn với trơ mình được mọi chỗ mình được mọi cảnh mình được mọi đại anh này cùng son á ai bây giờ dây pi bát tê trong ban sợi dây phía bên pi nát trong đầu cầm anh này cùng bảo kì trong ban ngày nhận nhom thưa ngày cầm nào đòi tham nơi Charles Park ngày muốn nó miếng phôn sợi mà nè cột làng xa đập phía bên nhé cột lọp chụp mà lượng muốn nó cột lọp khơi này khơi nô phơi quạt phơi khai dây dây chân tới ai quạt xua tham ăn đất mà xua từ quanh cả nông dù tham ăn sân lấy cầm lực mình lực hơi tham ăn thà chọn ruộng nơi cầm mà nè cùng rồi bỏ bụi nứng rồi có chọn ruộng nơi đòi miên sợi dây phiệp thà chọn ruộng nơi đòi sợi dây phiệp ai bàn tham ăn thà lâu cắt chập bàn sợi dây phiệp dùng ruộng thật xây để dùng khai một sẽ để dân khai một phút cứ sạp dân nước sạp họ ngay đâu áo chìm ra ấn mô ra nà nó sẽ tệ rồi sẽ cái đó với cầm riêng dân chẳng chẳng sạp dân bởi dân lên khai sạp sạp màu chìa rộm bỏ dân là hồ đấy mình sẽ cầm riêng dân tiết lên nè bằng có tha tập bôn để có chìm ra ấn nâng có thay cả nạc lặng bằng tên là dù tôi với xóm nước ở rừng sạp nữa lớn lên ấy xây cái lên khơi như xây cái quạt chụp thôi chụp sàn chụp ấy ở liền á cái nhé miếng bị thấy xa ta miền tại dân tròn ruo đòi sợi phết rồi cái dân tròn ruo bài bạn nào đi cùng bỏ xây nà ba là mày ba xây nừng miền mình miền tham mình tròn vậy đấy bạn sự thật cho bờ miền dân phường mạch để dân khả năng để dây thở ôm chưa thế anh chưa anh niệm toàn đại chúa chỉ là thà chẳng bán nó cần nhẹ chút nên về của bạn mến nữa nhẹ chút về của bạn mền chẳng bán rương đi mình mến chỉ rương cua chưa rư mình chưa nội tê tái chỉ rương dồn rư mình dồn hái cua thôi rằng nè chẳng cái này dây pi à mình nuôi này dây pi pre này dây pi say say đã về một chỗ mình nước nó tham đại bạn để sai đi tái có mình đại bọc không mình nước tôi chưa đại bọn nét mặt trâu bình dồn thà sấy sấy đầy dương mơ mình khởi mình bọc quạt thay với mình miền đề mà nói được chưa chỉ biết xem nè riêng ban chả nâng thà hố anh chưa thế hả nâng vừa khmiên dây thế bọn mình đang chân chân ta chua rương khuôn anh chưa cặp mục ô cài em lãng thế PhD chả nạ cặp mục hướng nâng bọn ca bì môn tình dưới quát mình khóa còn đại khơi anh chưa thế mọi lôn anh chưa thế sấy sấy bọn đọc bê quạt chua bá còn control luôn ai lên cao đó tàu ạ mà nó cướp cướp quạt rồi cổ chụp cuốn cho xâm lên cho dây pipi nan dây quạt cầm bàn này tổ lót tót tung khla lên hiên nâu tia lụa tia cháo có mấy này rồi chứ nè chìm buộc thma ở đường đi thma ót này dây thả chưa tấu rứ cầm chứa ăn dây chẳng này tái tàu dồn chẳng hạn này dân vô lý tầm nào chỉ vượt được bỏ sạch lúc để cắt nó không lúc này để exist in this universe
vì miền rụp mơ khơi nâng rụp mơ ạt khơi với miền á miền từng rụp mơ khơi miền từng rụp mơ ạt khơi hãy cho xùm nốt bằng toàn là chốc bao viền miền phụ nâng về mau chẳng mèn viết đại anà nơi cung lơ dương mèn rương xùm khăn thầm ấy xùm khăn dương vô đắng thầu thơm ấy thì mỗi vô thật sát tầng lái miền cam chưa rõ bọc luôn tụ bay chưa bộ phụ sát tầng ọt nóng có vì miền tục đài tại vì mình chọn tòng cái lịp dương nó có vì miền tục đài bởi vì miền sóc nó vì mình mất phở ấy tê dương mơ đôi bộ phụ tê và đa ấy phụ đại kê miền sẽ cái đây sóc vì miền đai một chô mà nước ấy đại tê và đa cho anh ta cha tòm hà đê chá ná một chô mà nước rồi kê vì miền xâm bạc tập bọc kê miền sẽ cái đây sóc bọc kê cho à mình nước à sát chết thầm một chôn mà nước chết thầm một thuộc ba mà nước sát thầm nước miền sát à sát miền tục vì ọp sọc vía tư chúng ta thọc kê cổ rục bố chia tư đó kê lên cổ rục tư vừa ọp sọc kê vừa đau thôi kê đau thôi anh chăng ta chốc bờ miền giống nó đó sẽ ai mệnh chứ bố thầm á mên tôi luôn tu tê mên tôi chô luôn đo xui xa co tê mà trâu rơ bầm ra ôi ruột bì vía nè ruột bì vía đòi ấy miền ấy khăn chương bà nhà tê bỏ mà nơi dưỡng nó à bà lưng vinh nhiên xây xây bị chào cho ngọt nâng chào nâng chưa ta ốp bà cạch bà mà nơi tha mạch về chăng nâng nâng bà này dương thấy dương bạch bà nhà đó bạch bà nhà chưa về đó chưa về tớ chứ trâu viết đại nà này cùng lờ bầm sán trừ tiệt bầm sán trừ tiệt đấy đôi xài hò mà chỉ đồn chỉ ta mà nó nguyên chắc tăng bị đau mau mấy cạch mà đong đong luôn sẽ lọc bạch mọt chân nó miên nè đòn chỉ đồn môi thoải của với một phơ tiết thoải nó bố chữ tiết tại thoải riêng rương ca là dễ cần này mà đăng vị thị đọc sải mà thôi bạn được vọt bị khmau chốt thoải khmau bị khmer thoải năm thoải mọi thoải nợ ta được nhối nữa vô mòn tụi lên nó rung nè ta có miền vô ạ bài của hôm nhóm phía nó tư cho bùa chua nó có miền vô ạ bà học tụi thoai nè ta sọc nó mục nó có miền phụ ơi vẫn tìm phát mà rô tình nục rô khơi nè tê rô xung cung mà nó không cua tình nục nông an này cung bọc khám hỏi xót á nâng à chẳng kà nà chất ọp rung đôi bảnh nhá đôi sạch tệ hay không miền ấy rung khan bán này tụi ấy pro năng viên đồng khan chất sát tầng ọt năng viên mấy một thẻ dương mấy một màu vây dương mấy đấy viên đồng khan chất dương hay là chất dương sáu dương phẩy đòi dương phẩy về vị trí dương bản đứng nâng tập năng ta tại vì chất dương kháng chất dương móm chất dương nâng thân chất miên sạch tệ chất miên ca vô đăng vị trí vật phụ năng việc khai vì miên thầm miên thơ việc khai tuyệt phong vì miên chất đấy chương tăng vì tham vô cho ba hướng năng mà tham và cả đại khai cho mọi bình cáo cả tham tổ sọc máy em khởi kịp và cả thập tiệc mọi khăn miền nam nơm hiền đâu à tham tổ đo thọt nó nâng lái nó nâng tiết tha hãy phép tiết bấm sọc chất mọi từ rồi tham nó giúp mà nó ô sạt luôn miếng khai thì tụ mau chừng ngô nó có tham thầu tại cho cha chơi mối này cứ miền ấy ở cha chơi tham để phụ nâng nâng hãy xưa tham miền bảy lấy cà phê khuôn sông bay bay mặt bao chai đấy ớt đấy bạn miền ở đây dân rừng mong bên miền tây miền tây vì miền miền cả đảo cầm áo thì dân cứ tập trong bàn ấy bị vía đứa cứ dân ở miền lùm nứng không cá cục cùng chặt bỏ dơ nắng ngày vẫn nắng cho đường nắng hay máu cỏ đỏ hói nắng hay bờ đường khai đường ấy bị thui sạc để chót bầm phớt nắng cứ mờ nà nó sệt bẩn nước bọt bút mờ khơi nước bọt thô mờ khơi nức bờ sông khơi bê khai khmói nức hưởng ngọt dù dù lên khai chạy đôi bọt bì sao thamai chúc khai khmói đôi sao thamai bì chà nà nâng đại bì chà nà nâng rú cốp bì chà nà ca dựa ta sật tệ thamai bùm bay khuôn anh kê xa sọ lô mê rôm tu khlanh chiêm bà mặt bè đôn tù bố thamai khai xa sọ bà khuôn xa sọ khmói ngọt tiếng thamai khai chạy tân đầu thamai mơ khuôn anh khmói mơ tôi khăn ông mơ hô sơ bay mơ khơi thật là mà dương ở dương của viên mà lấy cả nào ông bình đang đôi khăn ấy nâng cả nó mới khăn mọi sơ rõ ta à
Út mà bà riêng nâu ta cao tử bố út mà ta nâu bà riêng khám hào phước côn khá tô môi nâu luôn ai nâu ná. Ý bà riêng nô khám hào chung bình nâng khám hào chlap ấy kì vô tử gọp chật chật nâng hạp chlap bố chào chào khlai chlân rư khá bá là dục dục tử bố khai tực phóng nâu bê lê thamá khlai mến tên mà srai smốt mông ấy smốt, smốt à rừng khám hào nâng tiết mà kết smốt rừng khám hào chào khám hào việc đăng thả anh khá nê bia โอ้ดูปังเอ้ยตกคังสรายใจมานามาไหนเอ้ยถ้าคลายขมอสโมดอะเรื่องขมอสให้อ่ะสโมดนั่งปิดขมิ้นมาเอาแต่ลูกคลายจุดทายหมอคลายไอ้ดะนั่งดอลมานั่งอันนี้ใจสังขารุยงเอ้ยกาลังหายคงจะงอบงอบมันไงคลายจีขมอสอ่ะซอยไปไกลเจ้าสโมดก็ไปไปขมอสมั่งกุยสโมดอันนั้นไงจังหมอหมอหมอ อยู่ๆอันก็ขมอดเกก็ขมอดได้แต่ช้อนขมอดด้วยคนนี้แหล่งคลายบัดนี่มีนใส่โมรมคานยังบานทิศออดผู้มนุษย์ยังยังเฉินคลายสลับไอ้บุษลับยังเกิดทวิธรรมดาหายเด้อบุตรโดยการเบียดเบียนบ่เหมือนเด้อโดยครูศาสนาจะเจาะยังโน้ตบุญญาติยังโน้ตคลายจังเป็นขนาดมวยขมอดมวยไอ้หนึ่งคลายใส่ผ่องได้ผิดภพโลกครูศาสนาโดยซาขมอดนาเต้ โดยซาเมโรคโดยซาสังเครียมในซอกนะแต่มนุษย์ยังเฉาแต่คลายขมอดไม่ได้เฉาเกี่ยงขมอดอย่างสำรองเซนสุธาตากาจิมรันปัญญาอาจสำเร็จตัวบ้านดอยเมียนกตาไวคลา ตราดังปีปัญญาได้ยังจ้องในใจนังพองใบยังใจปีปัญญาตูเตาเพียบฉลาดเวียงเวยประกาศสกิลในสกิลโน้ตเวียงกตาจารย์ยางยังการเปรียบปอนหนึ่งการเรียนโซดการปิดเสาตัวเองเจนจ่อสิ่งเซ็งปันแต่ปัญญาเดลดับใบเคยชิบานเลยสิจะทอนี้ดับใบ ดังฉบับนั้นสิกระไดเปิดครบยางขนมจีวิตนี่คือการล้างตามกตาอาศัยกตาใบสำคัญตีมวยเฮาทาสตะมิยะปัญญาการเดกาสดับการเดกาเรียนอย่างนี้สตะนั่งตุ่มใบดับไปยังเรียนยังอ่านยังสดับไอ้ต่างอ่อนนั่งหาแต่สตะ นั่นเองแล้วนั่นยังกระโปรงสนับมันทำแต่สนับเต้ไปยังอดโยตเกิดเต้บางตะลือเว่จังบางไปเตาเชียนเตอร์สายตีปีหาทาจันตาจันตานั่นคือจัดนะจันตามาเยอะปัญญานั่นคือเกิดปิจานาตราดีปิจานาเตียงตอด เมื่อเหม็นเจตจื้อเต้กึดโรหายผ่อนไอติใบนั่นหาตะเพียวันนี้มันเยอะปัญญานั่งเปียเปียป้อนนังกาปิสาวที่วันนี้นั่งจิมราอันแปลตามเป็นนั่นหาตะจิมราอันจิมราอันนั่นคือกาปิสาวนั่งแต่มาดองดับใบไอ้ดังบ้าสิกระไดปิดยังนานุ รู้ไปยังกรันตะเรียนยังกรันตะกึดเคยถัดเต้าได้ยังอัดเวยังมันดังทาวีมีนประเสริฐเพียบหรืออัดเดใส่กระดาษไปก่อนดังปนนังหายมวยนี้เมียนชั่ว เรียนรกเลยสุธาใบยืงดังท่าเอาไว้ดาลยืงจูบเจียบบาปกรรมปีมนเฮยอุติหอท่ายืงบานจีจุลโยปไดเกดอยเหมือนดังกลวนเปิลดังกลวนยืงก็เมียนโกนเจ้าเฮยเปิลเหมือนดังเหมือนไอเตแต่เปิลดังเรื่องการณ์นาโนเหมือนศพเปิลดังเรื่องการณ์นาโนเหมือนศพได้สัลปรามเตียด ได
ធ្លាប់ប្រកាន់យកយូរឆ្នាំហើយបើបែកគ្នាអាណិតកូនបើបន្តធ្វើមិនដឹងមិនលឺហើយទទួលយកទៀតដូចយើងកំពុងសាងបាបកម្មថ្មីបន្តទៀតតើករណាគួរទៅតាមផ្លូវណា นั่นแหละเรื่องบ่ให้เรื่องต่อខ្លួនหม่องโยบ่รอนั้นมันดังถ้ากอดมีประปวนเด้ให้กรมรมแต่ดังมีกูนแต่ให้นั่นแหละให้เด็ดเซลตะติดได้คอมเมอร์ซาอยู่ให้อ่อนมีดักเซลอีเด้อันนั้นสตรีบ่ถ้ายังมีปดัยให้ยังต้องมีข้างแขวเตียดอันนั้นมันดักจังนั้นยังมีปดัยยังมี ຈັ່ງມັນຕ້ອງບໍລິຫັດສະສະວາໄມ້ນັ້ນມີນັ້ນມີມະຈາມີປະໃດນັ້ນຊິມະຈາໃຫ້ເຈິງឲ្យບໍລິດຕະຕີປາປໍຄົນປານຂອງເຈິງອັນນັ້ນມັນອາດຊັ້ນກໍປន្តែເຮື່ອງນີ້ເຮື່ອງເຈິງອັດບານຕຕັ້ງຈິດຕະດາມປະໃດນະນາເທອັດເດນັ້ນເຈິງອັດດັງພໍນັ້ນເຈິງອັດມີດັງພໍນັ້ນປន្តែລະເວດັງໃຫ້ บ่ดังหายก็นึกแต่มันดักซั่นจังព្រោះអីព្រោះយើងអត់មានក្បត់បរោះនឹងផងហ្នឹងហ្នឹងហើយព្រោះគ្រាន់ថាជាមនសិការដែលយើងគិតពិចារណាថាជាស្រីដូចគ្នាបើដឹងថាប្តីមានក្រៅទៀតអីចឹងណា ហើយគេមានកូនគេមានចៅ นั่นไงให้บ่ดังทาใดนั้นมาอัญญาญาญจมูกយើងจังគ្នានោះវាមិនដឹងថាកើតទុកប្រពន្ធណាអានេះបើយើងគិតអញ្ចឹងព្រោះតើការកើតទុកនេះវាមិនមែនកើតទុកតែកូនយើងកូនយើងក៏កើតទុកដែរបើយើងដាច់ដោតគ្នាទៅកូនយើងក៏កើតទុក បើយើងនៅទៀតប្រពន្ធដើមកូនដើមនោះក៏កើតទុកអញ្ចឹងវិធីដោះស្រាយស្មើមិនអាចប្រាប់មួយម៉ាត់បាននេះអានឹងវាស្រេចនៅលើការនិយាយគ្នាច្បាស់លាស់ជាពិសេសជាមួយដៃគូនឹងតែម្ដងឬក៏អាចនិយាយគ្នាជាមួយប្រពន្ធដើមនឹងយើងសារភាពត្រង់ថាយើងអត់ដឹង นั่นไงให้เอาปดัยนั้นគាត់ជាអ្នកសម្រេចចិត្តទៅជួនកាលបើសិនជាទាំងសងខាងហ្នឹងប្រពន្ធទាំងពីរហ្នឹងស្ម័គ្រចិត្តថារួមអញ្ចឹងតទៅទៀតអានឹងវាស្ម័គ្រចិត្តទាំងសងខាងក៏វាទៅជាមកផ្លូវដែរប៉ុន្តែបើវាមិនសុខចិត្តទាំងសងខាងអឺសម្រាប់សម្រួលឲ្យយកទាំងពីរហ្នឹងវាមិនមែនជាដំណោះស្រាយទេអញ្ចឹងមិនថារឿងនេះមិនមែនជា วิธีศาสตร์มวยให้อาจจิงรู้แต่เวตัวแต่เมื่อสถานการณ์ทั้งสองข้างให้เมื่อสถานการณ์บ่รอนั่งตัวเตี้ยสุดท้ายบ่รอนั่งก็จะตัวเข้าเต้าไม่รู้เรื่องเรื่องบอกว่าเนี่ยได้เต้าตัวเข้าเต้าทมเจียงเกนั่นคือบ่รอนั่งแต่ก็เต้าสมรจัดอย่างไม่ไอ้ยังนี่เนี่ยได้สารอันเป็นได้ใช่บ่ยังดังท่าเกี่ยมเป็นปวนหายยังตัวแต่ดาวโยบอกเกอันนั้น อันนั้นเวียนกน้องสังคมเวียมันละอ้อยปัจจัยยังอดดังจังอาเรื่องอดดังนั้นมันมีนโตอันนั้นผู้อดดังปัจจัยเราไปดังเต้าเนี่ยดาวตกเพลินน่ะทำไมวันอาสมรจิตจุ่มนัวบานเนี่ย บางครั้งถ้าโดยทมานใหญ่จังท่าเนี่ยตัวเขาเต่าทมยังเก๋คือบรอดหนึ่งเขาสู้กัดไอ้กัดจีเนี่ยสมรัยดาวจีมวยยืงให้ดาวจีมวยยืงให้มันปะปอลดอลารอมคังนุกได้ทีจึงก้าวมอคังยืงก็เท่าจะเฟือบาบคังนุกทีอันนั้นเป็นปะบาได้เรื่องนี้เรื่องปะบา ปัจจุบันนี้ยังมีสิ่งใดอันนกรัวจราน
vì mình chọn nằm tục ở kế dân sọc chật lẻ bòn luôn dân từ chó hả năng bị chạp chọp á năng bị dân kịch khơi thao bị chụp bài nhà hà của dân nè xuống nó dân kịch khơi thao bị chụp bài nhà hà lâu lâu đào là biển năng cứ lâu miền bài nhà ấy ta nè na chỉ nè mình phải lấy nè năng chưa du đường năng à hay miền côn miền ấy từ tiệt chẳng bàn rừng này rừng chỉ à bọt bị sao bọt môi sầm rạp để đi được tra ơn tiệt đái nó môn đường dân sầm mẹ chật ấy mơ của vọt mà được không bật thời ấy dân chỉ là sầm rạp chụp với sna bỏ dân khiêm khiêm nên mình ban xạ xuôi chứ bà lọt của vọt nơi này này chứ bà lọt ấy chẳng ấy chứ ta và đòi tới nâng vi chỉ cầm hò mỗi đài cầm hò mỗi dân vậy bắt đầu dân mình đắng vấn đề riêng để dân mình sớm xua của vọt để bàn chuyện lẽ nâng cứ à vì chia không ho môi đà chẳng ban chim riêng ta cròm ngói vậy cật hà à cô nái côn sấy vô phục quân đấy ở vô sọc chết bởi vô sọc ngay ôi mà đài bị nứt ở trâu tam bít tam phung sao và đà nè năng bị môn này vẫn là thả lâu về khu hai bị chôn là hai nè su có thả đấy thả bị chôn là hai để năng à vấn đề sự cái đấy tục lâu chặt group bài giảng từng á nên mình chỉ tục lâu cai vậy cứ việc bẹp con đường tục lâu chặt nè dân bài nhà năng dân chặt tục thả thông bên ná dân về tàu tàu quá chỉ mới năng dân cho bên nè bạn hà bảo nè xuống nó tha ta bạn hà nó thôm bẩn nè về men rương nông thôm bẩn nè ta ta dương sầm khán dương cho bẩn nè dương cho chỉ mới bỏ ra nó bẩn nè bị cho khắng bạn hà khắng tại bầm sâu cho bạn hà nó nghe đỏ thế của thiệt bất tam sự hiểu vẹn về ở miền chọc này để mình được chất để bị chọc chẳng bàn là chất tất cả hạp ở đấy lục ưu tiêu ho ở nghề vô thà cô xó nâng cô khả mạng cô xó hay nâng cô khả mạng cô khmer mình men chọp nè cô xó men chọp mùi cô khmer phần việt đa tân nam mình rúi rùa ấy rùa xài xài nó tân hà nè ở nhà thôm mồm phốt chùm nón cứ chùm nón chật để chỉ chùm nón tân hà chia dục bò thma bờ kề nó miền cồn đai chỉ miền cô xa miền ấy đấy bởi bỏ ra năng lực biệp chẳng thamà ọt bà tỏ nên bởi thamà khuôn ấy mà ọt bà tỏ ở quạt từ đầu cho môi bộ buồn quạt bên chứ hay dân và nói quạt từ tùa khó trâu anh châm cô anh khlạc đó miền anh chẳng ấy năng bởi thamà đấy nè cùng vô tam thamà thì thamà tôi đọc xa rai ôi giang na nó đọc không cao đấy vì biệp con thật chật bỏ dương năng giang na từ tiên này nè đã thấy rất là miên còn lứa phèm chơi phèm cho phần là khôn dân to là đại dân rồi trọ về ắt khơi ấy trọ đại mình khơi những việc khi mình ấy cầu bị phơi chặt thay cho phần nè là bỏ môi đại dân bỏ cho làm bán vì mình sầm khăn đại việc thay phần nè để ta thấy vì sự lạnh việc bỏ phần nè là bỏ đại dân lẹ cho bán rồi mình bán vì mình sầm khăn tha là bỏ năng tinh mò bị na là bỏ năng một ấy là bỏ năng thay phần nè anh thế sầm khán dân nuôi chọp cho bẹ mùi bẹ phần nè sụm bay ta mình miên tầm lai cho ran cái đó tại dân nuôi chọp cho bẹ bỏ cho ông bạn nâng chẳng tự chọ nè chẳng thổ mơ chật bỏ dân tự chọ nè chẳng môn nâng đọc sài bà nhà
thở đã cô đài thật đã và to mới quạt tiết chết đấy chồng và to mới quạt tiết rứa co chộp thầm nặng thở đã hãy chơi vô tầm muối hãy bàn dân đỏ dài vô à chấm nó chặt na muối để khăng chiên kế hay vô à nặng vô à nặng hết cứ rô là bị hít sai nó ngoài bàn tại bờ tha chơi rô tư mua để thầu đào bàn thế viên đâu cả đào phụ nó ngay ô tê ho được lâu miền pì à mua tờ lách à mua tờ ca để tờ lách tờ ca để tờ lách chứ thứ ba là mua gì lâu xuất của bạn được nè bây giờ chơi vô tư để thầu tàu bàn hết của bạn mấy cả thầu tàu đỏ này cả thầu tàu đây hãy ăn mới là lại khỏi tiền đây cứ trâu mới à lâu để dân chơi hết đào tàu với bạn chẳng phải tha thầu nâu mua cái này chẳng đọc sai hương đặt hàng đâu chỉ mỗi khi ta sầm lọp sầm ruồi mỗi cửa sạt đau miệng mách chỉ mỗi quạt mách hay nè để đọc sai thôm một phớt cứ đường bỏ ra hàng ngày ai vừa trâu bay khi này ăn miên cất tham bớt sân đâu mỗi khi này đấy ăn miên bớt sân thì đấy bớt sân mà mỗi khi này chen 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 ăn đấy bớt thà cất tham bay khi này cất tham thơm mách đâm bay tập bay hay về mình bạc bò đọc côn trao ấy chẳng chừng rồi bị thi xa chẳng vấn đề môn nâng đọc bán được mà thà rồi cô để thở từ nó ngoài bàn nấu được tờ nấu được tờ chẳng phải nó miên pì muối từ múc muối từ khỏi nè men đa đa đá nghiệp mờ này người đang ở đây khả năng đọt trên đọt trên miên rương ở đây của quân chở này đài miên pa nhà ha hơi đọt hơi trường ca sạch nhiệt đang chui đọt oi chân tử một tô thọc kiểu quay thua ba chân bọn phụ ôn chui đó thôi chân tư xùm rách chất mà rôi phía rôi thà chục tí thôi chẳng nó đã chạy chui ta hỏi bài kia ta ưu tí hỏi nè đó là phê chui hai chân tư ngắt ngắt lộp từ thấu kia vinh từ thấu kia vinh nằm hết sọ bọn phụ ôn thà đường bài kia bị muốn mà bị bọn phụ ôn chân chỉ đôi kia này đạt mà ọt ai ao dù bỏ lấy bàn thà thấu bài rư mình trâu bài thì phân khẩn phép thà trâu rô chùm nó tâu ở bàn nấu rư tử hãy vô ban đầm muối nè hãy tự vô muối hãy cùng bọ khỏi hãy bạch đai cầu ưu tiên hạ đã lỡ dân bật to đò bật to tớ dân kết thơ viêm ấy đấy bật to tớ dùm xùm rộp xùm ruột nè ngay khỏi cái rương bạch đai cầu ta cùng tập bật to cùng ấy với mình rương bạch bạch đai chẳng phụ anh sọc chật chưa vô áp lâu bật to với bỏ bạ chẳng bạch bờ sân ấy tiết đi tại dân chưa rương bạch bờ sân này chưa rương hãy cùng bờ sân chẳng á thì cái này bẹ quan đằng bài nhà này cứ bẹ quan đằng pleasure dạng sầm khăn khi mà nhận tỷ bay na từ chìm nuôi dạng bản này trường năng lại smoke smile men mà từ tour squad trường chẳng bọn có tra đại thà chìm non nó không lục này khi mà chìm non ấy đã vì rừng vì sắt vì bọn bạn sai chieng là chìm non không côn không bộ quân không chỉ biết cứ chấm non chặt năng mà bạn miên này chấm non hàng cao miên khnọc miên khliêng này năng gửi cung miên sau miên ấy chặt và là đi chấm non là ắt của bạn sai thằng của bạn sai miên tại bộ cột luôn anh thế để chấm ra ơn ca vô đăng tự tự đăng thật tự đào phơi nè bạn là đội dân thân bộ bay khi này đặt côn giờ đặt tạ côn dân mấy côn kế có thâu ăn nát vì mềm tiền đâu sẽ cao tục được thật nè nè bởi dân vô tu ăn nát với tu ăn nát trong xoan khang và cùng con mà nát là côn dân chẳng á ăn bàn dân lò và nâng cho thầm à xôm cho ruộng bộ bạ phong rừng đi từ bộ bạ nè bởi rừng nâng cao chung bùa thầm à gọi thầm à bộ bạ đây mà trên dây chân bán được xa bên toàn miền bánh hai chân và bánh hai chân một đó là thầm mà bỏ bạc đôi khi này xa được hiệp và mua priệp priệp sẵn chẳng này nhưng mà nay miền sầm núi tu su và ông mà đai cả nè cột phơi cật thấn tại pleasure the what nâng lịch nâng khôi mình ai hai tự bàn tái bệ sống vọt nâng lục nì muốn một số muốn nâng vế
đời chay vọt muối cõi phơ ca về ruồi để ông đặt trái chỉ vua dược tử cà crom nhưng người này sung sướng thật tu thà ta ca phơ cả thân trở tam thô vị này của phật nhất phơ ban đại được ớt mà đôi chỉ thọc an pa nung cái pi ấy thế này cái nom vô tự đo upachara upachara sama say má âm bên say má upachara để lục chăm và xa phần của miền tham ở cái thực đó chán lục và cài thao về nô na của bạn đây anh đang tam để khả năng phải chăm son tận địa thôn nấu sọc cẩn điên khai phù sạch tham ở cái thực đó chán lực vì đứng nâng thao về tận na các bạn tôi quay tận na các bạn này ai tôi ra cống nơi cái lái miền sài mà phần tê ca lấy ma tôm tê ăn cái pi mùi nướng phần dây pi đường nướng tha tôi tại vô từ đó ông bà cha đã để lột chăm sài mà sủng tôm chăm bò xa tại mai có click cái pi nướng nữa để cho nên cam vô mùi na có bán nên nẹt chay sơn nẹt tru tru miền tây bằng lột tha về nấu na có bán đó nè nâng để thầm ở cái thực để cho anh tê smart lọc an pa cứ trâu nóng chỗ từ đó ốp chà ra để lúc chăm vào xà mà bị plich mua cái pi nâng từ tiền này này chân viên chai tham ách mà mình hiền viên chai đấy không tại lúc sầm cọt khuôn đấy tham bảo pê cà rốn chăm bách trâu miến xì mà ấy xì mà nó xì mà nói na các bạn này sao xin riêng sao miến sọ pi lớn mà ăn mà rồi chúng ta ngày cõi cần ai nâng miến tu chia sủng nú phong sùng cả mà tôi đời hiền sủ của ông muốn đời miến ca an lành nhạt mà pha vùng ba gói xu ta vùng bạch sông an nhạt đây của bạn này bù đá đi xu một đòn này mình sủng nú thật đá được co nhưng mà nam miến sủng nú mỗi tháp ta bờ hôm nay dưỡng trong co sang vót nó sọc kế tí mùi tục chi kê mờ rọt đọc đào cồn hôm nay đào ruo nó sọc kế ôi chết của rục nâng bà tiệm bạch bụt sạch ná dưỡng dưỡng bè lọc bìa phục mặt đài tí bí trong bằng hành đào chiếc sạch ná được tê tha hôm nay dưỡng chi nở ná một bì ná miên vào bật thô ở đây dưỡng thô khá là vậy khá là chúng ta trong tu su cũng chả thà ta ca kết bài này khó đại được tế ăn miên ấy khó thế vợ cũng nết là o ta vì pru tham miên mà tệ mũi kỳ tha hai tờ vây mình nằm khné vô co sang vật tế mình toan đi chìm ràng riêng co sang vật tế riêng co sang bên tay complete co sang chặt bỏ dương tiệt ti vật rám dương kết chừng yên về dương kết chừng yên đây để thắng mấy có co sang sọc kê cả cất kê cất anh nó ở đi chìm rán này không ở đi chìm rán này vì miền tây miền mao mình đi chìm rán cái dân mình tàu nhé dân từ tua từ bị kê là hồ đi ở chết tàu nhé anh mới kê chết tại chui khăm ai chân đường Amrit nó chui màn liền đi đó mới cất khi chui tại khăm ai chân Amrit của bạn đây mới cùng cất tàu giờ ở tàu nhé kê chui dân tăng được kê cứu tức chủng non đai đôi chụp con này là cái chui dân nó chui ở lại dân mới cùng đại tàu mà hay mới có chui tại nhom và tên là anh xu là mi mà đo ọc tia rộp mơn khăn mấy cái dân tàu nhà rừng tàu tùa bỏ kê mấy cái chết tàu o ba nà bì kê đó bởi dân chết tàu o tàu tùa bì kê nè hay mình chết chạy làm lấy tàu kê bên dân khám miên khu khá bàng nẹ miên này đào tù thơ nẹ cro là hốt đó mà dân mà anh bà bốt bà ông ta chọn miên thật chết thơ tiền chết chạy làm lấy mà nước chết chạy ở kê bằng chết rồ chết bằng cao cầm nịch thamay thamay chọn miên thấu ỏi thấu chạy người ta mình chạy dấu kềm à lâu đôi bị chia cùng nâu ấy chẳng mai giống giáp thong thả chạy ấy mình bền khné tăng bị các bài côn lang chả chăng bền tục mà các bài khôn ai nữa ai cho bị kêu mũi tao kêu mũi cặp tục mà các bài khay khay kịch các bọt dấu dấu các bài bên tên nó cặp tục mà các bài nẻo chừng này vị trí ấy cấp tốc ai chú đi chìm rán này nẹt đây cái miên chất chỉ sao bỏ rác cái thầu ấy sợ bỏ cái khăn chương khôn ai thì phải chạy miên ấy ao cái chạy ao năng ao tịch miên sao này
cái bản đo nó cái o nó về sắc cái vừa khăng chiêng khôn cái vừa o bà vừa là lột cào chân là lột mộc ai bây dân kịch à dân khẩn rùm cua san tí thì họ thà dân chun cao dân chà miên cầm định chun mai đâu mai một hôm hộp lên ấy ao thật kê thấy nhé vì chun yên á chun cái dân ao đã rương à sau cuộc phép lâu cai bỏ con mất chủ mấy nữa luôn nói với thợ ca sau cuộc phép lâu chặt chun cao có ao quạt chân bên có khơi cô na khoác khán có lê với mùa chứ chúng còn ao chào ban hộp ban chỗ có sự bài chặt đại từ anh chia à ha lâu chặt bỏ quạt cái đó dưỡng cầm riêng mà ấy tốt hố mà không ôi cô ăn đi xì không ôi cô là nó chặt đấy bây giờ yên mày cái này mà đã cua ta thở cua ta thở đừng chừng hiện chớ nó cứ ôi scroll dương thạch chiên là nè đây ở đây dương scroll dương men tận đẹp tận nong là o tớ dương tẹt tôm kê tớ sọc dương này cái scroll dương tham mau pina đây bằng khăn tha phơ tớ bị ban phải giỏi được ớt ở sài lơ cô ca để dương phơ chúng ca phơ tớ bị kha chúng ca với phơi tao vừa là o khả năng chồng vậy thầy dương phơi ở riêng á ở ở riêng bây giờ kia đây một cột ở riêng là năng khả mấy nay phơi ban là quạt và hia thông thông miền lục nâu phong hay mình giang tiền với ở khai như cả lại riêng sâu anh đang quên được chuyện này ở sau miền bây giờ mấy nay còn tại vì dân miền cô mình non chỉ ba lo đầm bay sai qua phải thua bao dân đầm bay côn miền non cày đăng miền cả lại chụp chung kia miền cả lại nắng chụp chung kia chiêm quạt thế lợi đây là o đó nè bạch chua bạch ấy nè miền vạt miền ấy chụp chung niềm đâm nó sông bay nẹn vô bay ấy kháng có cái chung nên nó vạt đây nó mà từ cái lành xây mà chua xa chua xây cái o à, chăm phơ bôn mà nữ họp hồi nè thì chua cái lành phơ bôn o lôi em từ vạt mình xây mình khán ở tức lưng tích tui thầm mẹp là đọc xảy ra cái nhé chân anh chân á nhưng ai chụp chung hay cha cha khuất cắt depression quật nâu sọc máy quật sọc chụp nê chờn đó mà nâu sọc ô sở lý sọc ạ kèng ấy ọt miên vọt quật bóng bạc miên tên quật bóng bạc chất quát á quật miên vọt tàu á cứ miên bàn chụp chung chắc chắc nê quát ấy quật ọt chê ong lê tiệt bàn mà tình một đoàn ấy quật chụp chung nê với release đẻ hình ấy cứ tư cái lãnh tư quật ai phơ ấy quật bàn release phần bà tùng gì thật đám cái này là nó một ngày muốn bong mình nhẹ quật tê mà quật cậu bạn mình tên cả lại quật nâng ọt miền vọt miền ấy đâu mà đái quật sư hay trâu tầm nạc cao trong cầu tiết đăng lộc y nam đăng nhiệt nâu y nà bởi nâu chuyện vọt tớ ban vọt chỉ tì phân tớ miền lộc miền ấy tớ với cọ cái đau đài hay đó quật tạ ái nâu nâng ọt miền vọt miền ấy sao hay mà đái quật thử tầm nạc cao trong khỏi tiết bong của ô nâu khmai tầng ọ hay khmai nâu nâng tích tiết chứng bình lê lạc mình tên chứng chia sẻ hạ cô mối theo đó sầm khán này chia sẻ mà cô mới có chỉ vật ở rám sầm khán với dân cất bị sầm khán này một nơi men ru ọt ngọt này nó ru thâu slap á chân tê slap thâu với miên vật miên ở rám miên đôn chi miên ở cha miên ở song miên ấy lúc vô chất tục đạn đâu ăn với miên khni miên khni à cái này miên khni miên khni à ai đó về dân vật miên ấy song mà đai slap từng bố đột màu chào mà ra ấy dân miên say song vì à feel bao dân với ọt sưu chặt đi bây giờ cái này ri con sát tháp này thật phơi mấy ở miền bị giàu chẳng hạn phơi cho phần phơi mấy ở bìa từ chỉ vật để miền bị giàu từ chỉ cái lại để đo bây giờ bật bật cọt cầm ơi phơi hơi chào phơi hơi chào lắm anh đang về khôi khát miền bắc bờ miền cầm đất tha anh mấy có phơi tạt sọc kê ná dương nâu nắng nè đôi nẹn đầu bò tới miền tung ngọn đầu khmai vinh nát phía chấn slap đầu nâng hay nâng với đôi tạt sọc dương đầu nâng hay nâng nè về trừ thua nên miền biển nam chỉ yun ho tạt slap đầu sọc khmai slap đầu nâng trong bờ miền cả lại slap thô cả lại liên thô đầu nâng mới thấy kịch là kê ai nhưng mà sọc dương mình đi chìm ra miền cũng đất tạt lên tích lọ đó đất tạt lên lôi thôi vọt nên mình ban và hay đọc hệ rồi này lôi phật xẻ đi dương châu bon mà đong tịnh tuổi nâng là u là tom bon mà sa ra phật hoa là ngay o lôi hoa là ngay đã tới nhé dương bạch tụp riệp ở rừng áp giao chẳng biết bằng khăn ha quạt ở rám co sang hết với sol là bỏ co sang hết sol là bỏ
sùng khăn dương che phơi cao chỉ bị giỏi ở lớp cao sala hơi biết mình tâu na biết sala nó mới nông nốt và sùng khăn thật là dương prà mấy ở cao chỉ bị giỏi chung khnhi tâu liên tâu sắc xa tâu và liên là so côn khăm ai tâu thế nhỉ được nâu ní quạt thông ấy chẳng được là ông cha thông thay lấy quạt bảo vệ và liên côn khăm ai và liên ở che hả so và liên ở che biết mình bị giỏi chẳng mình ở bị giỏi nè nè biết mình bị giỏi chẳng ai bơ cầm nứt thắng mấy cổng co sang sọc ấy mà nứt để ớt sự thế nè tụ bay mình phơi nâu nắng mền mền lôi mền đây thà so lôi tụ phơi nâu sọc mai nó thế bao vừa ớt sự thế hay nó bao vừa ớt mền chặt chay đủ lệ bao ớt mền chặt chay hay cổng tha cổng phơi nắng ấy so lôi tụ chui sọc mai mà nứt tạo ớt phơi hay nào có ớt này ớt thế phơi thế nè họ đợi mà nứt để mà khơi nâu nấy để cọt phơi bon nâu bỏ được tên nên nó ấy có chỗ co sang nên co sang nó quạt nó có thua sọc mai này vua mà nó bị thọt thôi á thọt thôi à chật thọt bỏ để cha chật thọt thôi nè ấy mà bậc ca ấy tới chui nên chui nó đứa có miên bậc song à biết nó sọc mai đứa có sấy để mà như vậy tới đã khơi nè na đâm chỉ đặt là thôi nó tao chồ đấy nên đấy kỳ tục lôi tao phật tao si cái tao đại lắm chẳng á cầm nết ắt tê lê cầm nết ắt tê lê thế cầm nết để cất nào mấy con tổ phơi tần đi mình phơi nô ấy ta quát chân này cái lan kha chừng yên à chừng yên thằng tha đôi quát năng chân á chung khnề cái phơi ca tôi chui nô hay chân chừng cam chà quát năng khẳng này quát ai mình cất tôi cất kê nó anh nó sao chừng yên à cầm nết năng ắt đi chìm ra này mình ai đi chìm ran ban này cầm đất chăng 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 mình đam cha thì ca đam mẹ đất non non quạt mui mui cầm đất ban nâng ót tê tê ót tê tê nè bà sân dương bắt đầu phìp sốc cả đông rồi mình ấy cái bao ôi nãy cái miếng sốc cầm nát cái thôi tao cái non tao sốc cái nào thôi tao chui riệp sầm ruồi tiếp thả cái mình phịch tê ui dương chui sầm ruồi ở cái bàn sầm ruồi thấy anh cầm mọ cầm mâu thôi nên thôi đây vô tư tờ sọc mai anh chênh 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 cái nhé vì ớt ách ọc bây giờ tế thơ nâu bò rợt tế kì thà sọc mai anh mình thơ thơ sọc kê nì chẳng ạ đó nè thơ vọt nâu nế chương cá vọt nâu chật nâng mình thơ đi vô tư tờ sọc mai nâng đôi bà răng kì lực rương à chi lia nữa nè chi lia tình lìa mà ta hình cháu rồi gọi phục nâng cố nâng phải phịch tù ông nâng đặc đào ọt chí kì tha miền lìa em chi đó là một nước cha chí kì tha cha hay ọt chí hẳn đất khmê nhé ở khmê đa đó là khmê nâng chi mà đó kì tha khmê nhảy nâu khmê là họ ọt chá đa lâu thơ mấy người trấu lìa mùi mà được phì nâng chẳng về hưởng cái thá hưởng bao kế và hưởng chân phớ lâu bao dương là được mà tha chứ mà tha khi cô đau để phơ lọ hay thua tâu chẳng á.